Já, góðan daginn og verið velkomin til leiks hér á þriðja keppnisdag NA mótsins árið 2020. Hér sjáum við lið HK og FH sem er að fara að leika í hollensku deildinni. Lið FH er þannig skipað að númer 11 er Mikael Bjarki, númer 10 Ágúst Högni, númer 55 er Óskar Freyr, númer 7 Davíð Karl. Lárus Casata er 0 eða ómerktur, það er annarkvort. Solon, númer 12, númer 11 er Úlfur, númer 25 er hann Geir. Hörkulið hjá HK-ingunum. Hér er allt að vera klárt og dómari leiksins, hann hefur flautað leikinn á. Og það er hér HK-ingar sem hafa boltan, en missa nú til innspark. Þessi bolti fer allir aftur. Geggjað veður hér á Akureyri í dag. Við erum að sjálfsögðu með útsendingu hér frá velli Gerðugrarsvellinum, völlur 8 að ég held ennþá. Hér eru HK-ingar að reyna að koma sér upp völlin. Góð sending hérna. Og boltinn sem vinstra megin, en FH-ingar gera frábærlega að vinna boltan. Þarna er annarkvort Úlfur eða Mikael í baráttunni frá upp á topp. Og FH-ingar þeir koma þessu bolta í innspark. Allt að vera klárt fyrir innsparkið. Hér komast FH-ingar, gera vel að komast inn í settingu, en Lárus í mikill baráttu hérna við FH-inginn. Spila boltanum upp völlin, en það er Geir mættur, kemur hann fram á við. Og svo hreinsa FH-ingar í annað innspark. Já, Gott daginn, Andri minn. góðan daginn, haldið við séum ekki bara mættið tveir hérna í beina. Hvað segirðu, Sindri? Ég er rosalega ferskur. Ég trúi ekki öðru. Við erum að fá glæsilegan Kristján Ili á kameruna. Já, alltaf fallegur. Og hér HK-ingar með hótspyrnuna. Og Óskar reynir skoti, en þetta fyrir að varnarmanni. Hörkuleikur sem við erum með hér í dag. Óskar hérna. Og ég á nú erfitt með að sjá hvor leikmaður númer 11 er hvað. Erfitt að sjá númerinn. Já, hér kemur skoti frá Óskari. FH-ingarnir, þeir setja hann í gegn. Þetta er hörku sending hérna, mikið kapphlaup. Geir er á eftir honum, hann er komið stend í gegn. Frábær markvarsla, en hann fær boltan aftur í sig. Já. Óöfnarnar markmaður HK-ingar sem að við verðum nú vanta nafnið á, er það ekki? Markmanninn. Já, það er spurning. Númer hvað er hann? Ekki neitt númer. Það sýndist hann verið treyr númer 1. Já, En þá vantar það. það er ekki spurt þegar hann varði vel, óöfn samt. Já, mjög óöfn þannig. Bolti fór í FH-inginn og inn í marki, en gott fyrir FH-ingarna. Já. Og dómari leiksins búinn að flauta leikinn eftir á með allt á hreinu þessi flautunni. Og gerir þetta einstaklega vel hérna markaskorið FH-ingarna. Og hann fer bara lengra upp völlin. Hann ekki fer fram hjá Geir og hann komur inn á teginn og hann er með skotið, en þarna er frábær markvarsla. Frábær sprettur hérna. Já, leikinn þessi. Já. Náða að opna pláss fyrir sjálf og sig þarna. Brunaði bara sjálfur í það. undirbýra sig fyrir að taka spyrnuna.
kemur hún hérna og Flottu bolti. já, næra blakkunum frá en það er ennþá barða í tegnum. F-fangurinn að skota markið en Hákon er að hreinsa ekki langt þó. F-fangurinn aftur með hann en svo náður hann neglar í burtu. Og hér HK. Fá hér einsparkið. Úlfur hérna, já þetta er hann Úlfur sem er kannilega fremstur hjá þeim. Já. Þá er Mikael Bjarki hinn nummer 11. Hér markaskur F, hann er að sleppa aftur í gegn. Hraði á honum, skýtur í skrefun en tilbúin í markinu hana. Vel gert. Já, markverði HK. Og hér boltinn ennþá í gangi. En þetta skot. Jújú, hann er að halda honum inn að það ekki. Jújú, Já. hann lagði hann bara sjálfan sig út í hornið. Ekki vitlaust þarna. Góð barátta. Stillir þessu upp í horn. Kemur hérna spinnan á fjær. Fer hérna í... Já, fór þetta í varnamann HK. Greinilegt, Tóti með þetta alltaf hreinu. Já. Engar ágjör að þessu. Mitt sjónarhort sagði hérna, fannst þetta að vera í F-áinginn en Tóti sér þetta nú betur. Heldur hún út í skottið á bílnum? Kemur hortfinnan. Þá hákakar að koma hérna 2 og 1, hann með mann með sér í gegn en Missir hérna boltan aðeins svo langt frá sér. já, en En hann er bara að nær vinna honum. aftur. Og hann er komin í færi að setja skotið, það er rétt fram í markinu. Þetta var hann Óskar Freyr sem var hásbreytt frá því að jafna leikinn. Hópinn hérna, Já. frábær sprettur. Hélt að vera búin að missa boltanum. Já, Já. nær honum. Mikið barátt í honum að vinna hann aftur. Svo hélt ég reyndar að vera að missa hann aftur hérna en Já, við náðum hann aftur. náðum hann. Já. Fýtt snúningur hérna en missir boltan aðeins svo langt frá sér. Úlfur hérna tekur hann glæsilega með fyrir með skotið en vel varið hann í markinu. Neglir hann svo bara fram að hann í Geir. Boltinn er inn fyrir en það fangar hann að hreinsa frá. Í bili. Laglegt spil hérna milli Sólon og Lárusar. Í. Reynir hérna að sýta hans snúningin. Já, hefði verið skemmtilegt að þessi hefði tekist að fullu. Þá eru komnir í færið. Það er Mikael. Nei, það er ekkert Mikael, það er hann Davíð Karl. Já, já. Markmaður F-anga kominn að út úr markinu. Sitt hann rétt yfir. Sólon hérna með hörku skot. Já. Hér mikið kapplaug fyrir undan hérna bóstaði markmaður F-fangana. Hér skota löngu færi. Boltinn fer í innsparkið. Ætlaði hann að reyna að ná honum yfir markmanninn eftir útlaupið. Já, góð hugmynd. Já. Góð pressa þarna. Sólon hérna með sendinguna en þeir ná að komast inn í hana. Virkilega vel lesið og hér er færið, það er skotið og það er 2-0. Það verður rosalega öflugur hérna í upphæðu leiks. Heldur betur, búin að setja 2 mörk. F-fangarnir að byrja hennar leik mjög vel. Er að nýta sína sénsa. Já, Það er bara svoleiðis. algjörlega. Hákanga hafa svo sem fengið líka ágætis færi. Já, og hörnir.
Fann getur bara komið strax hérna með hann aftur. Já. Hér boltinn inn á tegin. Er þetta þrennan? Nei, þetta er varið. Þetta skipti. Það hefði ekki verið ómikið að setja þrennu í fyrri hálfleik. Hann myndi örugglega ekki segja það sjálfur. En það er sjálfséð. Já, heldur betur. Annað eins hefur nú sést. Já. Hér á þessum velli. Mikael hérna reynir sendingunni átt að dabba en það gengur ekki upp. Maður fangarnir fór nú hann aðeins í hendina á honum en Áfram með leikinn bara, áfram gakk. Vel spilað þarna, hann er komin í döðfæri. Gott útlaup en hann nær að pota boltanum fram hjá honum. Kemur F-ingunum í 3-0. flott spil hérna hjá F-fangum. Langur bolti hérna fram með Seljesinn. Hann er hérna 1 gegn 3. Hann nær samt boltanum á endanum. Og þetta er laglega að spila F-fengunum. Flott spil hana. F-fangar bara ennþá með boltan. Lárus leggur hann tilbaka og fær hann svo aftur. Þetta var vel gert. Reynir svo að koma lengra en er stoppaður. Það er meira að segja FH sem á þetta innspark. Steinar Örn leggur boltina upp en missir á honum strækjarinn. En hann er komin í sloppin í gegn og skotið en það er framhjá markinu. Búin að vera rosalega öflugur núna þessar 12 mínútur sem eru búnar. Leikmaður númer 10 í FH-liðinu. Geir hérna með boltan á Mikael. Mikael reynir að finna Lárus, gengur ekki alveg upp og þá fá F-fangarnir boltan á hættulegum stað. Sendingin í gegn og skerist. Já, en frábær björgun hjá markmanni HK enga síður. Já, náði að bjarga sig fyrir horn hana. Rekur fótinn hann út. Kemur hornspyrnan. Hún er á fjær. Nægir ekki að stýra skallanum á markið. Vá, þetta er laglega gert hjá honum. Já. Byrja HK með boltan hérna. En F-fangar eru strax bara komin í pressuna. Já, ætla ekki að gefa neitt frið þegar við þurfum lifur þeir vilja meira að sjálfsögðu. Ekki ástæða til þess að hætta. Nei. HK-ngarnir réttu þarna fram litla putta í byrjunleik svo F-fangar þeir ætla bara að taka þetta alla hendina. Já. Má ekki segja það? Það má segja það. HK-ngar þurfa að vakna dálítið. En það er nógu tími eftir. Heldur betur. Nægu tími eftir í þessu. Hér má einhver muna að þeir eru aftur kom sér gott færi. Já. Sólon og félagans sem ég svo ekki alveg hver var stóðu vaktina vel hann í vörðinni. Innspark.
Ok, þetta er spurning hvort þið geti ekki verið fljótar að koma þessum bolta í leik menn F-fangar að skilast tilbaka. Já, reyna það hérna. Já. Mikael snýr og góður snúningur hjá Mikael Bjark á leggur hann svo í gegn. Það er svo fastur hérna. Já, það var Davíð Karl sem var hann í hlaupinu í gegn. Smá reykist hérna hana. Vita til Já, F-fanga hérna, það var eitthvað. Það var ekkert sem Tóti gæti ekki. nei, þetta var nú bara máist ekki standa og reka fótinn út þarna beint fyrir þegar markmaðurinn spyrnir hann frá. Já. Þannig að ég held nú að í knattspyrnulögunum sé það guldspjald. Já. Þannig að en fyrst að markmaðurinn fékk nú boltann aftur þá ákvað dómarinn ekkert að aðhafast í þessu. Nei. Og hér er flautað til hálfleiks og staðan 3-0 fyrir FH sem hafa verið heldur betur öflugir í fyrri hálfleiknum. Já, þá eru F-fangarnir klárir hér í síðari hálfleikinn. Ekki löng ræða hjá þeim. Heldur lengri hjá Hákvæðingunum. Enda þurfa þeir að koma tilbaka. FH leiðir hér með 3 mörkum gegn engu. Hér það eru þeir sem byrja með boltan. Viktor hérna með boltan vinstra megin. Og hér góð vörn hjá Sólon. Boltin fer í þinn spark. Hér reynir Geir að koma boltan í völlin. F-fangar stoppa, hann tekst í annari tilraun en þetta fer beint á F-fangarna. Flottur snúningur þarna. Snúningur. Vel varið. Þetta var heldur betur laglegur snúningur þarna. Glæsilegur snúningur og náði að koma strax í skotið. Það er yfirleitt merkið gæða boltahöndun. Mikael hérna. Mikael hann sendi boltan í gegn og þetta má engu muna og Óskar Freyr náði boltanum. Já, Hákarnir er þessari hársbreidd frá þessu. Já, þetta er búið að vera dálítið þessi síðasta sending sem er aðeins og först. Já, en Spurning hvort þeir hafi verið að spila náttúrulega græsinu hina dagana. það er spurning. Þarf að senda aðeins fastar í boltan þar. Hér er hann umkringdur. Og hér er þetta í gegn. Óskar leggur hann fyrir og það er skotið eða sendingin og það er svo mark. Já.
ná að koma þessu inn þarna. Var þetta ekki hann Mikael Bjarki sem að setja þetta mark að ég held? Ég veit ekki betur. Ég sá það ekki inn í sólinni. Þetta var heldur betur vel spilað hjá Hákaðingunum. Virkilega vel spilað. Þetta var held ég allt saman planað. Það var ekkert skotana fyrst, þetta voru bara sendingar í sendingar. dauðafæri og núna er heldur betur líf í þeim. Koma hér í mikla pressu. En þá kannu að leysa hana. Og hér ekkert dæmt. Geir með boltan inn á tegin. En markmaður FH gerir vel í að taka boltan. Já. Nafni, hann trítlar hérna út af. Hér mikil barða Hákaðingur ná að halda boltanum inn á. Það gerir Úlfur. Viktor hérna með boltan. Mikil baráttu í þessu. Áhorfendur á leiknum eru full áhugasamir stöðu dómarans. Já. Heldur mættu einbeita sér að því að styðja liðið sitt bara. Mjög efnilegi dómarar á hliðalínunni. Já, það er mjög gott. Þeirra sögn. Hér er að sleppa eiðin í gegn. Þetta skot er rétt fram hjá markinu. Það fann verið fljót til að byrja hann að leika aftur. Hér. Óskar út í kantin á mig. Davíð Karl. Davíð kemst ekki fram hjá vörnarfangana. Nei. Hér Úlfur fer fram hjá einum, leikur á glæsilega gert. Bolti fellur svo til Óskars. Já, Hákaðingar spila laglega á milli sín hérna núna. Ná að halda pressinu aðeins á þeim hérna. Er skotinn að teignum en. Í lúkurnar á markverði FH. Þessi bolti út af, já. Sjá nú ekkert alveg línuna hérna. Nei, það er auðvitað að sjá línuna í sólinni. Já. Það er bara yfirleitt erfitt að sjá þá línur á Akureyri. Þetta er alltaf sól Það er rétt. og sumar. Sólun hérna, en FH getur komast inn í þetta, gera það laglega. En svo Hreinisar Lárus bolta bara langt fram. Já. HK pressa hérna strax á lausan bolta og fá innsparkið. Mikil pressa frá Hákaðingum þessa stundina. Hér Viktor, nú eru FH-garnir, eru þeir að komast eitthvað áleiðis í þessu seinni hálfleik? Já, svarið við því. Já. Og hann er að sleppa þér í gegn, er gott útlaup hana. Og svo næra boltanum aftur, slæðir hann en þetta skot sér í hliðnettið. Bíldar að dansa hana. Býtum við. Já, það er búið með hendi. Mér fannst það vera fyrir utan þegar hann snert hann. Og dómarinn er saman á því.
Hér skotið. Új, slannað. Lárus kallar hana frá. Þetta skeraði laglega fagnir. Hann reynir bara aftur að sjálfsögðu en Já, framhjá markinu. fram í markinu þetta skiptið. Viktor hérna lyftur hann langt upp völlinn. Já, ef það hefur gengið illa. Já, Sækja þetta í þessum það var ekki seinni hálfleik. verið að ná að opna plásinn sem þeir gerðu í fyrri. Vissi þarna boltan aðeins og langt frá sér en þeir eru ennþá með hann. Új, þetta er heldur betur lagleg tilhörun Davíð Karl þarna. Vel á verðinum í markinu. Og hér Hákákar fyrst stertingarna. En Óskar er ekki að koma sér á Samaría og þá geta FH Sotrar talin sett 1 hérna gegn 2. Skemmtileg fótavinna hana. Já, fer hann fram með 3. Það er spurningin. Hann hliðar bara í skotið. Það er varið. Vissi þarna boltan En bjarga já, sér já. eftir. Já. Hann var allan tíma með þetta. Já. Algjörlega. Geir hérna. Hann er mikil press á honum og FH spila sér í gott færi, gott skotfæri. Það er skotið og þetta er laglega klárað. Virkilega vel gert. Leikmaður númer 80 hér á vinstri kantinum og Andri. Það er að koma skýrsla fyrir næsta leik. það var leikmaður númer 80 herra Sigurðarsson sem að setti þetta mark. Já, tökum alltaf vel á móti öllum skýrslum sem við fáum hingað. Gerir leikinn ennþá skemmtilegri. Og hér er Sindri búinn að sinna sínum hlutverki glæsilega, búinn að taka á móti skýrslunni og hann hlýtur að fara að detta hérna í hús aftur. Eða í bílinn, þá segja það frekar. Hvað segirðu? Dett í bílinn. Detti í bílinn. Þetta er ekki í hús mikið. Það er ekki mikið þannig. Elmar hérna með boltan á herra Sigurðarsson og hann ætlar að bæta við sínu öðru marki, 4. marki FH. Flott snerting hérna til þess að stilla skotfótinn af en skotið rétt fram hjá. Mér held að það sé alltaf draumur fyrir réttvætta góða skotmenn að spila á vinstrikantinu. Já, geta komið inn og Já, skotið. ég hugsa að þetta sé nú sama með þá örfættu. Já, ég myndi nú halda það. Fái gert það betur heldur en okkar maður Arjen Robben. Það er rétt. Það var hans trademark. Og ég er enn það ekki. Jú, ég Byrjar er aftur. En nóg Arjen Robben. Hér eru FH-garnir að keyra fram hérstafræðum báðum. Nei, Sólón hægir á honum. Heldur það áfram miklu harðfylgi. Setur hann í slána. Nær ekki svolítið Elmar. Leggur boltan fyrir sig. Elmar, þetta var mjög góð hugmynd. Elmar hérna setur hann niður í fjær. Örlítið ónákvæmt þó. En núna eru FH-garnir eru heldur betur öflugir núna síðustu mínútur.
Úlfur hérna. Jájá, og hann er ennþá með boltan. Hér er farið í hann og jájá, auka spilna. Hárréttu dómur. 3 mörk og 3 mínútur. Það er erfitt, Já. en Heldur að F-fanga sé að sigla þessu í höfn. Heim í Hafnarfjörðin. já, því miður fyrir HK þá held ég að það stefni í það. Geir hérna í mikilli baráttu við leikmann 10 F-liðinu sem að geri þetta laglega. Setur hann þetta á milli fóta markmanns HK Já, og virkilega vel klárað hana. setur sér 3 mark í leiknum. Já, hann er komið þrennuna. Já. Það er ekki alls slæmt svona klukkan 8:30 morguninn. Það er að setja 3. Það er búin að sitja þrennu. Nei. Ekki myndi ég kvarta. Nei. Eina þrenna sem maður getur búin að fá þá er happaþrenna og það getur búin að skafa eina. Það er spurning. En ef einhver góður hlustandi og góða happaþrennu þá má hann endilega koma með út í bílinn til okkar. En HK geta þær sett 1 mark í lokin, það er spurning. Það er spurning hvort þeir ná að minnka munin aftur. Og þetta er laglegu sprettur þarna og hann er ennþá með hann og setur hann fram hjá. Hann sett hann aftur á milli fóta markmannsins. Já. En markmannin stóð aftur á móti ekki alveg í miðju markinu Nei. í þetta skipti. Þannig að boltinn Já. rúllaði út á hana rétt framjá. Já. Það er engin auka bónusmörk fyrir að kloppa. Nei, því miður. Því miður, já. Hér, góðu bolti upp í horn. Sýnir hana skemmtilega fótavinnu, kemur hann inn í en rétt missa á honum hana inn í tegnum. Samherjar hans. Já, það er nú gaman ef að nafni þess eftir markaða. En hér flautar dómar leiksins til leiksloka. FH vinnur að lokum nokkuð samfærandi 5-1 sigur. Byrjuðu fyrir hálfleikin greiðar vel. HK, þeir komu vel inn í seinni hálfleikin Já. og minnkuðu munin og maður hélt að þeir væru nú kannski að fara að gera eitthvað en þá svöruðu FH-ingarnir aftur. Já. Vöknuðu aftur til lífsins. Rosalega sprækir í dag FH yngar. Ég vissi ekki bara að það var alltaf að vakna svo snemma. Nei. Nei, þetta er magnað. Þetta er magnað stöf. Já, gott í Hafnarfirði, menn við komum aftur að Vörmesvori.
þá er komið að næsta leik. Það er leikur Stjörnunnar og KR í hollensku deildinni. Mikill slagur sem við erum með hér. Garðabærinn á móti Vesturbænum. Og það er rétt að lesa lið Stjörnunnar. Það er nummer 1 og í markinu hann Magnús Geir. Og leikurinn er farin í gang. Og síðan höfum við númer 61 er hann Örvar Þór. Númer 2 Viktor Bjarki. Númer 43 Jóhann. Númer 57 er Kjartan Páll. Númer 22 Kristján Sveins. Númer 9 Böðvar Bragi. Númer 4 Erlendur Funi. Númer 61 Annar. Númer 61 þetta er gerðilega vinsæl tala í Garðabænum. Eyþór Haugdal og síðast en alls ekki síst Hilmir. Og jú, hörðu, það er einn til viðbót og það er Alexander Úlfur sem er leikmaður númer 7. En þá er Eyþór á harðaspretti. Eyþór er hér kominn allalið upp að endamörkum. En KR-ingarna á að setja hann bolta í eigin spark. Boltinn er hreinsaður frá með Kappelpér hver undan. Þetta með því að Örvar Þór kemur boltanum þarna. Og Kjartan heita ennþá í baráttunni. Erlendur hérna á Kjartan. Örvar. Já, maður er þá að reyna á nöfnunum. Þetta kemur allt saman. Maður bullar hérna til að byrja með. Bullar þú einhvern tíma? Já, en Kjartan aftur á móti, hann bullar ekki mikið því að uppáhaldsmaturinn hans er humar. Það er alvöru dæmi. Já. Það er ekki mikið bull þar á bæ. Hér eru KR-ingar komandi bjóð. Gerir virkilega vel þarna. Leikmann með 39. Hilmir. En jú, nær bara að vísa leikmanni KR út í hotn og síðan út fyrir endalínu. Kjartan hérna inn á miðjuna. Eyþór. Kjartan aftur. Hér er Eyþór með boltann, já. Þeir eru líkir hérna á velli. Fer hann inn í tegin, skot er rétt fram hjá. Hér er boltinn á tegnum, KR-ingar hreinsan aftur frá. Þetta er beint á Örvar. Góðan daginn Stjörnumenn, heyrist hér. Já, góðan daginn, hann er víst byrjaður og hér kemur skotið frá Eyþóri Haugdal. Stuðningsmanni Manchester United. Já, Sindri, það er nú engin. Það er ekki hveitibrauðsdagar að vera stuðningsmaður United þessa dagina, það er nokkuð. Það er bara mjög gott að vera stuðningsmaður United þessa dagina. Nú, já, það er bara svo það er. Menn lifa í blekkingu, það er bara allt í góðu. Já. Boltinn er inn á tegi, geggjað bolti. Rétt yfir alltaf pakkan hana. Örvar hér, hleður í skotið. Þeir ná að komast fyrir, gríðarlega vel gert og nú sækja þeir hratt KR-ingarnir
Það er leikmannum með 7 sem er hér með boltan. Það er Sigursveinn. Sigursveinn. Leggur hann á leikmann í ómerktri treyju. Það er hann Ari, ljósarði. Það er sniðugt að vera svona í ómerktri treyju. Þá getur liðið ekki undirbúið sig fyrir mann. Það er rétt. Veit ekki hvað maður heitir, getur ekki horft á klippuna með manni. Það er verið að heldur betur klippur á þessu núna. Hér Örvar á Eyþór. Þeir félagar númer 61 að spila sínu milli. Svo hreinsaður hérna. Þetta var hann Tryggvi held ég. Það hreinsaði hérna í burtu kláringum. Geggjaði vörðanmaður Tryggvi. Og Atli Snær gerir þetta laglega. Og svo er sendingin í gegn. Og er ekki, hver er það sem er á harðaspretti þarna? Var það hann Ari eða Sigursveinn? Ari. Ari, ljósarður, ómerktur miðjumaður. Já. Stendur hér í pappírón sem við erum með. Já, frábæri pappíra sem við erum búin að fá hingað. Þetta er allt sem hann skjálfest og þinglist. Og Atli hann er að koma inn í gegn. Og hér boltinn aftur tilbaka á Magnús í markinu. Já. Það var ekki verið mikið að gera á Magnúsi þessar fyrstu mínútur. Spurning hvort hann pantið sér pizzu í markinu. Það er spurning. Já, honum leiðist víst ekki að borða þær. Svo segir hann sjálfur. Sending hér upp völlinn og Eyþór Haukdal að harða spretti hér. En leikmann með 4 hjá K-liðinu. Kemur boltanum út fyrir hjá okkur. Það er enginn nummer 4 á skýrslu. Nei. Það er spurning. Sérum Það gæti að verið hann Kristján. Sérum ekki alveg hvað stendur Það sem þarna. samkvæmt okkar pappírum þá var búið að merkja við alla þá sem eru ekki með neitt númer. Ok. Og einn gleymdi að fá númer þarna á pappírónum, þannig að þetta hlýtur eiginlega að hafa verið hann Kristján, númer 4. Þetta segir það. Þetta hefur klárlega verið Kristján. Hér eftir verður hann kallaði Kristján. Já. Hvort sem hann heiti Jóhannes eða eitthvað annað. Hér Atli gerir þetta frábærlega. Keyrir hér á stað. Sigursveinn. Reynir að finna Ara, gengur ekki upp. En hann er þó ennþá með boltan hér. Kemur boltan á markið en Magnús Geir vandar á axlir í markinu. Hann er á tánum. Alltaf gott að vera á tánum. Töluvert þægilegur en verið skóm. Jóhann hérna sendi boltan inn að tegin í átt að Eyþór en var það ekki Atli sem var bara mættur hana til að koma honum frá. Þá er hotspinnan kemur hér boltinn inn að tegin og hann þeir ná að hreinsa frá. Náðu ekki koma hann alveg hérna á markið. Hér er mikið samstöð. Skotið. Og svo kemur Örvar. Þeir komast aftur fyrir. Og það er bara annað skot. Þetta var Erlendur sem átti þessa tilraun. Góð tilraun þetta. Góð tilraun. Að gera skjóta. Sindri, ég veit nú að við erum nokkuð nýbúin að klára morgunmatinn í dag en ég sé hérna skýrslunni sem að Stjarnan lætur okkur fá að bæði Böðvar Bragi nr. 9 og einnig Kristján Sveins nr. 22 pasta er þeirra uppáhaldsmatur. Þeir geta sennilega ekki beðið eftir hádegismatinn. Er ekki skinkupasta, er það ekki rétt sem er? Það held ég. Já, ég er að fara fyrir mat. Það liggur við. Á undan þeim allavega. Já, undan þeim. Ef við ætlum að fá eitthvað. Það er spurning hvort það verður eitthvað eftir. En hér er mikill spenntur leikmann með 55. Hann er hérna stór og sterkur. Leikmann með 55 Gummi er talað Kristján. Hann eldi hann uppi, setti nú miklu pressu á hann en skotið var ekki eins gott og það hefði getið orðið. Boltinn inn á tegin. Hann er snúa með hann Atli en Eyþór gerir sér vel. Þeir eru þó oft bara að ná boltanum en þessi rennur beint á Magnús. Kastar það fram. Og er þetta ekki Petran Böðvar?
get ekki betur séð, Böðvar Bragi, hann að fleygiferð og þarna munar litla finn saman sinn, hann komin aftur með boltan, hann í fínu stundu, tekur skotið og það Frábærlega varið á Kára í markinu. Kári í markinu allan í þessum leik. Og varið vel. Gerir það greiðlega vel, Kári þarna. Skotið alveg niður í hornið. Já. Fljótið niður, sló hann í horn. Og hér boltinn inn á teginn, dettur niður. Hver fyrstur á hann, þeir reyna skotið og það kemur annað skot að Káringar koma sér fyrir. Það var leikmann við 3 í Káliðinu sem að... Það er Tryggvi. Já, Tryggvi, grjótharður, svo klettur í vörninni. Böðvar hér. Böðvar fer yfir hægri. Ætlar svo að með aðra hreyfingu er Atli Snær sér við honum. Og hann er ennþá hér með boltan. Vakna stjörnumenn á pöllunum, heldur betur. Það er að ná sér í ansi gott tann hérna líka. Já, sólinn búin að skína okkur hérna 3. daginn í röð. 7-9-13. Takk fyrir þetta. Og hér hár bolti fram. Böðvar hérna með boltan en þeir hirðan á honum. Kristján, þú konar aftur með hann. Hliður í skot með vinstri. Örfættur þessi. Boltinn er út. Leikmann nummer 4. Spila hann yfir að Tryggva. Tryggvi upp á... Þetta eru Gummi held ég. Er ekki Gummi nummer 55? Jú. Já. Stór og stæðilegur. Það er með þetta allt saman á hreinu. Atli er í mikill baráttu við Kristján. Sem stendur vel á hann. Sjá ekki með skotið. Magnús er vel staðsettur í markinu. Já, vel varið. Viktor Bjarki hérna með boltan. Sé hann er stuðningsmaður Liverpool. Það er verðt að óska honum og fleirum til hamingju með Englandsmeistaratitilinn. Æ, er það ekki löngu dautt bara? Þannig að hamingju óskir til Liverpool manna. Já. Nei, það við alltaf voru byrjar óskaði til hamingju í nóvember. Já, reyndar. En eftir 30 ára bið er það þá ekki? Það er kannski allt í lagi. Já, já. Eina helgi í viðbót. Áttur stórleik í gær, Liverpoolmenn. Ekki beint kannski, en ég meina sigur Víman getur varið lengi. Hárrétt þegar þetta. Hárrétt. Ætli þeir sé ekki konum bara í sumafrí. En hér Kristján lyfti boltanum upp í áttina Alexander. Og Alexander kom hér í fremstu víglinu á Stjörnunni. 2 mínútur eftir að seinna í fyrri hálfleik. Staðan er 0-0. Og að vera hörkuleikur samt sem áður þó svo mörkin hafi látið standa á sér. Heldur betur 2 mjög góð lið að mætast hér. Boltanum hreinsa frá Gummi hér. Gummi er 1 gegn þeim 2, jafnvel 3 en vinnur innsparki hérna. Gott ef að bolti fór ekki bara að Viktor Bjarka út fyrir. Hér er Viktor aftur komið boltan. Það er Kári. Já, hliður bara í skota löngufæri. Örvar og Viktor síðan tekur boltan. Kemur með hann frá Eyþór hér með boltan á hægri vængnum. Gerir þetta laglega en enda svo á því að missa hann. Já. Það taka þarna svakalega sprett. Gekk ekki alveg eftir.
Hér er Eyþór aftur kominn boltan. Kristján, hann hliður í skotið. Nei, þetta er Viktor. Nei, jú, þetta er Kristján. Ég er alveg í tómu rugli hérna. Bara best að fá sér sæti. Kristján, hvernig get ég klikkað? Kristján Sveins, hérna. Þetta er nú meiri vitleysan hjá þér. Já, eins og hann segir, þá er ekki öll vitleysan eins. Það er rétt. Talandi um vitleysu, þá búið að flauta til hálfleiks. Sem er alltaf galið að flauta til hálfleiks í svona leik. Það er rétt. En við tökum okkur þessa einu og hálfu mínútu í pásu og komum svo aftur með síðari hálfleikinn. Þá er síðari hálfleikurinn hafinn og liðin þau hafi skipt allar helming eins og lög og reglur gera ráð fyrir og hér er Gummi, hann er að sleppa í gegn. Hvað gerir Gummi með skotið en hann ver í markinu Magnús Geir. Já, glæsilega gert hjá honum. Hættur í útvarpinu og komin hingað í sjónvarpið í beina á KTV. Já. Smá hérna í K-liðinu. Samkvæmt okkar pappírum er leikmaður nr. 8 í markinu en hann er samt inn á vellinum. Þannig að þetta er... Ja, Sindri, markmenn eru auðvitað sjálfsögðu inn á vellinum. Vissulega. En við vitum hvað það meinar. Já. Þannig að það er spurning hvaða leikmaður það er sem stendur í markinu hjá K-ningum. Það er einhver geggjaði gæði því að hann er búinn að verja frábærlega. Já. Sólstrandagæi í markinu, hér Eyþór. Og þá er það Sigursveinn, hann tekur hér á rás, fellur við, ekkert á þetta. Alexander Úlfur hér í baráttunni fyrir Stjörnuna. Og hér er Stjörnumenn í góðri pressu. Böðvar hérna á Eyþór sem að snýr laglega. Ætla svo að setja niður á Böðvar. Fær hann aftur, nei. Jú, Stjörnumenn. Hann er frekur. Já. Það verður að vera það í þessu. Já. Maður þarf að vera frekur á bolta. Ekki á annað. Eða hvað? Stundum, já. Það verður að kunna sig í hátíðismatnum. Það er basta. Við verðum allir að kunna okkur. Það er rétt. Kristján hérna. Og Eyþór. Nú eru Stjörnumenn að byrja krafti. Skemmtileg hælsending. Alexander Úlfur leggur tilbaka á Böðvar. Kristján, þetta er laglega spilað. Óhefnið þarna á Alexander náði ekki að stjórna boltanum.
Þá koma Káringar ekki langt á, jú, Tryggvi. Frábæra sendingu inn fyrir á Gumma sem að tekur snertinguna. En Kristján Sveins er mættur til að koma hann í burtu. Fín vörn hann að Káringum. Ég er nú hér að renna yfir leikskýrslu Stjörnumanna og ég verð að segja að það vantar aðeins fjölbreytni í liðaval hérna þegar þeir eru með frábæran bækling hérna í Stjörnumenn og verður að gefa þeim gott hrós fyrir það. En það heldur enginn í þessu liðinni með nema Manchester United og Liverpool. Já, það er sjálfsögð. Svo er reyndar hann Jóhann, hann á ekkert sérstætt uppáhaldslið. Nei. Þannig að Kannski þú getur plattað hann með þér í þína menn í Arsenal. já, okkur vantar nú reyndar ekki menn á Arsenal-vagninum, það er nóg til þar. Aha. Já, við Arsenal-mennum við hoppuðum dálítið af og á Wenger-vagnin, þannig að það er spurning hverju hoppuðu aftur á þegar hann fór. Já, hérna kemur hornspyrnan. Hún fer inn í miðjan tegin en verður ekkert úr þessu í bili. Skemmtilega gert hérna. Já. En það er markspyrnu. Tryggvi Finnur Sigursveins með nóg tíma og pláss hér á miðjunni. Góður snúningur hérna, Sigursveinn. En Kristján gerir vel í vörninni. Ari á Sigursveinn. En Kristján aftur. Og Ari aftur. Boltinn gengur hér á milli suðumanna í liðunum þessa stundina. Jóhann hérna. Jóhann, ég ætla að plata hann í Arsenal. Það er spurning hvort ég ná samfæran. Hann er alltaf að leggja boltanum til hægri. Átt að fá hann hér aftur en sendingin öllítið fyrir aftan hann. Já. Gummi gerir vel þarna. Já, og ætlar að setja milli fóta Kristjáns. Það með sýndist. Gekk ekki. Nei. Kristján eins og Andy Robertson, vinstrifóta maðurinn í hans liði Liverpool. Löngu búinn að lesa þetta. En hér Gummi á fleygiferð. Og hann er með skotið en Magnús Geir ver frábærlega. Setur fótur hann út og svo er aftur heyrðu. Ótrúlega vast að hann er eins og köttur í markinu. Heldur betur. Magnús Geir. Það sem að hann er að halda Stjörnunni hérna inn í þessu. Virkilega vel gert hann. Þá eiga Káringarnir hornspyrnu. Það þarf að taka þessa örlítið aftar. En ég hef enga áhyggjur af því, mikill kraftur í löppunum að þessum gæja. Boltinn er inn á teginn, hættulegur bolti. Sigursveinn hittir hann ekki. Örvar hérna, hann sendi ykkur upp. Átta Eyþóri gengur ekki, Gummi kom með hann. Gummi. Mikill í baráttu hérna við Örvar. Eyþór snýr hérna laglega. Skemmtilega gert. Kemur boltanum á Jóhann. Jóhann. Á Eyþór, Eyþór aftur. Og Jóhann er að taka boltan með sér. Ó, þetta munaði engu, hann gerði það. Og hann er hérna fínt upplaup. Flott upplaup hérna hjá Stjörnumönnum. Laglegur snúningur hérna, setur Eyþór Jóhann í gegn og Jóhann skorar!
Jóhann G er að koma Stjörnunni yfir. Þetta var alvöru markana, glæsileg sending frá Eyþóri Haukdal í gegn. Og Jóhann yfirveður í færinu. Já, virkilega vel Já. gert. Þetta var alvöru íslenskt mark. Ætli Jóhann að fengið sér kjötsúpu í morgunmat. Uppáhaldsmaturinn hans í kjötsúpan nefnilega. Uppáhaldsmaturinn á kjötsúpu. Já, ég er ánægður með þetta svar hjá Jóhanni. Já, alvöru matur. Mæli með þegar þið stoppið í staðaskálinni heima að fá ykkur kjötsúpu. Einstaklega góð þar. Þegar þú segir það, þá er ég ekki viss að ég hafi smakkað hana þar eins. Já, ég mæli með. Mæli með. Alltaf fyrir jafn miklu vonbrigðum þegar við stóðum ekki í staðaskála í keppnisfjörðum okkar. Já, svona er þetta. Maður gerir sér bara stundu ferð, það er bara svoleiðis. En hér eru Stjörnumenn aftur komnir af stað. Þetta gengur ekki upp, Tryggvi, hann stoppar þetta. Káringar hérna. Ari, Jóhann, það er mikil kraftur um eftir þetta mark en Ari hérna leggur boltan á Tryggva. Það komið 2 boltar hann allt í einu. Jájá, það er verið að auka líkvöldar á marki. Káringar gera allt sem þið geta til að skora og það eru 2 boltar í leik. Hotspinna inn á tegin, geggjaður bolti. Og hvað gerist hér? Mikil barátta. Jóhann er boltanum. Og þeir setja sér út fyrir innspark. Það eru 5 mínútur eftir á þessum leik. Staðan 1-0 fyrir Stjörnuna. Og hér Jóhann, hann er að setja annað mark, Jóhann G. Já, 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 Frábær sprettur þarna. heldur betur. Og hann er að koma Stjörnunni í ansi góða stöðu. Heldur betur. Tók hann bara á rás og lagði hann undir markmanninn. Joey G, heldur betur, laglega gert hjá honum. Virkilega vel gert. Arsenal maðurinn. Já. Káringar eiga hérna innspark. Káringar hérna. Stjörnumenn bara stóðu þetta og neglaði svo Hættulegur fram. bolti fyrir, er Jóhann að setja þrennuna, Sindri? Það er spurningin. Já, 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 já. Jói. Hann er heldur betur að taka hér leikin í sínar hendur. Já, 3 mörk á ekki meira en 3 mínútum held ég. Hann á skilið góða kjötsúpu eftir þennan leik. Heldur betur. Það er nú bara svoleiðis. Ég fer heim að elda, kem með hérna í hádeginu fyrir hann. Nei, ég fari ekki að yfirgefa þig. Jói, hann er að koma hér aftur í gegn Enil, nú er hann stoppaður. Kristján, hann hliður bara í skoti, já, Kristján ætlar að vera með í veislunni. Kristján,
Andy Robinson Sveins. Já. Alexander býr sig hér undir að taka innsparkið. Sjöfisveit vinnur þá boltan en Erlendur gerir vel hann í vörðinni, stoppar hann boltan. Fastu fyrir hana. Já, Erlendur, hann er Liverpool-maður. Erlendur Van Dijk, er það ekki svoleiðis? Jú, allir það ekki. Já. Uppáhaldsmatur hans er sushi. Hvernig væri Það er alvöru. Já. Smá sushi. Og hvít. Ekki fyrir hann, svo. Ekki strax. Ekki fyrir þig heldur. Ekki núna, skilur. Kristján með skota löngu færi og það er mark. Ef einhver styggur hlustandi koma með þessa blöndu fyrir Sindræðir út í bíl, þá er það vel þegið. Það má vera eftir hádegi líka, sko, ef fólki finnst þetta eitthvað snemmt. Hún er eitthvað allt annar staðar. Klukkan er eitthvað allt annar staðar en henni höldum maður áfram. Erlendur. Það er mínúti eftir að þessu Stjörnumenn settu bara í annan gír hérna síðustu 5 mínúturnar. Kristján Robertsson, hann bara ákvað að henda þarna í eina sleggju. Gríðarlega sóttjarfur leikmaður. Þótt hann hafi spilað á vörðinni fyrir áleik. Þeir eru alltaf með þessu örfættu. Þeir geta einhvern veginn alltaf sparkað í boltan. Það er ótrúlegt. Það er þannig. En sem betur fyrir líka. Sem betur fyrir. Það er betra að geta sparkað í boltan en þú ætlar að æfa fótbolta. Já. Hinn er nú oft ekkert mikið meira til að standa í. Það er þetta rétt. Enda hver þarf að skjóta með hægri þegar hann hefur vinstri fót? Ég segi það. Ég segi það. Hér er Kjartan Páll með boltan og dómari leiksins flautar leikinn af. Stjarnan vinnur hér að lokum sannfærandi 4-0 sigur á KR-ingum. Já, þá erum við hér mætt í leik IBVF og Vals í hollensku deildinni. Liðin ganga hér inn á völlinn. Koma hér, veifa IBVF menn. Þeir koma hér fagnandi inn á völlinn. Það sjálfsög eins og þeim einu með lagið. Valsmenn, spurningin er, munu þeir
fljúga á vængjum þöndum í þessum leik? Það er spurning. Það er spurningin sem allir að bíða eftir. Stebbi Hilmars, hann myndi sennilega óska þess. Það var hér eitthvað uppkast hér dómarleiksins með allt á hreinu. Gríðarlega reyndur. Fyrir þetta hefjast hérna hjá okkur. Það eru IBVF sem byrja með boltann. Eitthvað að vera að bíða eftir einhverju. Og hérna er þetta að fara af stað. Valsarar komnir með hann hérna. Hlið Vals er þannig skipað að Hlynur Björn nr. 10, Tómas Gauti nr. 17, Henry Þór nr. 42, Míó nr. 39, Kristinn nr. 15, Huginn 28, Sigurður 52 og Pétur nr. 8. Finnum við liði Eyjamanna eftir smásund. Finnum við gert það núna. Liði IBVF er þannig skipað Ernir nr. 18, Halldór Skúli nr. 5, Kristófer nr. 1, Aron Ingi nr. 38, Simmi 97, Guðni Þór 71, Hinrik 11, Ernir Ísak nr. 51 og Kjartan Freyr 89. Það er markmaðurinn. Hérna kemur boltinn inn í teginn en Valsarar hreinsa þetta. Sækja boltar hana smá við að lengt. Ernir Ísak með einsparkið. Hann reyndi hérna Kristinn svakalega sprett. Gekk ekki. En þá er Ernir komin á svakalega sprett hinum megin. Stoppar hann. Leggur hann út. Og skotið en vel varið. Þá er Ernir sloppinn í gegn og skorar. Það var Hinrik sýndist mér sem lagði hann inn á hann. Og Ernir klárar þetta vel og komið í 1-0 eftir 3 mínútna leik. Kristinn á svakaspretti kemur hann inn í en Ernir markaskorari sýndist mér að vera sem bjargaði hana.
Ólaf ná að hreinsa þetta í burtu í bili. Ég sé hérna að reyndi að setja hann inn fyrir þarna. Komu þarna tveir, Hinrik og Ernir á svaka sprettarinn ná sig, en góð vörn hjá Völsurum. Sá ekki alveg hvað það var sem átti tæklinguna. Það hefur verið Pétur. Mikil barátta hérna. Það var Hinrik. Það reynir að komast þarna í gegn, en Pétur kemur boltanum í einsparkið. Huginn, nei, þetta er Kristinn. Kristinn með frábæran sprett og frábært skot. Endar í markinu. Kjartan Freyr réð ekki alveg við þetta hana. Þetta var erfiður bolti. Erfiður bolti hana. Koma Valsararnir bara aftur. Og Kristinn með skot, en það rétt yfir, framhjá. Koma í að menn. Mikil barátta hana. Eyjamenn ná að hreinsa þetta í burtu. Sprett hérna, þetta er Huginn. Huginn númer 28 hana með löngu skrifin. Skotið yfir. Míó gerir vel hérna í vörninni. Leifir Hinrik ekki að komast á rás. En þarna fær hann allt of mikið pláss þarna Hinrik. En boltinn út fyrir og markspyrna og marki Valsara.
Já, blessaður Sindri. Blessaður. Hörkuleikur séu með hérna. Já. 2 flott lið. Svo fastur boltið þarna. Innsparkið það ekki? Jú, syndist að það var einsparkið. Það tók mig alveg fyrstu 2 dagana að venja með því að segja innkast. Já, það er rétt. Halldór Skúli hérna með langa bolta. En þessi út fyrir. Ég er ekki alveg klár á því hver það er sem er markmaður hérna í valsliðinu. Nei, ég bara... Ég hef ekki séð númerið hans ennþá. Ég þekki ekki kauða, verður að viðurkenna það. Halldór hérna. Já, Valsar að eiga þetta. Það er Kristinn. Foreldrar eitthvað aðeins farnir að segja leikmönnum hvernig hann spila fótbolta, en... Já. Kristófer Dagur, það er ekki hann þegar með hérna í baráttunni fyrir IBVF. Mikil barátta þarna hinum megin, en boltinn út af innsparkið. Pétur, þú ert með ásinn. Pétur detta niður. Áfram Valur! Haldum áfram! Boltinn hann lengst yfir á völl. 7. Pétur, stoppa hann Pétur. Detta niður Pétur, niður. Frábær pressa þarna. Arningi gerir vel, kemur hann að Guðna. Guðni Þór, nummer 71. Já, hér þarf að reyma, það er bara svoleiðis. Einvarður dómari, Já, toppmaður. masterskráði í reymingu líka. Það er skilst. Mér finnst það ekki ólíklegt. Flott pressa þarna hjá Henry, sýndist mér þetta að vera nummer 42. Simmi hérna flegi ferð fyrir IBVF á eftir þeim. En Míó var í hörkuspretti hérna með honum og stýrið þessu bara út af. hér vinnur leikmannum 18 boltan. En Simmi allana. Og hér er færið, það er Ernir, já, hann er efstur á blaði hjá mér. Já, ég byrja alltaf að lesa neðst, það er ákveðin. Það er mjög áhugavert. Já, þannig að Ernir hérna að spila miðinni hjá Eyjamönnum. Innspark sem Óskar, nei, Pétur ætlar að taka. Beint á Kristinn hana. Og hann var sem missir hann aðeins og langt frá sér hana. Kjartan Freyr í markinu, hann var vel með að nota hann hana. Ernir, setur hann upp hana, áttin að Simma. Brafi boltan! Halldórum, halda! Pétur taktu laukinn! Pétur, halda! Líó, taktu hann! Vel gert! Halda skipulegnum, hátt upp hausinn! Kristófer hérna.
inn á Erni á miðunni. Og Ernir í gegn á Simma. Og Simmi, hann er komin í færi henn. Vel bjarga þarna hjá Sigga, eða Sigurði. Siggi, hann Í vörninni. þarna. Þetta var heldur betur tækling sem skipti máli. Já, algjörlega. Pétur sýnir sig þetta, kantinu, nóg pláss. Hér Ernir með hörku skot. Góð varsla, og svo bara hreinsa hann framhjá. Mér fannst boltinn í smástöðurleiðinni. Já, mér fannst það líka þessu sjónarhorni okkar. En markið það ekki? Jú, það er víst. Alltaf gott að koma sér á blað. Vakandi strákar. Vörnin var með þetta alveg á hreinu. Og hér dettur hann niður í tegnum. 1-1 í hálfleik hér. Hörkuleikur. Við tökum okkur pásu eins og leikmenn. Erum við að vera klárir í seinni? Er það svoleiðis? Þetta verður alveg að vera klárir held ég. Þess að reyna. Einbætti valur. Það var að fara af stað. Já. Löftu. Skjóttu. Valsararnir bara ætla að byrja þetta hérna á fullu. Pétur. Hinrik hérna með boltan fyrir Eyjamenn. Leggur hann yfir á Erni Ísak. Heyrðu, það eru 2 Ernir í Eyjaliðinu. Þetta vissið þú sennilega. Þetta vissi ég. Enda byrjaði þú að lesa frá toppnum og niður. Það er rétt. En ekki byrja neðst og lesa svo inn á milli. Það er mjög skrítin á hann, Andri. Ég verð nú bara að segja það. Já, mjög. Enda missir maður að miklu. Já, ég skal rétt ímynda mér. Hér er Ernir númer 18 að sleppa í gegn og það er skotið á varið og hann er rétt nær að setja hendur á boltanum að Hinrik kemur. Virkilega vel gert þannig að Ernir númer 18 er markaskorur í BF í þessu leik. Þarna hefði hann getað bætt við öðru. Hinrik hérna á Simma. Þeir hérna þrýningsspil, sendingin örlítið ónákvæm frá Simma. Þannig að Valsmenn geta komið að stað. Ernir stoppar hann, Hinrik. Ernir í gegn á Simma. Simmi tekur hann með sér. Hvað gerir Simmi? Hefði konið þrönga stöður eða núna er skoti eða leggur ykkur að fyrir markið. Ernir hér ennþá. En þessi bolti aftur fyrir. Það var fín sókn hana hjá Eyjamönnum. Hér á Eyjamenn eru í mikilli pressu. Þá eru fámennin tilbaka og geta Valsmenn nýtt sér að þeir stinga sérna framfyrir og skoti og það er mark. Já.
refsar hann glæsilegt. Var þetta Kristinn aftur? Leikmann nummer 15. Já, Kristinn. Hann skoraði mark Valsara í fyrri hálfleik. Hún bæta við hérna öðru marki. Góður markaskorari greinilega. Ernir, hann gerir þetta listilega vel. Hliður í skoti, það er varið. Hverjum á frákastinu, það er Hinrik sem tekur það. Varið aftur. Já, mikil pressaði frá einmönnum. En hver er þetta í marki Valsmanna eiginlega? Það er nefnilega spurning. Það er ekkert mert á pappírum hérna hjá okkur hver nákvæmlega er markmaðurinn. Þannig að það er algjör. Númer 10 stendur aftan á hann. Já, þá er það Hlynur Björn í markinu. Það er Hlynur Björn í markinu. Geggjaður Hlynur. Hinrik hérna snýr. Menn mann í sér og má ekki við marknum. Takk fyrir þetta. Ég er að reyna að passa með að humma þetta ekki sjálfur þetta bongo theme sem Valur er með hérna eftir hvert mark. Já. Hann verður að hafa stemningu í þessu. Já, já. Það er alltaf gaman að hafa stemninguna, sko. Og breyta, við erum með eitthvað öðruvísi. Algjörlega. Ég ætla að reyna að vera samt ekki að humma þetta hérna í beinni útsendingu. Láttum við allan að vita næstu, við getum verið með. Ernir Ísak hérna. Sendikuna. En Valsmenn búin að vinna boltan. Ernir kemur með niður á Aron Inga. Aron með háa boltinu tegnum. En Hlynur vandan vaxinn í markinu. heldur betur. Mínútur komna á klukkuna. Valsmenn 2-1 yfir. Já, hörkuleikur sem við erum að fá. Já. Ég hef fulla trú á því að það verði fleiri mörk í þessum leik. Já. Þau tvö hörkulið. Á nokkuð svo að vilja bæði lið skora meira. Hér sem með skottilun. Hreinsa frá Aron Ingi. En þeir komast inn í þetta. Það var það Huginn með löngu skrefin sín. Klárar þetta skemmtilega. Glæsilega gert þarna. Valsmenn þeir stefna upp á við. Heldur betur. Huginn tók stóru skrefin bara og af stað. Og chippar síðan hann. Þetta var listilega vel klárað. Ég hef ekki gert þetta svona vel. Það er spurning, Sindri. Hvort þú getur grafið upp fyrir okkur stöðuna í hollensku deildinni. Já, þú meinar? Já, það væri athugavert að sjá. Þegar nú fara allir leikir að telja. Hér eru Eyjamenn að sleppa inn fyrir Kristófer. En þessi bolti endar í markspyrnu Valsmanna. Þú meinar, þú ert ekki að biðja lítið hérna. Nei, reynir nú mikið á tekníkunnáttu þína. Hollenska deildin. Hvað er það hér? Já, þetta er leikur á milli. Á Eyjamenn eru í 3. sæti í sínu riðli og Valur í 7. Já. Eyjamenn hefðu eiginlega þurfti að vinna þennan leik ef að. Já. Til að koma sér í 8 liða úrslitin. Eiga möguleika á því.
En stefnir kærkomin sigur fyrir Valsara. En það nóg eftir í þessu, Já, skal já, segja. já, já. Það 8 mínútur sem nóg fyrir fleiri en 1 og 2. Ég sá nú leik í gær þess að hún skora 6 mörg á fyrstu 8. Þannig að Já, það er nú... það getur allt gerst. Já. Já. Og hér aukaspyrna á miðjunni. Ernir sá brotlegi. Já. Spurning, það er Kristinn sem að tekur þessa spyrnu. Já, hann átti skot fyrir utan. Fínt spil hérna í Völsurum. Hér mikil barda. Ná að koma honum aðeins frá, þó ekki langt. Hinrik samt komið með boltan hérna. Hinrik en boltinn er tekinn af honum. En Það er svo fastur bolti hérna. einsparki hérna. Gott eða ekki Ernir Ísak. Leggur hann niður, boltinn upp átt að Guðna. Guðni skallar hann hér inn á miðjun og Hinrik sem kemur hann lengra. Og hver er þarna með boltan? Leikmann nr. 1, Kristófer. Skemmtilega gert þarna í honum. Já, leggur boltinn í áttina að Guðna. En Guðni óheppinn að fá boltan alveg í sig. Og út fyrir. Já, 5 mínútur eftir þessu hjá okkur. Kristófer hér, upp að endalinn. Nei, þetta var ekki Kristófer. Þetta var Hinrik. Kristófer er að teiknum tilbúin að fá boltaninn. Hlynur vandan að vaksin í markinu og negli og svo langt fram í áttina að Kristni. Kristinn gerir vel. Já, já, já. En Setur hann Kjartan kemst bæði fram með Erni Ísak og Aron Inga en þá var Kjartan tilbúin í markinu. Já, vel gert. Simmi hérna fyrir Eyjamenn. Fær hér hreindíkuna. Aukaspyrna hér á hættulegum stað. Kannski aðeins of ágengur hérna. Aron Ingi, hann trítlar á vettvang, hann ætlar að taka þessa spyrnu. Farið frá, segir hann. Ég er mættur. Nei, Hinrik. Hann segir Aron er bara líka að fara. Nú, Já, hann ætlar að taka þetta, já, já, já. Og hann setur hann á markið. Og ég sé nú ekki alveg hvort af hverjum hann fer, en hann fer sátt sennilega af stönginni með við þetta. þetta var rosalegt. Næstu farin hann á kollin á 97. Það er hann Simmi. Simmi. Sýndist boltinn svífa rétt fram hjá hausnum á honum. Þarna voru Valsarar bara komnir strax aftur hinum megin. Það er alltaf að gerast. Valsarar þeir gefa enga grið, það er bara svoleiðis. Nei, nei, nei. Boltinn hérna í
gegnum pakkan. Kemur skotið bara upp á markið. Boltinn hérna út fyrir endalínu. Smá fljótfærni hérna. Já, Kristín er ekki að klára þetta og Hinrik ber það boltan upp. Tvær mínútur eftir. Boltinn hérna bara í smá innsparkaleik hérna. Núna. Valsar að reyna að sitja fram með það. Gengur eitthvað erfiðlega. Ein mínúta eftir að hérna tími vinnu með Völsurum. Skemmtilega gert þarna hjá Huginn. Svo skotið þarna nærið ekki alveg nógu vel. Nei, hér Hinrik að sleppa gegnum skotið af röngufæri og svona ekki nægilega góð jafnvægi til að ná kraft í þetta. Þurft að teygja sig mikið í boltan. Hérna koma Eyjamenn líka að vera síðasti séns. Já. En Valsar að loka vel. Þá er leikurinn búinn. Loka tölur í þessu leik. Valur 3, IBVF 1. Við komum aftur eftir smá stund.
Já, þá erum við komin hér til leiks í leik Aftureldingar og FH í Chile-deildinni. Leikskísla fyrir FH-liði kemur hérna eftir örskamastund, Andri. Þakka fyrir það. Ég get ekki beðið. Þú getur ekki beðið, Nei. ég veit það. Spennan er gríðaleg. Ég get ekki höndlað mig. Eða höndlað þig, ef því að skipta. Það er nú líka erfitt. Rétt eftir skýrslunni þá líka fáum við stöðuna í Chile-deildinni. Við ætlum nú að renna yfir þetta að nú fer hver leikur að skipta máli. Styttist í úrslitakeppni sem að hefst eftir hádegi í dag. Já, Það er verið að spila hér síðustu leikina í riðlunum núna fyrir hádegi og það er allt undir í dag og á morgun. Það má segja það. Núna þá fyrst verður spennan að aukast gríðarlega á þessum þriðja keppnisdegi ennumótsins. 4. mót sem er geggjað. frábært mót. Já. Alltaf Hér, verið, herruðu, sitri, hér er hotspinna á stór hættulegum stað. er það, Heldur betur. þetta hættulega Og hér kemur spinnan, en Það er rétt yfir á rétti yfir markið. allan pakkan. Þetta er stór hættulegur stað, þarna hefur maður sé mörkin koma. Já, það Já. er rétt. Sennilega myndi ég segja að þetta veri hættulegasta hotnið á vellinum. Hversu margir heldur að séu með lófa á andliti akkurat núna sem er að horfa á, Andri? Engin. Engin, ok. Ég trúi, þetta er vísindi, þetta er sannað, þetta er hættulegasta hotnið. En hvað með það? Það er ekki allir sem að trúa því. Nei, Ég er hérna úti á hverjum einasta degi og það er margoft skora eftir hotna á þessu stað. Hér er skot hins vegar. Já, löngu færi leikmanninn 65 í FH-liðinu. Er hann með nafn? það er nefnilega hann Stefán Kári. Stefán Kári á. Hér eru FH næstum að slæpa í gegnir. Hörku tækling frá leikmanni Aftureldingar hann. Stefán Kári nr. 65 á miðunni á FH-ingunum. Hörku skotmaður þar á ferð. Kemur hér sendingin inn á tegin. Og leikmaður með skotið. Hann rétt nær að verja. Leikmaður 84 þarna. 84, það er hann Ketill. Það er Ketill. Ketill með hörkuskot þarna. Þetta Sjóðandi heitur í morgunsárið. líður svona eins og við séum í einhverju bingo hérna. Ég segi tölur og þú endurtekur þetta. Já. Ég er að endur skrifa, fengum hérna skemmtilega skýrslu á kaffibolla. Já, betur. Svona ákvað að skrifa á blað áður við hendum og bollanum. Hér skotið í varnamann. Og Afturelding þeir sækja þá hér hratt af stað. Viktorsson á fleyferð. Gegn leikmann nr. 7 í FH-liðinu. Það er Einar Eldur. Gerði þarna glæsilega í að hægja á herra Viktorsson í Aftureldingarliðinu og Afturelding neðist til að leggja boltan hér tilbaka og þeir eru að byggja upp nýja sókn. Gerir þetta listilega vel, snýr á niður miðunni með skotið en það er yfir markið. Viltu að ég lesi fyrir þig kannski bara Já, FH-liðið? eigum við ekki að fá að heyra hvernig FH-liðið er skipað í dag? Gríðarlega vel skipað. Gríðarlega vel skipað lið FH-inga er Stefán nr. 49, það er Hrannar nr. 63, það er Davíð Frank nr. 48, það er Stefán Kári nr. 65, Ketill nr. 84, Haraldur 58, Nikolás Dagur 25, Einar Eldur 7, svo er það Rúnar sem ég reikna með þessi í markinu, nr. 1. Já. En ég reikna með því, það þarf samt ekki að vera staðfest. Nei, við vorum með leikmanni á Kristófi Dag í IBF-liðinu, hann spilaði nr. 1 Já. inn á vellinum, þannig að það er allt til í þessu. Allt til í þessu. Já. Gott ef að Frosti Brynjólfsson vinnur okkar spila ekki nr. 1 með Magna. Þetta er stórfurðulegt, ég hef þetta að ræða það við hann hérna. Já, þegar hann kom í gær. Ef við komum í meistarflokk þá finnst mér það furðulegt. Ég veit ekki af hverju. Já. Allt er lægi á N1-mótinu, sko. Arnar Már Guðjónsson gerir þetta líka hérna. Já, reyndar. Leikmaður Skagans og fyrir leikmaður K. En hér eru Aftureldingar að sleppa í gegn en hann kemur með í burtu þarna. Frábær 63, Já. það var hann Hrannar. Hrannar gerir þetta. Gerir þetta hörku vel. Hér Aftureldingar aðeins haldið í hann og ekki dæmt samt Ketill leggur hann niður 49. Það er hann Stefán. Stefán 65 með boltan. Það er annar Stefán. Það er annar Stefán, já það eru tveir Stefán, það er alveg rétt. Stefán Kári er nr. 65, Stefán nr. 49.
Hér spinnan, Kemur lágt þarna. já, mikið kaplupirna en Davíð kemur hann fram aftur og er fangað að fá hornspyrnu. Já. Það er Stefán Kári, er það ekki? Jú, hann númer 65. Já, Sýndist þetta að vera hann sem skokkaði þarna til að sækja boltan. hættuleg spinna Nei, og flikka aftur á bak og þetta er mark í lagi. Leikmaður númer 84, Ketill, sem að flikkar honum aftur fyrir sig þarna. Eru þetta eiginlega ekki 2 mörk eða? Það liggur við. Já, Fluga að ráðast á okkur hérna inn í já, útlendingabílnum. það er venjuleg húslífa hérna að gera allt Það vitlaust gera inn í allt bíl. vitlaust. Jæja, átt að koma að staða þurr. Já, þær eru nú hættulegar þessar húsflugur. Já. Já, Hvað eru þeir að brasa út til líka? Þetta eru húsflugur. Pressa já. Halda. Koma Mosfellingar. Áfram Það er alveg lægjandi. Þetta mikið kaplaup. Vel vakandi í markinu í afturhendingu þannig að já. Þessi var, ég gefði þennan, þessi var Ok. mjög góður. maður á það nú ekki marga þannig að það er eins gott að gefa manni hérna þegar maður hittir auðvitað góðan. Hér, Mikil svettur eftir boltanum. Þetta var hann Einar Eldur já, og það sást líka. já. Skildi eftir sig. Skildi eftir sér reik bara. Hann var Svinajöl. svo En þá afturhalding, en þetta er stoppað, já. Á þetta að vera 57, er það Haraldur? sennilega á þetta að vera 57. Já. Sem að hér er spinnan og er það ekki þá Haraldur sennilega sem er hér, nei þetta er ekki Haraldur, Þetta þetta er er, nefnilega ekki Haraldur. nei, þetta er nefnilega ekki Haraldur, en það er einhver númer 57 inn á vellinum. Sem við erum ekki með á skýrslu í okkur. Já. Hér laglegur snúningur hjá Haraldi, sem er númer 58. Gefur boltan að Ketill, Aðeins á fastur hérna. Munum kannski sjá nafnið. Stefán Kári hérna, sendir ykkur inn á markinu. Það byrja Kristján myndatökumann að hugsa kameruna almennilega hérna. Hann er reyndar að fá hérna hvert kakó. Missir já. næstu því á dauðafæri. Elli félagins alveg með þetta á hreinu. Kemur hann með kakó út til myndatökumannsins. Í sólinni samt sem er mjög áhugaverð stæmi. Þurfti Andri að bregða sér í síman, það er einhvern veginn allt að gerast þetta á sama tíma. Og hann fór með skýrsluna hjá F-fæðingum, en ég skal reyna að klóra mig fram úr þessu. Alltaf frétta hérna í morgunsárið. Sparkar Rúnar boltanum hérna fram. Mikill sprettur. Nikolás Dagur ekki ánægður hérna. Mitt sé eitthvað pínu. Hann harkar þetta af sér. Ekki spurning. Tilbúin að taka aukaspyrnuna aftur. Reynir að finna hann inn á miðunni, gengur ekki. Nikolás bara kominn aftur í baráttuna. Hann gefst ekkert upp. Þetta engin ástæða til. Skemmtilega gert þarna hjá Nikolás.
Smá mjarnarhreyfingu og vá, flottur sprettur. Hvað gerir hann hérna? Setur hann framhjá. Já, fór ekkert allarleið framhjá heldur. Afturölding kom með boltan. Skemmtilegur þrýningur. En þeir stöðu þetta hana. Sá ekki nákvæmlega hver þetta var sem stöðu þetta hana. Döflöp. Sennilega verið hann Haraldur eða Davíð Frank. Hérna koma kjúklingabændurnir. Kjúklinga og pizzabærin, eða ekki? Já. Sem fínt kombo, ég finnum bara að segja það. Já. Kjúklingur á pizzu eða pizza á kjúkling? Við skulum hafa það fyrra. Já. Kannski fullmikið af því góða hitt. Sömu hráefni samt, en ekkert mál. Þetta er rétt. Nikolás Dagur hérna með innsparkið. Leggur það tilbaka Einar. Og hérna rétt nær Davíð Frans að koma boltanum í burtu. Stefán Frank á þetta nú Stefán sannlega að Frank, vera já, hérna ok. Seinnskriftinni. Eiginlega seta hjá mér. Já. Já. Það er svona þegar maður sem kann ekki að skrifa reynir að hreinskrifa samt sem maður leikskýrsluna. Já, það er mjög Getur þetta endað mjög áhugavert. Já. En ég held að Davíð fyrirgefa okkur þetta nú og hans fólk. Þetta er það ekki? Jú, ég hugsa það nú. Já. Svona það bil, rétt svo. Haraldur hérna með snúringin, Haraldur greina örfættur. Skemmtilega gert Já, hérna. og Nikolás. Það var lagleg sending. Lagleg sending Já. og fínasta skot. En markvörður afturölding. Vel vaknandi. Það kemur Rúnar langt út. Afturölding með boltan hérna. Hann er stór og sterkur hérna. Númer 9 sóknarmaður afturöldingu. Vinnur hérna hotspinnu sýndist mér. Vorum við búin að komast að hvernig staðan er í deildinni? Herru nei, á ég að kíkja á það Já. eitthvað fyrir það? Endilega kíkta á það meðan við undirbúum okkur fyrir þessu hotspinnu á stórhættulegum stað. Já, ég skal kíkja á þetta. Og hér boltinn í andlitið á Nikolási og skotið að markinu. Einar setur hann í einn spark. Við erum að tala um þetta sé Chile-deildin, ekki? Jú, jú. Jú. Chile-deildin, þar erum við að tala um það að FH4 er í 3. sætinu. Afturölding 3 eru neðstir Já. sem stendur. Og FH eiga sennilega ekki möguleika á að komast í annað sæti. Er ekki 4 stigum hann eftir. Hér er góð varsla hjá Rúnari. Og hér Haraldur og ekki spilna. En þrátt fyrir að það komist nú ekki í 8 liða úrslit þá er nú að miklu að spila samt. Já, að spila fyrir. algjörlega. Og menn vilja bara alltaf vinna sína leiki, það er bara þannig. Já, algjörlega. Menn fara ekki inn á völlinu öðruvísi. Það væri furðulegt. Það væri furðulegt. Kemur hér aukaspinna Haraldur. Beint í bakið þarna. Bakið, það er ekki Herru, gott. þetta var mjög klókt hjá honum. Hann lagði hann þetta fyrir sig aftur. En Þarna. hér er ekkert á þetta. Kom hérna 2-2 og sækja hrætt eftirölding. Og sendingin upp völlin er Rúnar. Hann lætur þannig sennilega bara fara neini. Tekur hennan og... Tekur hann, missir hann aðeins hann frá sér. Hörðu, þessi Og- er nú hættulegur. Og Vá. þetta hreinsan er Einar Eldur. Einar Eldur bjargar sig þarna á línunni. Þetta var svakalegt. Já. Nauðsynlega björgun hana. Frábærlega gert hjá Einari. Stefán í smá vesinni en ég held að hann verði fljótur að bæta þetta upp. Gerir það hér. Já.
góð vörn og boltinn oftur fyrir í markspyrnu og þá er dómari leiksins að undirbúa flauta til hálfleiks. Já, Það gerir gera það. það hér. staðan 1-0 fyrir FH-inga í hálfleik og við tökum okkur smá hlé. Já. Já, það er ekki alltaf dómarinn sem að gleyma tímanum og seinka leikjunum hér á ennubóttinu. Hér er Guðjón Guðmundsson, Gaupi, mætturinn á völlinn til að spyrja drenginn spjörunum úr og meðan sitjum við Sindri bara hér og drekkum kaffi. Sveitum á kaffinu okkar. Við þyrftum nú kannski að plata Gaupa hinga inn í bílinn til Til að lýsa bara til að lýsa eins og einu leik. Það er spurning. Herru, hérna er vinkonæðin aftur, mætt húsflugan. Hans, svít hans. Hér trýttar Gaupinu út af vellinum og léttur í spori, kallinn. Myndatökumaðurinn með honum, fast á hælum. Hann er reynda komin langt undan og Nú, hann ja. rekur kameru þarna framan í markmann afturhaldingar. En Eðlilegt að þannig. Einvarður ekkert að bíða eftir að Gaupi komist í alla leiðina út af. Hann var bara að byrja leikinn. Enda þarf að halda skipulagi, halda tímum hér á svona mótum. Algjörlega margir leikir. Já, spila frá morgni til kvölds. Hér eru afturhalding, þetta er ágætishreyfing hérna. Þessi bolti út fyrir. Eins og þið sjáið þá leiða FH-ingarnir 1-0. Já, hörkuleikur samt sem aður. Bæði afturhalding váru ofnir að jafningi hérna undir lokin. Ketill með markið, þetta var eftir hotn var það ekki, eða Það var eftir hotnjú, Já. náði þarna flikk skalla. aftur á bak. Skila vel gest. Já. Hérna eru leikmenn afturhaldingar ekki alveg sáttu við þetta. Einvarður Já. reynslunni ríkari á flautunni. Þetta Einvarður reynslumikil þjálfari og kennari og hann Kann alveg að díla við þetta. Já. Áfram. Þýðir ekkert ætla að deila við hann. Nei, Inn í boltan. Inn í teginn. en það gengur hins vegar á markvall. Aha, ég hef ekki prófað það. Nei. Það væri nú ansi gott að geta markvallað Einvarð. Ójá. Það eru ekki margir sem myndi vilja markvalda en hann er klárlega einn af þeim. Það er klálega einn af þeim. Hér, hotspinna fyrir afturhaldi skallan í burtu. Herru, þetta aftur. Hlaup aftur. Koma afturhalding á miklum spretti hérna. Hann ætla bara að tróða sér þetta í gegn. Já. Gerir það, eiginlega hann er ekkert að senda boltan. Nei. Það var aðeins svo mikið hérna, myndi ég nú segja. Já, það voru margir komnir í kringum hann og þá getur oft verið fínt að losa. Já. Stíðum svo kantinum, já. Koma svo. Hreint fram, kantinum. Kantinn. Já, Hálfur. kemur hann.
Hér fellur Haraldur. Já. Einvarður vill ekki minna að þetta hafi verið aukaspyrna á. Nei, Þá þarf bara að hlýða því. hlýðum Einvarði. Það er vissulega ekki að þjált og hlýðum við því. Nei, reyndar. En hlýðum Einvarður er mjög góð regla í þessum leika þarna. Já, við hlýðum við því hér. Já. Og við Einvarði sjálfsögðu líka. Það sjálfsögðu. Hér er svona smá baráttu boltanum megin og svona miskilningur líka, menn ekki alveg klári á botninn á boltanum, en hann gerir glæsilega hér í snúningnum og geggjum vastaða Rúnar. Rúnar með flotta vörslu þarna. Kom hann vel á móti og Sendingin er uppkantinn. Haraldur eftir, en leikmenn Aftureldingar þeir eru nú dálítið langt á undan hérna núna. já, Það er gott fórskot. Hér boltinn beint á Hrannar. Hrannar, hann er með skotið. vel varið. Já. Hér eru Aftureldingar að sleppa í gegn. Rúnar er kominn langt út úr markinu á móti. Hann ver eiginlega bara vítist línni. Stefán skallar hann hérna. Þeir losa tilbaka. Hér kemur Haraldur í pressuna. Aftureldingar leysa þetta nú. Hér sending inn í, bara, þetta var gott svæði. En þeir ná ekki að nýta sér að. Nei. Kemur Nikolás Dagur á flegiferð hérna. Vá. Tæklingin, hann hoppar yfir hana. Svo stöðar á endanum. Já. Stilla upp FH! Kemur markspyrnan eða aukaspyrnan. Aftureldingu. Framvöllin. Mikil sprettur. Rúnar vel vakandi í markinu. Halda! Takk, Ketilur! Já, Ketil sín. Haraldur hann að ætla hann á snúningnum. Gekk ekki alveg. En vinnur innsparkið. Inn í teg. Davíð með. Stefán hann að vinnur annað einspark. Stefán er svo kallaður út af. Inn í hans stað er að koma hver? Það er góð spurning. Hann er leikmaður númer Stuttar. ekkert. Já. Mistu við að þeim sem að koma inn á. Það er eiginlega hlýtur að vera. Já, þeir eru 6 hérna útileikmenn. Við erum með 4 augun, þetta sáum við ekki. Já. Og hér Þarna er er vítaspyrna. flautuð vítaspyrna. Einvarður algjörlega vissi í sinni sök. Já. Held þetta sé algjörlega rétt hjá honum. Og það er ég er eiginlega ekki alveg viss hver að taka þessa spyrnu. Þeir eru 3 sem starta þarna alveg líklegist til þess að vera að hlaupa á honum. Haraldur. Jú. Setur hann í stöngina. Mér fannst nú Ketill eitthvað að gera sig ansinn líklega líka. Það var eins og væri eitthvað. Hann fór nú að stað sko. Og hér er skot að löngu færi og vel varið. Hrannar með þetta skot. Ég held nú að regluna væri þannig að það þyrfti að vera augljóst hver var að taka vítaspyrnuna. Já, ég held það nú. Þrátt fyrir að menn hafa nú haft ýmsar útfærslur á þessu. Var það ekki Pires og Henry hérna árið sem að Klúðruðu aðeins hérna Já. replikanu af. Nú man ég ekki alveg hverju þetta voru. Sem eiga þetta upprunalega Cruyff held ég. Já, Suárez og Messi tóku þetta hérna fyrir nokkrum árum síðan. Það tókst. Já.
slagsmál, Já. eitthvað sem við viljum ekki sjá. En Einvarður stöðva leikinn bara strax. Hér ræðist húslugan á Kristján myndatökumann og hann nú óttast leikinn drengurinn. Veit ekki hvort það geta haldið áfram. Hann er bara fann að dansa hérna við upphitun og tónlist einhvers liðs sem ég sé ekki alveg hvaða lið. Það er hérna fyrir aftan okkur. En nú eru þjálfarar beggja liða búin að taka sína drengi út af sem voru í þessum barningum hana. Smá kæling, nauðsynleg. Það er bara ágætis laust. Já, En það er ekki skrítið að það sé hiti í mönnum að því að sólin skín heldur skín. betur. Hrikalega er hún heit. hún er rosaleg. Já. Og sennilega ennþá hittari þarna út af Gerðugrasi heldur en hérna inn í þessum bíl sem við erum. Gul og falleg. Gul og falleg sólin. Þetta koma aðfangar. Uppáhald sólin mín er alltaf sólin í stubbónum. Já, fannst þið það? Hún var alveg mögnuð. Geggjuð sól reyndar. Já. Hún var stór. Heldur betur. Já. Og hér er afturlega ekki erðaslega byggingin eða Rúnar í góðu útlöpi þarna. Kom einhver smá bakgrindi hérna í baráttunni en spurning hvað dómari leiksins ætlar að gera. Hann harkar þetta á sér. Hrannar gerir þetta vel og þeir spila hérna þriðningar. Aðeins að fastur. Öglítið fast. Flott hugmynd þarna af Stefáni Kára. Þann leggja hann aftur á Hrannar. Nú verð ég með þetta lag á heilanum. Já, já. Svo lætum við bara vita þegar ég var að byrja. Jep. Ætla nú að bara gera. Þetta verður þungt högg en Rúnar hérna ætla að reynsa. já, neglur hann beint í Davíð Frank. Frank. Hún verður öflugur. Hann mitti sér nú eitthvað hérna í hausnum síns mér. Það er spurning. En svo sé ég nú ekki alveg hvað gerist hérna. Er að gerist hérna út í horni. Það er hotspinna held ég. Það er mikið áhörnda skari hérna. Fjölmennar hörkuleik og talandi um fjölmennur, það var komin auka maður á teginn hérna úr Fjölnisliði. Já, boltinn af velli 7 var komin inn í teig hérna hjá okkur á velli 8. Ætlið að telja að þú skorar á vellinu hliðina? Það er spurning. Já. Spurning hvort einhver láti það að reyna. Hvort það hafi einhvern tímann verið gert, það veit ég ekki. 4 mínútur eftir á sig hérna. F-fáingar 1-0 yfir. En Afturelding, þeir eru búnir að vera hættulegir hérna. Já, Upp á síkastið. það mitti F-fáingurinn sé eitthvað. Fikk ég sannlega dead leg eins og við kullum það. Já. Það er ekki þægilegt. Það er Boltinn beint í bakið á þjálfara Fjölnismanna held ég. Já, En einhverjum. hann hakkaðist ekki. Nei, Honum var alveg saman. grjótharður greinilega. Haraldur hérna, boltan upp öllin. Afturölding, þeir eru hér að reyna að sækja markir, hættulega boltinn á teginn. En Stefán Kári á síðustu stundu nær bjarganum í horn. Boltinn inn á teginn. Afturölding, hann verður að koma sér í skotið. Markið kringum hann, boltinn í varnarmann. Gekk ekki alveg upp hana.
Skemmtileg snerting. Hann prjónar sig bara hérna í gegn. En er stöðvar á endanum. Hérna kemur skoti bara, en beint í hendurnar á Rúnari í marki F-fanga. Afturhaldi geta. Nú er hann hlaði skoti, hann er í frábær skotfæri. Hann tekur geggja skot og þetta er í slána og niður. Ég er fann að slá í Mikey maður. Vá. Þvílíkt Þvílíkt skot. Ég hélt að þessi væri á leiðinni inn maður. Það er ekki alveg að ganga upp hjá F-fangum hérna núna. Nei, En eitthvað stress í þeim núna þessa eitthvað stundina. stress. Afturhalding ná ekki að nýta sér þetta. Rétt rúm 1 mínúta eftir af þessu. Stefán ætlaði að klára leikinn núna F-fanga þeir. Haraldur, nei, sendingin á föstu fyrir hann. Afturhaldi geta með sparkið. Styttist í þessu. Þeir þarf að koma boltanum upp völlinn. Það er 1 mínúta eftir. Þetta er innspark eiga F-fangar og boltinn Ég undir náði ekki. bílinn hjá okkur. Geggjaður Valdi hérna með kastið Valdi til hans. fljótur að átta sig. Boltinn í leik. Og hér hefur Stefán 3-1. Gengur ekki þeir fyrir sem ekki vita að Valdi starfsmaður Þetta er annað vítið sem F-fangar eiga. Og þetta var engin spurning og Sindri, núna held ég að burt sér frá því hvort þið skorið þessu ekki að þá. Og þetta er nú sannlega bara búið. Já, en það er spurning hver eftir að taka þetta víti. Haraldur tók á það, gekk ekki. Stöngina. Þeir standast aftur báður líklegir, en það er Haraldur aftur. Núna ver hann. Aftur varið í hinum megin. Þetta var glæsileg markvarsla. Frábær markvarsla. En í sömu andrá flautar dómari leiksins leikinn af. FH fær með 1-0 sigur á Hólmi gegn Afturhaldingu í Chile-deildinni. Með varslu.
Hvaða lið er þetta? Er þetta bara... Jæja, þá er þetta byrjað. KR byrjar með boltann. Já, KR á hérna innspark. Ef ég fer örsnögt yfir valslið þá er númer 1 Birkirhafn, númer 9 Ísold Hallfríður, 10 Gunnar Ingi, 24 Egill, 16 Steinar Jang, 14 Gunnlaugur Hrafn, 28 Erlingur Hólm og 26 Anton Máni Francisco. KR á hér innspark við miðjan vell. Langur bolti fram. KR sloppið, gott færi. KR vinna boltan á hættulegum stað og það er gott skot. Vel varið. Langur bolti fram hjá Val, enginn þarna. Langt útspar hjá KR en Valur vinnur boltan. Glæsilega gert hann hjá Ísold, flott spil á miðjunni. KR gera vel og vinna boltan. Flotti snúningur þarna, kominn einn. Og 1-0, KR gerir vel. Glæsilegur snúningur og gott skot. Sé ég nafnið á honum. Með nafn aftan á. Hvað er svo? Frosti, getur verið. Valur reynir að byggja upp spil. Valur að þetta engast.
Ísold vinnur hlaupið. K er á þennan. Það var KR í skyndisókn. Já, vel varist hjá Val. Það koma Valur upp hinum megin. Hann er sloppið. Vel varið. Já, hann skýtur bara úr. Aldrei hætta. Valur vinnur hann inn að hátt á vellinum. Ísold. Það svo langt í burtu með bolta. Þetta einspark getur bara nýtt sem hornspyrna. Kemur hann inn í og þetta lítur að vera hennar hornspyrna ekki. Fínn bolti og hann á skotinu. Nei. Hann kemur skotið. Rétt fram hjá. Fínn bolti upp í horn. Jæja, hann er Náð sloppið. þessum. 1-1. Nær hann sko. Nei, Vel varið hjá Birkir Hrafn. Gott útklip. Áfæra valsmenn í skyndisókn. Nei, inn á að stoppa þetta. Flottur snúningur. Það lítur að vera... Nei, ekki neitt að þetta. Já, gerir vel. Mikil stöðu bara á gangi. Það leikur einn eftir, þannig er eitthvað snúið sig. Á meðan þegar Valur í sókn. Ísold reynir skot. Markmaðurinn er þessu. Stoppa leikinn. Miðjumaðurinn á vellinum.
KR með einsparki. Þeir skjóta. Hann er ekki vandræðið með þetta, markmaðurinn. Birkir Fljótur komur með leik. KR er fljótur að vinna hann aftur og fara í sókn. Langur bolti fram. KR á þetta örugglega. Setur markmaðurinn út á matta. Hann setur hann aftur niður á markmanninn og svo kemur langur upp. Valur. Þá geta KR breika. Já, Það er bolti inn á vellinum. Skot. Ísla. Óhefnir hann að KR. Steinar Jag með langan bolta fram. Og boltanum skilur tilbaka. KR byggir upp spil. Frábært spil hjá KR. Góð vörn. Hugi með einsparkið inn. KR vinna horn. Kemur boltinn út. Það er skotið. Þessi er inni eða ekki? Nei, Nei, býttu. ég held að þessi hefur inni. Ég líka. Jæja, Stöngi Bjargar. Lítið mótlæti á KR. þessi endar í einsparki fyrir Val. Val. Gunnlaugur Hrafnir með boltan. Inn á Egil. Góð tækling. Þannig kemst hann inn í sendingu, hann er sloppinn. 1-1. Já, hann klárar þetta vel. 2-0. 2-0. Ef við náum nafninu hans rétt þá verður þetta sennilega Frosti aftur. Hann kom með tvennu. KR setur fína pressu. Vinna boltan átt. KR leysir vel úr einsparkinu. Ekki á þetta. Alveg töfa. Þessi vel yfir. Ekki galið.
Það var vinnunina. Það var flauta. Hálfleikur. Hálfleikur. Já, á fyrir seinni hálfleikur að byrja. Byrja Valur með boltann. Þjálfarinn þarf að skotast út af. Valur byrjar vel, fínt spil. Fínn varnarleikur hann hjá KR. Hún vinnur hins vegar boltann aftur. Þetta er aukaspyrna. Ísold, eða ekki? Jú. Ísold vinnur aukaspyrna átt á vellinum. Maður sjá hvað fær að taka þetta. Þetta geta gert eitthvað þessu. Já, já. Fínt færi. Þessi Skulli var að stilla sér upp. Ná hann var markið. Það fer í varnarveginn rétt fram hjá Valur og horn. Dæla mín. Jæja, það var Valur með boltann. Fínt spil. Kemur boltinn inn í. Engin hætta. Ég ætla að skalla. Það langar fram og Frosti á velta. Birkir grípur þennan. Og Valur spilar út. Hennar finnur hann pláss á miðunni. Góð pressa. Steinar. Bolti inn í leik. Þetta lítur auksmuna. Það langurinn teg. Valur hansa með hennan. Og spil út. Koma 3 í pressu á KR. Það finnir vel. Fínn snúningur.
Káur unnur einsparkið. Það er komið 2-2. Gert sér Frosta vinnur aukaspyrna. Ég held að það vilja skjóta. Þetta er ágætis færi. Já, hverju ekki. KR fyrir horn. Kemur boltinn KR spila stutt. Nú getur Valur breyka. vel gert þannig hjá Valsmönnum. Þeir geti klárað þetta. Erling. Góðu varnarleikur. Og markmaður hans sem Frábær er. varnarleikur. Kemur langur. Frostið eldir. Reynir skemmtilega tilraun. Góð vörn hjá Antoni. Það er Já, spark. Dómarinn ekki alveg með þetta reynu. Benson fær boltan. Snýr, spila úr þessu. Vel list. Upp í hótt. Og Og skotið. skot rétt fram hjá. Góð spil hjá KR. Það kemur langur. Sparkið. Ísold heldur vel. Tekur boltan niður. Erling finnur Gulla. Það er Frosti mættur 1-1. Góð vörn hjá Antoni. Það er bara skot. Góð snúningur. Það er... Hann eldur hann uppi, gerir vel. Fín vörn. Valur á innkasti. Einn spark átt á vellinum. Já, Valur 1-2. Það er einn svíper mættur. Valur setur hann bara inn í. Og Valur fyrir hornspyrna. Valur byrjar seinni hálfleikinn mjög vel. Fínn bolti Það er inni. að dansa í tegnum. Og endar ég markmæðinum. Aha, bara upp. Það er kapphlaup. Og Frosti hleypur Jæja, gífulega snöggur á Frosti. Anton gerir vel. Flott varnarleikur. Kemur hann í spil. Frábærlega Upp niður upp. Og Valur var innspark átt á vellinum.
Valur heldur honum í spili, Frosti kemst fyrir. Og nú fer Frosti á stað. 3 káringa með sér, góð vörn hjá Antoni. Sparki og Þið setja hann ekki bara inni. það lítur að svo hot bara. Já, Steinar kemst fyrir þetta. Það má standa nálægt það, þetta er ennþá innspark. Frosti með þessi eitthvað. Ísolt leysir vel á þessu og Valur er farið. Góð vörn, hann er svíperinn, Matti. Matti með allt á hreinu hann í vörni. Anton er kominn fram. Já, góðu bolti, finna hann í lappir. Ísolt vinnur, nei. Gangur fram hjá KR, Valur vinnur boltan. Erling finnir Gulla. Já, já. Góð tækling. Ísolt finnur Anton. Boltin best út og það er skotið. Já, já. Elvari, að sjá. Já, já, vel gert. Gerir vel. Hoppar á það. Gerir þetta við það. Langubolti fram og Frosti er sloppinn. Við erum klárað Þetta er smá erfitt færi. Já, gerir vel samt, vel varið. Gáður tekur þetta snöggt. Dettir út. Ísolt kemur hann fram. Vel gert hjá Bengtsen. Leysir vel úr þessu. Langur fram hjá Matta. Endar í markmannum. Birkir fær hérna boltan í markinu. Ég býst við að Valurinn er að spila út. Nei, já, það er upp. Steinar. Nú geta KR breykað. Það er sloppinn. Þetta er góð vörn. Hann meiðir sig við þetta. Já. Leggur sér allan í þetta. KR með skotið. Valur, já, KR fær horn. Það er að Hugað að meita manni. Nú meit sig eitthvað í hendinu eða þetta. Ára hotspinnan. Hún dettur alla leikinn pakkan og Valur á innsparkinum einn. Það eru 2 mínútur eftir. Langur fram á Anton. Hann tekur hann niður. Gerir vel. Skilur hann á Og getur Gulli fara á völlina.
Ja, góð vörn. Þeir eru gleyma hérna, Frostirinn að búin að fela sig. Og hann er sloppinn. Markmanninn gerir vel. Frosti í veruleik. Ánægður með það. Hár upp á Anton fær Anton. boltann hérna. Hérna að snúa, það er góð vörn hjá KR. Káar á einsparkið. Það er bara eitthvað langur upp í hóðn. Það er smá árekstur hana. Já, vel gert hjá. Ísóttu vinnum boltan, gerir vel. Það er langur fram. Anton í lappir. Já. Það reynir að láta fara. Matti sér við honum. Síðasta mínútan. Góð mynd. Fái eitt færi áður en við flautum það. Ísótt láti bara vaða. Já. Matti er á réttum maður, réttu stað. Þetta fyrir Steinar. Rétt frá hjá. Eða yfir. Já, bæ. Hér er flauta af, 2-0 sigur hjá KR. Æja, þá erum við mættir í Chile-deildina. Njarðvík gegn Haukum. Við rennum örsnögt yfir liðin. Í lið Hauka er nr. 1 Viktor Már, nr. 4 Aron Vassnes, nr. 10 Alexander Dýri, nr. 14 Ismael Breki, 18 Kári Stefánsson, 26 Marino Breki, 21 Einar Árnason, 50 Hjálmar, 62 Eiríkur Þróttur. Þá erum við Njarðvík-liðið. Það er Emil Óli, nr. 1, 22 Haraldur Ívar, nr. 80 Björn, nr. 50 Eyþór Erik, 19 Daði, nr. 36 Viktor Breki, 34 Stefán Máni og 81 Halldór. Njarðvík byrjar með boltan. Spila niður á markmanninn. Það sést að Njarðvík vil halda boltanum. Haukar vinna hann hátt uppi. Spil, Njarðvík kemst inn í þetta. Haukar fá innspark hátt á vellinum. Það var markspyrna.
Það sé ekki Emil hann í markinu, nummer 1. Haukar setja bara pressu hátt á öllin. Neyða Njarðvík til að sparka. Það kemur langur. Og það er kapphlaup. Já, já. Halldór gerir vel. Skýr boltan. Fín sending fyrir. Og það kemur skotið. Já, rétt yfir. Fín sókn hjá Njarðvík. Hér er þetta smá skotið. Viktor Breki. Já. Þar sækja boltan. Það Haukar markspyrnu. Njarðvík pressar. Loka á það. Er einu samt að spila út. Njarðvík gerir vel, vinnur boltan. Það eru komin í svo. Halldór. Já, já. Allsviti Dýri gerir vel. Góð varnarleikur hjá Haukum. Já, hann er með plás. Gert hjá Birni, kemur boltan inn á Halldór. 3-2. Það er hann skotinu, gott skot. Vel varið. Viktor Már í markinu. En oftur frábær sókn hjá Njarðvík. Þá geta þið fyllt á teginn. Viktor Már fær út í þetta. Dara að dans. Halldór nær boltanum fyrst, kemur hann niður á Eyþór. Hann aftur á Halldór. Flott spil. Þeir vinna innspark, Njarðvík. Boltin fyrir. Það er skalli rétt yfir. Það er öxl, segir hann. Njarðvík heldur pressunni. Vinna boltan upp í. Ná ekkert að gera úr þessu. Fín pressa og Njarðvík vinnur horn. Síðan að taka horni á hinum vellinum. Þriðja hornið á stundum tíma. Hér kemur boltinn inn Lár. og Skalla skallinn. marki. Já, Það það er er mark. 1-0. Ég sá ekki hver það var. Björn Já, getur verið. 80. Björn. Björn. 1-0 Njarðvík. Njarðvík með vinnur góða pressu. boltan hátt upp á vellinum. Komir hann á teginn. Haukar verðast þessu. Njarðvík fara í innsparkið. Boltin upp í horn, hann nær þess ekki. Aðeins langur. Haukar spila fljótt úr markspyrnunni. Finna Ismar í lappir. Njarðvíkurinn er að spila út af þessu. Gera það bara vel. Góð pressa á Haukum. Njarðvík leysir þetta. Það heldur hann að minna á. Já, Haukar búinir í sókn og skot. Ekki hans fyrir þetta. Boltinn endar hjá markmanninu. Hann tekur langa fram. Það er hlaupið. Já, þeir leysa úr þessu Haukar.
Vel gert hjá Haukum. Já, Konni flautar þetta. Já, langur fram. Já, það ekkert verið að fíblast hér. Bíða eftir boltanum. Þessi bolti endaði sennilega hjá Netto. Þarna kemur boltinn. Það var vel spilað hjá Njarðvík. Komnir inn á teginn. Það er allir Haukamenn tilbaka. Ákemur sendingin inn. Langur. Nú getur hann. Kemur Skyndisson. Erfitt. Aron Já, hann vinnur gerir þetta vel. Það voru Haldur komnir 2 og 2. Haldur og Björn. Það Og, gerir vel í vörninni. Halda þessum inn á. Vel gert. Og það er að Halldór. Finnur Daða. Já. Komast til þetta. Mikla hasar hérna í. Komnir í leikinn. Fín tækling. Hauk að vinna þetta og nálægt að komast hann í gegn. Tæp hendi. Ávelti Björn boltan. Vinnur hérna innspark. Taka þetta snögt. Ákjum krossinn. Halldór tekur hann niður, fínn Það getur snúningur. Það er vari Gott Viktor Már. skot. Frábær markspretla. Njarðvík skoraði einmitt úr horni rétt á hann. Hér kemur spyrnaðan. Góðu bolti. Dettur fyrir. Það bara Haukar. Breyka á. Já. Það er Sítan. Snirtilega gert. Vinnur aukarspyrna. Fallegur snúningur. Ég held að vilja taka þetta sjálf. Nei. Hann gefur þetta. Haraldur tekur þetta. Hann vil taka þetta sjálfur. Ég held að vilja skjóta. Bara komin á markið. Já, láttu það. Nei, Halldór. Hann kemur boltinn. Fýtt bolti. Það verð Og og hann- dettur fyrir. Já, já. 2-0. Þetta er leikmaður númer 36. 36. Viktor. Viktor Brekki. Góður í föstu leikritunum. Já. Njarðvík. Það eru Haukar komnir fram. Þessi fær sending. Aðeins og langur. Haldur komið niður til að vinna boltan. Á breykaðir. Finnur Björn. Og Björn næri ekki sendingunni hana. Vinnur boltan eins og aftur.
Hver? Viktor Breki með hinsparkið. Bolti berst niður á markmanninn. Njarðvík spilar út. Já, þeir spiluðu þessu. Fín pressa hjá Haukum. Þeir vinna Þá boltan. vinnar hann átt á Það vellinum. var skotið. Rétt fram hjá. Maðurinn og Breki með þetta skot. Allt í lagi að prófa þetta. Haukar pressa hátt upp á vellinum. Njarðvík ekkert stressi, leysa úr þessu síns mér. Nei, Þannig dettur hérna fyrir. Já, kom skot. við höfum eitt séð eitthvað þetta. Góður. Harkata þessir. Haukar eða inn á hann. Þeir eru að fylla teginn bara, síns mér. Fín bolti. Ágætlega skyndisögnin Njarðvík. Snöggan Björn. Já, góður. Alexander. Njarðvík eru hættulegir í fyrstu leikætturum. Búin að skila 2 mörkum. Sér langur. Hauka fá einsparkið. Já, það nota markmann í þetta. Hann ætlaði að hlaða í skoti, sýnist mér. Datt eitthvað leiðilega fyrir hann. Já, Maðurinn að vinna boltan. Já, spilu þessu. Já, þeir leysa vel úr þessu. Upp niður, upp. Glæslegt touch. Hann var sloppinn. Góð vörn. Það langur inn fyrir. Góður bolti. Já, hann er sloppinn. Aron einn á móti markmanni. Hann Já, skorar. Vel klárað, yfirvegaður og flottur. Þeir eru komnir inn í leikinn 2-1. Það er spenni í þessu. Fljótir að ná í boltan. Já, ætla að bæti í. Þvílíkur bolti. Það er vinstri fótur á þessum. Þeir og Hauka vinna strax aftur. Það heldur hann að minna. Já. Góð vörn. Haldur gerir vel nær skotinu. Aldrei vandrar með þetta í markinu. Nei, Og Flaut til hálfleiks. Flautað til hálfleiks. sjúku dómari.
Það er seinni hálfleikur að hefjast. Haukar byrja með boltan. Já, þeir byrja bara með langan fram og Og ég ætla að setja pressu. Sé ég. Aron hérna. Finnur hann í lappir. Og vörn. langur. Ég er að koma til að sjá. Viktor með langan fram. Íþór tekur boltan niður og gera ágætlega en Hauka vinna boltan. Ára Björn kemur hann niður, Viktor. Lista vel Aron. Og þá geta þið breykað. Marino finnur Aron í hlaup. Góður bolti. Utan átt að snuta. Njarðvík fljótið tilbaka. Já, tækling. Konni. Já, Konni flautar á þetta. Sjálfsögum með þetta allt að hreinu. Já, Bjarni hefur kennt honum vel. Já, nú ætla Mari að sína okkur vinstri rótin. Konni til skrefin. Sér hún býð eftir flautunni. Ég líst vel að þetta. Mari með hann á vinstri. Getur snuttað þessu. Já, láttu það. Annars sveiflar hann fætinum. Heyrðu! Marino er með rosalega vinstri fót. Haukar byrja seinni hálfleikinn mjög vel. Sendar að kýpenum. Býstu að Njarðvík vilja spila sér út. Já, sem þeir gera. En Haukar fara bara beint í pressu. Þetta er þetta góður bolti. Björn sloppinn. Sloppinn 1 og 1. Nei, ég missi fótinn aðeins. En uppsker. Horn fyrir Njarðvík. Björn með hotspinna. Það er að Haukar að pressa. Já, skalla burt. Heldur þessu inn á. Íþór. Kemur hann á Viktor. Viktor reynir að finna hann aftur að missetnast. Það er Haukar. Vel gert. Skýlir boltanum vel. Gerir vel. Kemur niður að Marra. Það er sjálfsagt vinstri löp. Já, finnur hann í hlaup. Góð vörn. Fundi, já. Það er komin Og bara skotfæri. skotfæri, já. Leikur og 1. Missi boltan aðeins og langt frá sér. Íþór vinnur boltan. Verðist dett úr skónum við þetta. Það er langur fram. Kýper í engu vandræði með þetta. Kemur hann út á Viktor. Viktor finnur Eið. Nei. Góð pressa. Vinnur Hauka Já, vinnur einsparki úr sig. Já, hann gerir bara beint á hann. Nei. Gerir vel, harður maðurinn. Skýtur Það fer- boltan yfir foreldrann. Já, mætti finna fyrir sér. Já. Og skot. Hauka byrjaði hérna sterkt. Það ætla að leita á þessu seinna jöfnunarmarki. Byggur að lýsa leiknum minni, já. Maður með tvennu í síðasta leik.
Njarðvík kemur boltanum fram og Eyþór. Hauka gera vel að vinna boltan. Björn kom með boltan eins og hann kom á ferðina. Flugbraut. Kemur boltanum fyrir Og þar er maður. Já. 3-1. Fallegt mark. Björn gerir vel, keyrir úr kantinn og kemur hann fyrir á, hver var þetta? Haraldur. Það ekki, sýnist það. Eða Daði kannski. Það hefði ekki verið Daði. Og þetta var Daði. Nú verður þetta brekka að vera Hauka. Gerir vel Finnur á miðunni. Já. Já. Nú eru þeir komnir. Og keyrir maður inn á, 4-2. hann kemur, Hann er rétt staðsettur hann inn á tegnum Njarðvíkurmaðurinn. vinna hins vegar einsparkið. Haukar þurfa mark. Fyll á teiginn. Þurfa mark sem fyrst. Þurfa að gera leik úr þessu. Jæja, kemur skot. Dettur út í teiginn. Njarðvík fyrstur á þetta. When in doubt, kick it out. Kári með skallan. Það er bara langur fram og nú byrjar kapphlaup. Björn er gífurlega fljótur. Öskur fljótur, keeper. Já. Nei. Þessi endar í netinu. Er óhapp. Þetta er ekkert nema óefni, en uppsker mark, 4-1 Njarðvík. Njarðvík með pressu hátt upp á velli. Haukar gera hins vegar vel og leysa vel úr þessu. Fallegt spil. Sítan. Snúningurinn, Ánægður með það. maðurinn á kantinum. Ég sauma sér bara alla velli. Já, þetta er frábært spil hjá hann. Það er langur fram, markmaður með þetta, kemur hann í spil. Finnur Ismail á kantinum. Haukar vinna hérna innspark. Njarðvík eru búin að vera hættulegir í skyndisóknum Já, í seinni hálfleik. Haukar búinn að nýta liðinu ofalega á völlin, leita að þessu marki. Gera þetta eins og vel. Þrír í pressi og Njarðvík vinna boltann. Og gera þeir, Daði vinnur boltan. Kemur hann út á Eyþór Þetta er og flott spil. Björn. Já, verðist þessu vel Haukar. Smá misskilningur. Njarðvík reynir að halda í boltan. Haukar koma. Njarðvík fær hérna vindspark. Haraldur með spilna. Reynir að þræða hann hérna. Haukar verjast vel. Finna Marino uppi. Þetta er brot. Konni. Flottur Konni. Þeir vilja heldur sig bara setja hann á markið. Já, þeir þurfa fleiri menn inn í teiginn. Það er reynda að standa hjá markmannum, Marri. Það er Langur. rétt yfir. Og tilurinn hins vegar. Biður skiptingu. Já. Fá ferska lappir inn á. Já. Haukar setja pressu hátt á völlinn.
og það er einn langur fram. Og Njarðvík vinna innspark áttum á velli. Gera vel aðeins og langur. Njarðvík vinna boltan á hættulegum stað, koma honum fram Einn og einn, og vel varið. Hættulegt. Hárnum Tei, skalli. Ekki vandræði með þetta og það er langur fram. þessi skoppar. Leysir vel úr þessu, undir pressu. Hauk að vinna boltan. Geta að breyka. Eyþór duglegur að vinna tilbaka. Gerir Já. vel. Frábær snúningur. Kemur hann fram. Aðeins og fastur. Hleypur á markmann. Dýri óheppinn. Hákon vill sjá þetta aftar. Það er ekkert, engin afsláttur gefinn. Þetta er snöggt. Þeir eru komin bara í góða stöðu. Já, vel gert í Markmaður gerir markinu. vel. Það er Þetta er út. skotið. Haraldur skýlir boltana Hann vel. kemst í skotfæri. Góð tilraun. Góð tilraun. Með tíman á þessu. Það eru rétt með aðeins meira en 2 mínútur eftir. Haukar vinna innkastið eða innsparkið. Hátt uppi. Taka það snöggt. Út af maðurinn á. og... Já. Það er hjálp. Já, leysir vel tilbaka bara. Yfirvegaðir. Njarðvík Við vinnur erum með góða boltan. pressu samt. Og Þeir leysa þær að þessu. gera vel. 2, góð vörn. Daði og Stefán. Íþór kemur hann upp og... Nei, kemst fyrir þetta. Finnir maðurinn og lappir. Fínn Maðurinn með bolti. snutt upp í horn. Hlupið á þetta. Góð vörn. Íþór keyrir hratt á vörnina. Kemur hann út á Daða. Hann vill Daði með hann fyrir. hjálp inn á teg. Sendingin inn í ekki alveg nógu góð. Poppandi bolti. Nú geta Haukar breykað á. Dettur fyrir. Þeir hljóta að koma að skota á markið. Yfirvegar, leita færi. Eru Kemur þéttir skot. Njarðvík liðið. Hann er enga vandræði með þetta í markinu. Já, sá getur sparkað. Haukarinn að byggja upp sókn. Eiríkur og Gera vel, 1, 2. Hins vegar eru 3 Njarðvíkamenn mættir í pressu. Og nú getur Njarðvík
verið í skyndisókn, 2-2. Eyþór kemur boltanum fram á Stefán Þröngt færi, markmaðurinn gerir vel. Maðurinn á undan í hennar bolta. Og Konni flautar hér af. 4-1 sigur Njarðvíkumanna. Ég kannski að við... Já, verið velkomin til leiks í leik Breiðablik 2 og KA2 í brasilísku deildinni. Byrjum hérna leikinn á að renna yfir lið Blikana. Það er nummer 1 Ragnar Sveinn, nummer 4, það eru 2 nummer 4, Daniel Helgi og Baltasar. Nummer 7 Karl Logi, nummer 10 Kristján Lúðvík, nummer 24 Ragnar, nummer 32 Ágúst, nummer 18 er Halldór Maron, nummer 90 Marius. Káli, það verður ekki kynnt að sinni en það ekki alveg klára á treyju númerum þar en það verður ekki í stuðningsfólk Káa við könnust og viðkauða nokkra í þessu liðir. Hljótum að geta að klóra okkur eitthvað þarna á þessu. Já. Þjálfarar Káa liðsins Slobodan Milicic mættur eftir 3-2 sigur í annarri deildinni í gær. Magnaður, Slobo. Heldur betur. Og svo er hann ekki með amalega aðstofamenn hann á heldur. Ó nei, Þorsteinn Már Þorvaldsson og okkar allra besti Sjú eða Sindri Skúlason. Já. Gefa honum hérna gott sjátt. Já, hann verður að fá gott sjátt. En það diggur aðstofar maður KA.TV. KA.TV. Hér er hættulegur bolti inn fyrir og Halldór Maron næstu uppbúinn að reka stórutaninn þennan. Það þurfti ekki mikið þarna. Nei. Þá er það Tryggvi í marki Káamanna. Það er reyndar annars Tryggvi í liðinu líka. Hann spilar hérna hægra megin í vörninni og frá boltan núna.
Gera þetta vel Tryggvarnir. Já. En hér er það Karl Logi. Blikarnir alltaf sterkir. Já. Alltaf fjölmennir og góðir. Hér er leikmaður nr. 4 en ég sé nú ekki hvor þeirra þetta er. En hér eru þeir í hættulegri stöðu. Bolti berst á Halldór Maru sem tekur skotið en það er fram í markinu. Hvernig er, Sindri, getur upplýst okkur, hvernig er staðan í brasilísku deildinni? Á ég að kíkja á það fyrir? Tjekkaði á því. Hvernig er riðillinn? Ég skal tjekka á Þetta er riðlinum fyrir mjög líklega síðasti leikur í riðlinum. Já, mér finnst það nú Hér er líka. Ragnar Friðrik með boltan. Daniel hér búinn að vinna bolta fyrir Káa en Blikarnir þeir vinna strax aftur. Karl hérna. Staðan er þannig að Blikarnir eru efstir. Við stoppaði hér frábær móttaka þarna hjá Halldóri sem að leggur bolta fyrir Kristján Lúvík sem setur hann í marki og kemur Blikunum í yfir. 1-0. En svo ég klári þá eru Blikarnir efstir með 12 stig fyrir leikinn. Káamenn eru í fjórða með 4 stig. Liðin þar fyrir ofan er Fylkir og Keflavík með 7 og 6 stig. Ok, þannig með hagstæðum úrslitum þá á Káa mögulega, Blikarnir eru komnir í áttulega úrslit en með Já. hagstæðum úrslitum þá á Káa mögulega á því að komast þangað líka. Já, Er það ekki rétt sem er? þeir eiga sensinn. Nema Fylkir og Keflavík mætist núna innbyrðis leik. Það er reyndar góð spurning hér. Sé það nú ekki svona í Nei. götubræði. Á meðan þar gerast þá er boltanum spilaðan tilbaka og mér sýnist það vera Baltasar sem okkur að hlaða í skot. Þetta er hörku skot, góður ristaspinna hana. Get ekki betur séð en að þeir séu báði fjarkarnir í vörninu á Blikunum. Mér sýnist Fylkismenn eiga FH Þannig að og Keflavík á HK. þá á Káa ennþá möguleika með sigri í þessum leik. Já, Hér fellur Sigmundur Logi við og fær aukaspinna. Bara rótið á honum. en svo ég bæti því nú við þá er markatala Blikana 42 í plús. Já. En öll önnur lið eru í einhverju mínus í þessum riðli, í markatölu. Blikarnir greinilega heldur Blikarnir betur sterkir. Rosalega sterkir. Já, En við pælum ekki í því meira. Nú er það bara þessi leikur sem skiptir máli. hér sendingin inn fyrir Askur hins vegar með skallan út af. Hér Halldór með innsparkið. Askur kemst inn í þetta. Ísak síðan upp á Sölva. Sölvi, hann keirast það á Baltasar. Hvað gerir Sölvi innan halda boltanum inn á? Já, hann gerir það sýnist mér. Það er svo tekinn. Og hann geti frábærlega gert hjá Sölva. Kemur boltanum að Loga. Logi í góðu skotfæri með skotið. En þeir komast fyrir þetta. Náður að hreinsa hann burtu. Já, þeir gera það. Halldór hérna inn á miðuna en hér er Daniel fyrir Káamenni. Kristján Lúvík gerir þetta vel. Kemur boltanum niður á Karl Lóa. Karl hefur næga tíma á boltan. Kemur hann hérna út á Halldór. Halldór ætlar að fara á Ísak en gengur ekki, vinnur að minnsta kosti bara innsparkið. Hér Baltasar, hann átti eina sleggja á það núna, kemur á boltanum yfir á Daniel Helga. Hinn með vörninni, hann er komin allar upp á tegnum með skotið en yfir markið. Rúmsk tá hana sýndist mér. Já, Það virkar eins og allt annað. algjörlega, Táin er alltaf góð. já, það skiptir ekki máli hvernig þú sparkar upp boltan ef fyrir inn. Það bara skiptir það engum máli. Þá er það Nei. bara mark. Gilda jafn mikið og öll önnur. Hér er Daniel boltan upp en þeir komast inn í þetta Karl Logi hérna á miðuna 24. Ragnar Friðrik með boltan hér, skýtur í Ask. Daniel kemur hann bara beint í Ragnar. Karl Logi leggur hann yfir að Halldór. Blikarnir að spila þetta vel hérna, leggja hann bara Já. tilbaka. Hér er komin inn á í vörðina, leikur með 32 Ágúst Ármann. Og hinum meginn í vörðina var ekki líka skipting þar. Ætli það sé ekki að Marius sem hefur komið inn á í vörðina. Tvöföld varnaskipting, athyglisvert. Hér Sölvi, leggur boltan upp á Loga. Logi keyrir hérna á, Sterkur. já, gríðarlega sterkur. Sölvi, hann fær boltan í færinu. Og Sölvi, hann er komin í færi, hann er komin í gegn, leikur á markmanninn og Vel skorar glæsilega. Sölvi Sigurðsson, glæsilegt mark hjá honum. Yfirvegaður þarna í færinu. Já. Fór bara framhjá markværi Blikana. Beint frá Hrafnagili þetta mark. Logi naut sterkur þarna í uppspilinu. Að vanda. Sölvi gerir síðan frábærlega
örgur og yfir Já. færinu. Virkilega vel gert. Leikur á markmann Blikana og jafnan líki fyrir KM. Ágúst hérna, boltan fyrir Blikana. Liftur hann mér upp í hótni áttana Halldóri sem að, Það er svo fastur. þetta var þetta mjög góð sending. Já, flott sending en hann boppaði eitthvað skringilega þarna fyrir hann. Nær ekki valdi á boltanum. Númi hérna komin í vörnina, leggur boltan yfir á Tryggva sem að ætlar að hamra hann fram með boltinn endar hjá Kristjóni en gera vel að Askur í vörninni, þá er Sölvi markaskori KM að koma með boltan. Niður á Núma sem ætlar að koma hérna yfir Ísak Vilhelmi hér, fær mikla pressu í sig frá Halldóri. Spila pínu á hættulegan leik hérna, Já, KM. en þeir spila þetta vel, Ísak og Askur, en er búin að tapa boltanum aftur. Ragnar hérna á Kristján Lúðvík. Kristján er að finna Maron, gengur ekki upp og boltinn í áttina að Loga sem hann Sér stingur þetta honum vel. áfram og kemur á flegi ferð. Eitthvað haldið í hann að mér syndist en Já, ekkert dæmt markverður Blikana síðan vel vakandi líka á í tánum. Svíbernum. Hérna Ragnar, hann er í fínnistu fyrir utan tegi, Númi gegn honum. Númi stendur vörðunum vel og Ragnar er að leita tilbaka á Karl og farin hér aftur. Frábær hreyfing hérna og hér fallaði niður skotið yfir markið. En það er búið að dæma hér auka spyrnu. Blikarnir að fá auka spyrnu rétt utan tekst þetta. Þetta er hættulegt. Mjög hættulegt þegar þeir eru búin að sína það Blikarnir að þeir geta vel skotið fyrir utan. Spurning hvort þeir séu jafn góður í dead ball en við slettum aðeins. Já, þetta var aðtilslega. Hvernig myndir því þetta á íslensku? Aukaspinnu. Fast leikatrið. Já, þetta var nú ekki. Nei. Hér kemur spyrnan og þessi er virkilega góð. Þetta er að Marius sýnist mér sem er að setja þetta mark og er að koma Blikunum í 2-1. Svarið þeir eru jafn góður að skjóta honum í dead ball situation eins og Föstu leikatriðum sem sagt. Yes. Já. Þetta er íslenskt sjónvarp hér. já. Já. Það er bara komin pínu á Sky feelingin hérna eftir 2 heila daga hérna. Hún er bara segjast. Þú hlýtur að fá upgrade. Annað væri heila skandal, það er ég að segja. Og þú líka, Andri minn. Já, ef ég væri nú jafn góður og þú sendir minn þá væri þetta nú, þá varum við í góðum málum. Koma Blikarnir hérna í upplöfi. Marius hérna en Já, ekki slasaði samt hérna, Andri minn. Þá kemur Logi. Logi komin á teginn og spurning, er þessi bolt ekki út af? Jú, Logi vinnur hotspinnu fyrir KM á stórhættulegum stað. Logi er svona leikmaður. Hann elskar ekkert meira en smá fighting. Hann leiðist ekki, hann er snöggur hérna að finna Ísak. En Ísak nær ekki að koma boltan á Núma. Þá koma þeir hérna Blikarnir. Reyna að koma rættu. Ég er fann að reka mig hérna út í vegginu á bílnum. Hörku tækling hérna. Ágúst og Halldór áskur undan í þennan bolta en Blikarnir aftur komin með hann, Marius. Og þetta er laglega að spila á Blikunum. Ísak kemur honum ekki langt frá og Karl Lauf með skoti, Tryggvi slær hann frá. Marius, hann tekur skoti, Tryggvi verð aftur. Svo koma KM með þessu frá í bili. Já, Blikarnir að spila yfir á sín á milli. Blikarnir í rauninni að sína bara af hverju þeir eru efstir í þessum riðli. Já. En KM gefast ekkert upp. Nei, KM eru hættulegir hérna í skyndisóknunum sínum. Svo við sáum að hann. Já. Sölvi hérna, sér hann er að setja Loga í gegn. Logi, hann er komin eitt gegn markmannum. Hann er með skoti Bara strax og hann að skora. klárar þetta mark. Sigmundur Logi Glæsilegur að Logi. setja hann. Já, þetta var alvöru. Slær sér svo á brjóst. Horfir í myndavélina og slæðir á brjóstið. KM-merkið. KM að mikill. Logi. Ég ætla að taka við hérna smá skýrslu, Andri minn, við það þess. Halldór hérna. Ræðst gegn vörðinni. Marius lifti boltan minn upp í hlaupi á Halldór. En Tryggvi nær setja hann bolta í hotspinnu.
geggjaða leikur sem við erum með hérna. Kemur hotspinnan, hún lá inn á tegin og þarna Baltasar sem náði snertinguna þennan bolta en út fyrir. Tryggvi spilur hann minna upp öllin. Ágúst skallar hann út fyrir. Daniel hér með innsparki fyrir Káa. Hann tekur smá gabbreiningu hérna. Sendir hann svo bolti fer hendar í brúsa sem hann liggur hann inn á vellinum. Óheppilegt. Marius Ágúst. Marius farin aftur. Hér, aðjá, brot, Askur fær í augsminu, hann fljótur að taka hann að senda hann upp á Loga, Logi, gegn Baltasar, hvað gerir hann? Hann fer fram hjá honum og tekur touchið, en markmann kom vel út á móti og lokar og þeir ná svo að hreinsa hann í horn eða innspark, það er ekki gott að segja. Það er ekki gott að segja, KM nálægt því að komast yfir í þessum leik. Innspark, já. Boltinn inn átt á tegnum, Ágúst leggur hann tilbaka, Daniel beint í Loga og Ísak hann með hann á hægri, hann með skotið en það yfir markið, Ísak örfættur þarna með boltan á hægri. Ágætis tilur samt sem áður. Boltinn hér langur upp öllin og svo í gegnum vörnina hver á undan hennar bolta, það Tryggvi markmaður KM-manna og boltinn hér í átt af vélinni. Góðan og blessaðan daginn, Sindrimór. Blessaður. Daniel hérna. Halldór. Ágúst hérna með boltan. Fer fram hjá Núma. Hliður svo í skotið. Þetta yfir markið. Fer í aftar í slána þarna. Askur hér sem ætlar að taka þessa markspyrnu, lúðrar þessum upp völlin. Ná ekki að taka við honum hana og blikarnir koma aftur. Marius með sendingunum gegn Halldór sem skoti í hliðanettið. Nangobolti hérna upp völlin. Blikarinn boltinn öftustu línu. Frábært núnugurinn að Karli Loga snýr á Daniel sem að sparkar hann niður. Blikarnir fá aukaspyrnu. Þetta sennilega það síðasta sem gerist í þessu fyrirháleik. Ná blikarnir að komast aftur yfir fyrir lokaflautið. Logi ákveður að stökkva líka í vegginn. Þetta einhver útfærsla, skemmtileg útfærsla. Skemmtilega gert en vel Tryggvi varið. vandan af vaxinn. Hann gefur hornið og búið vandalega þá, sýnist mér. Hérna fjær Eins og langur yfir alla og þá flautað til hálfleiks. hörku fyrir áleikur. Staðan 2-2. Komum aftur eftir smástund.
haldi ekki bara að við séum komin aftur til leiks, jú. Þegar að hálfleikurinn er búinn þá tekur seinni hálfleikurinn oftast við Það er yfirleitt þannig. og það eru blikarnir hér sem byrja að sækja. Það er fyrirgefandri, ég er í pínu undirbúningsvinnu. Ég reyna að lýsa þessu samt áfram með þér þetta. Það er nú eiginlega bara magnað að þú sért í vinnu þannig að ég vil bara þakka fyrir þetta. Hvað meinar það? Tók mig sérstaklega frí til að vera með þér hérna Já, ég þakka kærlega fyrir það. þessa dagana. Já, yndislegt. Ekkert fyrir þig, Nei. þetta er fyrir félagið Andri. Já, þetta er fyrir klúbbinn. Fyrir klúbbinn. Ragnar hérna með boltanum miðurinn fyrir blíkana. Blíkarnir, þeir eru eitt fyrir klúbbinn, eða ekki? Jú, það er spurning hvort við spilum það hérna á eftir. Nei, aha. Jú, kannski á eftir. Það ekki. Breiða. Það er náttúrulega herran kemur í kvöld, Það er Í höllina? Netan. nettan. Já. Við verðum nú að gefa hann það, þetta er alveg lag. Já, Vinnur á mig með hverju hlustun. hann kann vist að búa til lög Jú. ágættur í því. En þá er Logi kominn með boltan í fremstu línu að káa. Daniel Helgi setur hann að bolta út í innspark. Askur hérna, en það er farið aftan í hann og Káa fær hér aukaspyrnu á mjög góðum stað. Mjög góður staður. Þetta er aðeins uttara heldur en blikkarnir enn í fyrirháleik. En enga síður mjög gott skotfæri. Og það er Ísak Vilhelm Leifsson sem ætlar að taka þessa spyrnu. Hann er örfættur, Sindri. Já, við elskum örfætta leikmenn. Sérstaklega örfætta leikmenn sem geta lúður á hann með aukaspyrnu. Já, flesti geta það nú. Tala um að sérst örfættur, þá ertu bara með 1 góðan fót og það er nóg. Það er miklu meira nóg. Þannig í mínu tilfelli. Hér eru skrefin, þau eru nákvæmlega talin. Og hleypar á boltanum. Skotið. Új, þetta er bara hásbreytt frá markinu. Já, Mjög góð tilraun þarna. þetta er þarna ofan á markinu. Daniel, hér leggur hann yfir á Baltasar, hinum enn í vörðinni. Það fara henni upp hægra megin. Halldór, finnur Daniel bara tilbaka aftur. Líkarnir rólegir, þeim liggur ekkert á. Þeir eru bara að leita að opnun. Lyfta honum hérna upp á Kristján Lúðvík sem er í fremstilinu og hann er að sleppa henni í gegn eða hvað. Nei, Daniel sterkur í vörninni. Kemur boltanum frá í innspark. Hér boltanum dötum, mér sýnist þetta að vera hornspyrna. Gústi á vélinni, hann næri þessu öllu. Það er bara svoleiðis, þannig að þáttur að ég sjá ekki fyrir áhorfendum, þá sjáu þið þetta. Hárbolti hérna fjær skalla fyrir markið. Ágúst hérna næra honum aftur. Þetta er að fara, hann á innsparki segir hann. Fær það, Ragnar hér. Það bolti hann Logi fyrir pressuna. Aukaspyrnan dæmd á Loga. Ágúst hann ætlar að taka þessa spyrnu. Hleypar á boltanum, kemur skotið, hann er lágur bolti en fram hjá markinu. Tryggvi í markinu. Marius hérna upp vinstra megin. Farinn, jájá. Hátt og skýrt til dómar leiksins. Til að taka allan vafa af. Konni á flautunni, hann er með allt á hreinu. Marius er að tróða hann í gegn en enda svo að setja hann tilbaka á Daniel sem að skiptur hann yfir. Langur bolti hérna fram og hvað er að gerast hér, eru blikarnir að komast í færi? Nei, Daniel setur hann frá og spurning, hver er þetta innspark? Það eru blikarnir.
Færa boltan yfir millisvæða, rólegir á boltanum. Undirbúningur fyrir næsta leik er tilbúin hjá mér, Andri minn. Já, það er gaman að heyra. Gott að vinna hérna aðeins á undan. Ekki? Allt gott að vinna sér í hæginn. Það var það sem ég ætlaði að reyna að segja. Vera klár. Ég bara... Þetta er allt í góðu. Ég skal sjá stóru orðin. Það er gott. Enda má ég ekkert nota of stóru orði í minni vinnu, þannig að... Nei. Þú ert alltaf að vinna með 1 atkvæði. Mæstalagi 2. Hér er góðu skalli frá Ragnari. Vel var ég hérna hjá Tryggva sem er fljótur á kastunum. Og logi Fram. hérna miklu kapphlaup við Daniel. Daniel nær að koma tilbaka á Ragnar í markinu og Ragnar Sveinn. Hann er að spila í marki Blikana. Skemmtilega gert Skemmtilegt. þarna. Halldór hérna. Ég tek hatt minn ofan fyrir þessu ef ég væri með hatt. Já, en svo kemur skotið, það er yfir markið. Fínasta sókn hjá Blikum. Tryggvi á númi hérna inn og konur á miðuna. Reyna að snúa en Ragnar sterkur. Kemur svo út á Halldór. Halldór greiðlega leikið með boltan. Kemur hann fyrir markið. Karl Logi. Hann er komin í skotið. Nei, Tryggvi stendur vörnina vel hérna í markinu. Nei, í vörninni. En Tryggvi er enda líka að standa vaktina í markinu. Já. Það er alveg svoleiðis. Bolta sér næga tíma. Setur boltan í áttina að teignum. Kámen koma þessu... Sölvi kemur svo lengra á Loga. Logi reynir hérna einhvern veginn að lyfta hann yfir Daniel. Gengur ekki alveg upp og Blikandi var sparkið. Daniel gerir vel hana, kemst inn á milli. Blikandi vinnur þá boltan. Kámen ekki klári að vinna hana á númi. Það að hlaupa hana á þá. Tryggvi hittir hann bolta ekki alveg nógu vel. Fín tilraun þarna. Tilraun. Fram hjá markinu. Svo heiðarleg tilraun hann hjá einum foreldranum. Fyrir aftan markið, hann stoppa boltan. Gekk ekki alveg. Það kemur fyrir. En við erum komið nýja boltað ekki. Jú, hann komur einhver nýr bolti og einn í markinu hjá Tryggva þarna. Já. Sem er einhver allt annar bolti. Það er ekki verra að hafa auka. Nei. Hér, Sölvi með boltan á miðunni. Sölvi getur gert ýmislegt með boltan. Hann er hérna kominn, leggur hann Loga, vel gert Logi. Fyrsta snerting ekki alveg svona ætlaði sér held ég. Nei, en hann heldur áfram. Mikil bara djónum og hér. Nei. Þarna er ég ekki sammála kona. Nei, ég sá þetta ekki. Það er bara... En allt er aðeins dómarinn eins og við höfum komið að á lokaorðið. Því er ekkert að kvarta í honum. Heldur betur, reyndar eigum við lokaorðið oftast í þessum útsendingum. Reyndar. Við ráðum engu inn á vellin. Nei. Þarna reynar hvað þeir geta að stoppa hann. Gústi skýtur á löngu færi og þessi niður í hornið og Frábært inn í mark. markið. Já, þetta er vel skotið hjá Ágústi Ármanni. Já, datt þarna niður bara Já. rétt á hann að koma niður í hornið. Erfiður bolti fyrir Tryggva í markinu. Þetta setur Blikana, kemur Blikunum aftur í fórustu þegar það vel 6 mínútur eru eftir þessum leik. Já. Og það verður að segjast að hér það er færi og 4-2 bara strax. Eru þeir ekki að gera út af við leikinn hér? Það er stóra spurningin. Ekki það að þetta er nú svo sem ekki ósækjönd fórusta. Nei, Blikarnir eru sterkir. Já. Það verður bara að segjast. Og eru í rauninni bara að klára þennan riðil þá 100% held ég. Já, þarna bara byrja hann fljótur að hugsa boltinn á teiginn. Kámen eða þennan. Þetta var Marius var bara fljótur að hugsa. Kámen stoppuð boltana bara á línni. Já. Hann bara byrjaði. Ekkert að tvína hana um hlutuna. Daniel hérna og þetta innkast er Kámanna. Vantarlega. Daniel hérna setur hann á Loga. Og ég held með Sölva með sér vinstra megin. Hér er Blikarnir snöggið tilbaka.
Daniel hérna er á Númi, hann reynir skoti að löngu færi. Þetta er ofan á markið. Fínasta tilraun. Hér Baltasar. Boltinn upp á Karl Loga. Logi, 1 gegn 1 með það, hann nær ekki stjórna boltanum. Hund eftir þó Ágúst og Logi búinn að vinna boltan. Og gott útlöp þarna. Ragnar Já. Sveit kemur út á móti. Vel vakandi í markinu. Já, gerir færið erfitt, þröngt. Minka markið. Ég hugsa að ef hann hefði bara staðið frá þessum línunni þá hefði Logi alltaf sett hennar inn. Ég er nokkuð viss um það. Hann gerði það sem markmenn eiga að gera. Það er að verja boltan. Já. Sko, hér er aukaspyrna. KM fá þetta. Ætli þið setji boltan ekki bara á markið núna. Jú. Það held ég að hljóta að vera. Sigmundur Logi, hann ætlar að taka þessa spyrnu. Og kemur hér, leggur hann til hliðar á Ísak. Ísak skýtur öttir, gott skot. Hann Frábært smelt skot. hitti boltan hana. Baltasar skallar hann burt og hann finnur hans til í haustum Já, eftir þetta. Ég skil það mjög vel. Skil það mjög vel. Pínu ringlaður núna. Marius gerir, gerir glæsilega með boltan en þeir eru margir í kringum hann. Sölvi hér. Já, sendingin fyrir aftan Daniel. Það er vel að sjá Sölva setja hann yfir, en Já, dómarinn stoppa leikinn aðeins, tjekkar að Baltasar hvort það sé ekki í lagi með hann. Það var þungt högg. þjálfari Blikana skynsamur, tekur hann út það í smástund. Já, Ragnar komin inn í vörðina. Logi, hann er undan hérna bolta ekki, nei! Þetta má Aftur. engu muna. Þetta er Ragnar vel vakandi í markinu. Ég veit ekki alveg hvað að vera að gera það, en þetta er öll allt samkvæmt. Lagana bókum. Já, það hlýtur að með að segja það. Já. Er það ekki orðatiltækið? Sölvi Lagana staf eða eitthvað þetta svoleiðis. Logi gerði þetta vel. Tekur hann aðeins og setni í tæklinguna hana. Já, það var bara inn á boltanum þarna. Já. Heiðarleg tilraun. Já. Kemur fyrir að menn séu aðeins að sinnir. Já. Það er bara svoleiðis. Þetta ekki maður. Já. 2 mínútur eftir af þessu. Blikarnir leiða með 4 mörkum gegn 2. Liggur ekkert rosalega á hérna. Nei, og er í rauninni að halda bara uppteknum hætti. Þeir að spila mennska á sem móti hefur verið geggjuð. Það fer Logi bara í áhörðaskalan. Og reynir að stýra mönnum inn á vellinum aðeins. Já, Míró biður sína mönnum að fara framan núna. Sjá bara hvað boltatekník á Blikunum, hún er Ótrúlega. framúrskarandi, það er bara svoleiðis. Hvernig þeir eru með boltan á tánum, það er bara skiptir engu, þetta komið menn í þá. Boltinn er límdur við tennuna á þeim. Já. Keyrir Ragnar af stað, sendinguna í gegn á Karl Loga sem er komin Tryggvi ver frá honum. Já, vel gert að tryggva hana í markinu. Boltinn er inn á teginn. Óbúinn gestur hérna inn á völlinn. En hún sér myndavélina og hleypir í burtu. Aðeins hann að koma sér myndalega horfur hérna á. Skulum vona samt að foreldrarnir Það fatti þetta svona. leiðilega að hún fengi boltan í sig. Já. Já, hún er komin í öruggar hendur. Ég veit svo ekkert hvort áhorfundur hafi séð hana. Nei, Það er ég- saman. Sölvi er hér að Sölvi. sleppa í gegn.
En það er Vel varið. hjá Ragnari. Þá flautar hann af bara. Flauta til leiksloka. Loka tölur eru 4-2 fyrir Blikana gegn KA í brasilísku deildinni. Við tökum okkur smá hlé og komum aftur eftir smástund. Já, komiði margblessu og sæl, gott fólk. Næst á dagskrá er Breiðablik 3, Fram 2. Þetta er brasilíska deildin. Það má búast við hörkuleik held ég. Sindri Skúla, eða Sjúsjú, er með okkur hérna. Já, í mikið þessari rétt. útsendingu. Blessaður. Blessaður. Þú kannski byrjar að fara yfir framliðið hérna Já, fyrir okkur. Fram 2 þannig skipað að númer 10 er það Hektor Orri, númer 74 Frosti Þór, markmaðurinn er Sveinbjörn, svo er það Þorvald, númer 50, Aron Smári, númer 72, Ingimundur, númer 42, Kári Bernsen, númer 54 og Jón, númer 66. Já. Ok, ég fer yfir blikalið hvað og hverju. Já. Tími komin í gang, já. Ég kannski fer bara yfir blikalið hérna, stoppa ef það er eitthvað magnað að gerast. En blikarnir eru þannig skipaðir að númer 9 er Rúnar Logi, númer 11 er Bjartur Orri,
Númer 6 er Hannes, númer 17 er Aron Egil. Hérna eru Framarar. Þorvaldar slepp í gegn. Og bolti fyrir. Gerir þetta vel, þetta er Axel reiknaði með í markinu, númer 1. Hann kemst boltinn yfir. Fer þarna yfir Frosta. Þetta er Aron Egil í liði Blikana. Númer 7 hjá Blikunum er Daniel Darri, númer 8 er Björgvin Nói, númer 10 er Halldór Helgi og síðan er annar leikmaður númer 11, það er Þór Andersen Willumsson og með skjáttlast ekki þá er hann á ansi góðum fótboltaættum. Gæti sínt góða takta. Ætlum við að deila með okkur hvað fótboltættir þetta eru? Willum Þór, Brynjólfur Darri Willumsson. Þetta eru menn sem kunna á fótboltan. Kunna á leikinn. Það eru Framarar. Vel stoppa hérna hjá Blikamönnum. Hérna gera Framar mjög vel. Þorvald hérna með boltan. Nei, Ingimundur. Hérna eru Blikar að lesa mjög vel úr þessu. En frábær vörð þarna. Blikarnir ná bara boltanum aftur. Það eru ólsegir Blikarnir. Og þá er hann að koma hérna upp völlinn. Blikarnir koma þessu bara strax í leik. Kallaði Þór á boltan. Boltinn rattaði ekki alveg til hans. Það er að segja pínu vonsvikinn. Hefði viljað sjá Þór Andersen með Pentagang klippinguna. Það hefur verið gaman. Það hefur ekki verið tíminn til þess. Nei. En Framar vinna hérna boltan. Koma boltanum hérna upp völlinn. En Blikar sem fyrr, virkilega flottið tilbaka. Boltinn í innspark. Ég kannski kíkja á stöðuna í þessum riðli. Eldsnöggt. Já. Það er mikið húfi hjá liðunum í dag og á morgun. Alltaf mikið í húfi á ennendmótinu. Já. Hver leikur skiptir máli. Það vantar ekki. Þetta er brasilíska deildin, þetta er riðill C. Þar eru Blikarnir sitja í 3. sætinu með 6 stig eins og staðan er núna. Framararnir eru í 4. sætinu með 4 stig. Þannig að þetta gæti orðið algjör hörkuleikur. Já, byrjar allan sem leikum milli tveggja jafna liða. Já. Þá er það Ingimundur þarna. Kemur hann tilbaka Frosta. Frosti leitar. Kemur sér hérna yfir á Jón. Jón kemur hann lengra og þessi er inni. Framarar eru komnir yfir. Hektor Orri hérna með frábært mark eftir stóðsendingu frá Jóni. Virkilega vel gert hjá Framarum. Þetta var frábært spil hérna. Já. Fram 2 komið í 1-0. Virkilega gaman að fá mark í þennan leik. Hátnar þetta kannski aðeins. Já. En nú verður gaman að fylgjast með hvernig Blikar bregðast til þessu og hérna er eitthvað misskilningur. Þorvald þarna komst inn í boltan og gemur síðan á Hektor markaskorara. Og Hektor fer bara hérna alla leiðin skotið rétt framjá. Gerði þetta vel hérna. Það var eins og boltinn hafi eitthvað verið að flækjast fyrir honum hérna alveg undir lokin. Skóplar honum yfir. En Blikar hérna koma boltanum upp. Og þetta er frábært spil hérna, galopna vörðina. Og þessi er inni. Virkilega vel gert hjá Blikum. Það þarf ekki mikið til. Svona viljum við hafa þetta nóga mörkum. Þessi leikur fer virkilega vel á stað, mikil baráttu leikur og bara sýndist ótrúlega öflið. Getur verið að þetta hafi verið Bjartur Orri sem var að skora. Það getur bara vel verið. Sýndist það eftir sendingu frá Þór Andersen. Það eru leikmenn nummer 11 þarna sem gerðu þetta vel saman. Þetta kemur virkilega flottur sprettur.
Og það er síðan Hektor hérna sem að kemur boltanum í horn. Góð vörn hjá honum. Það kemur hornspyrnan. Hún er bara niðri á nær. Já, fín pæling en gekk ekki alveg upp þarna í þetta skipti. Framar að koma þessum í innspark. Boltinn fór hérna yfir á völl 7. Það vill dátti gerast. Hérna er að láta bolta ganga milli manna, færa boltan yfir. En Framar komast inn í þetta. Innsparkið tekið fljótt bara. Þetta er kosturinn við þessi innspörk. Þetta er fljótt til að koma honum í leik. Þessi að boltin í gegn, Þorvaldur að sleppa í gegn. Og hann með skotið þessi slána. Slána og yfir á Lundarskóla bara. Það geti tekið smá tíma að sækja þennan. Það sé einhver vel vakandi með auka bolta hérna. Það er eitthvað sem kastar hann bara beint yfir aftur. Já. Þetta var virkilega flott skot þarna og óöppina. Þess hafi ekki endað inni. Já. En Blikar þetta byrjar uppspil. Mikið barátta. Blikar að leysa vel úr þessu eins og er. Láta bolta ganga á vel á milli manna. Og Framar að komast hérna inn í boltan. Blikar hérna virðast alltaf að vinna hann hratt tilbaka. Mikil barátta hérna. Blikarnir. Rúnar Logi setur hann hérna bara strax í leik. Hérna frábælega gert. Boltinn í gegn eða hvað? Nei, boltinn fer ekki fram hjá Kára Berntsen. Halldór Helgi reyndi þarna að þræða boltan í gegn. Gekk ekki í þetta skíti. Mikið kapplaup. Mikil trafík í KTV bílinn í dag. Allir ólmir sem vilja taka þátt í þessu hérna hjá okkur. Já, enda bara sín og frá einu velli. Það er bara eitt völlur í dag. Við reynum þá bara að gera það ennþá betur. Sem er að takast mjög vel, eða ekki? Jú, að sjálfsög. Kemur ekkert annað til greina. Og hér komaði boltan í burtu þó ekki langt. Skotfæri. Skotið, en þetta er mjög vel varið þarna hjá Sveinbirni í markinu. Fínasta tilraun hérna hjá Daniel Darra sýndist mér þetta að vera, já. Sveinbjörn kemur boltanum strax í leik. Boltinn hérna upp vinstri kantinn en Blikar hérna vinna tilbaka, tekur flotta þríðning. Og nei, hérna er Kári Berntsen mættur. Já, lokaði vel hérna á Þór Andersen. Já, virkilega flottu varnarleikur hérna hjá honum. Blikarnir búin að taka hotspyrnuna bara strax og skotfæri, hörku skot. Vel varið hjá Sveinbjörn í markinu. Það er hotspyrnan komin bara hinum meginn held ég. Eina sem gæti það var eiginlega bara slá boltan yfir. Já, gerði vel. En Blikar hérna maður á hotspyrnu hinum meginn. Fasturinn á teginn en þessi fer að Blikum og afturverir. Þetta var Halldór Helgi sem náði ekki alveg að skalla. Snitti þarna hausinn á honum. Nú geta bæli aðeins andað. En Sveinbjörn fljótur að koma boltanum í leik. Og þá er það, já, boltinn í innspark. Framar hérna, já, áfram með boltan. Nei, þetta er frábær vörn. Og geta sótt komið boltan í gegn. Reynir það allan en þarna. Smá pingpong hérna í vítateig framara. Jón hérna
Virtist þá skoti boltanum í Kára. Þegar reyndar hreinsa boltanum í burtu. Og Blikar eiga hér innsparkið. Gerir þetta vel hérna. Frábærlega gert og þetta endar hvað rétt framhjá markinu. Halldór Helgi hérna með fína tilraun. Nægir ekki að setja hann framhjá stönginni. Það setja hann vittlausu megin framhjá stönginni, Já. réttar sagt. Óheppinn. Og hérna er langur bolti í gegn en Fer bara í hendurnar á Axel í markinu. Fljótur að koma honum í leik aftur. Já, já. Rúnar Logi á frábæran spretti. frábærlega gert Stöðvaður á endanum. af Kára Berntsen. Hann er allt í öllu hann í varnarleik framara. Já, mikilvægt að hafa eitt svona klett Já, í vörninni. það getur skipt öllu. Já. Og hérna, Aðeins að líka sér eldinum hann en gerir vel hann Hannes. hér er Sem brot. boltann Frábær vörð þarna hjá Aroni Smára. Öruggur dómari leiksins. Já. Flautar. Siggi með flautuna. Glæsilegur að handa. Boltan endar hérna hjá Axel. Sem fyrr. Fljótur að koma honum í leik. Stuttur á Hannes. Já. Sem færi hann hérna yfir. Og það er að sjálfsögðu bara bolti með jörðinni. Rúnar finnur Það hérna, hann er ennþá með boltan. Egill. Skotið! En enn og aftur er skot þarna rétt fram með stönginni. Blikar búin að vera mun nærði að komast í fórustuna heldur en Framarar. Já. En boltin ekki að það fara inn. Staðan er þá 1-1. Tvö mörk hérna á stuttum tíma. Já. Hérna er mikil baráttu um boltan. Blika virðast hafa betur í þessu eða hvað? Endar í innsparki sem Framarar eiga. Aron hérna, reynar að taka hann á en þetta er fín tækling síðan. Framarar leita hérna plássi til að gefa í. Gerir þetta vel. Hörku barátta. En endar í römmunum á Axel í markinu. Ára Þór. Og Halldór, nei, maður ekki að snúa á sér hérna. Já, virkilega vel spilað. Og Hector er að setja hann rétt fram hjá markinu. Geggjað samspil hann á milli Torvalds og Hector. Skotið rétt fram hjá markspyrna niðurstaðan. Svona spil eiga verðskulda mark. En Framar búinn að vinna boltaninn aftur. Ingimundur með boltan á Þorvald. Tróðum hann inn, gengur. Og Torvald. Nægir ekki að koma sér í skotferðið. Og hvað? Já, Boltinn fer hérna í hendurnar á Axel. Stuðningsmenn Framara úr orðin pínu æstir hérna. já, spurning hvort að Torvald hefði getað skotið hana Já, aðeins fyrr. það er spurning. En Þetta Blikar kemur hérna. Hannes, fær bara heilmikið pláss. og þeir eru konin á tegin. En sem fyrr, Og og kom úr sem burtu. lengst yfir á næsta svæði hérna. Kári hérna, Sem er, Kári og Jón voru mættir hana í vörnina. já, Hjálpuðust vel að og komu boltanum á endanum í hotspinnu sem Blikar eiga. kemur hotspinnan. Takk þetta stutta. Er enda með hann eða hvað. Komið hérna inn í tegin. Og þessi endar inni. inni. Halldór Helgi setur hann inn fyrir Blikana. Staðan orðin 2-1. Þarna kom skot frá að mér sýndist Þór. Það er komið í varnarmanni. En Halldór var komið hana á fjárstöngina. Klára þetta. Og þá flautar Siggi til
hálfleiks. Við komum aftur eftir smástund. Þá erum við komin að stað aftur. Já. Má ekki bara búast við sama hörku leiknum í seinni hálfleik. Jú, ég held að það sé alveg klart mál. 2 virkilega jöfn lið og þetta getur dottið báðum megin alveg klárlega. Já. Aðeins og Feilsending. en það kemur fyrir. Já. Þetta er ekki fyrst skipt og ekki að síðasta. Nei, það væri frekar óðurlegt. Já. Hún hérna færi boltan en hérna missa framar boltan og Blikar konur á stað upp kantinn hægri megin. Þetta er virkilega vel gert að reyna að koma hérna fyrir. Það gengur á endanum og Þór með hárnákvæmt skot beint niður í hornið og Blikarnir komnir í 3-1. Skemmtileg sókn hérna Aron Egill gistist upp kantinn, kortaði aðeins inn í teginn og sett hann á Þór sem skoraði. Virkilega vel gert hjá Blikunum. Þetta er búið að vera hörkuleikur. algjörlega fyrir leikinn ef hún er skemmtilega framar höfðu skorað en hérna eru Blikarnir konur í sókn ætlaði bara Þetta var Kári. Þetta er jafnt. Já. En Þetta er allavega pínu brekka fyrir framar núna pínu brekka. með hvernig þetta er að byrja að spilast. Þetta er öflugir strákar í framliðinu og þau geta alveg farið þessa brekk. Alveg klárlega. Og hérna er mitt. Ég er ekkert endilega viss að Blikarnir muni gefa þeim það auðveldlega en það væri heldur ekkert gaman. Nei. Hérna pressar hann á. Frábælega spila hérna á Blikunum. Og Blikarnir að spila virkilega flotta fótbolta. Mikið possession leikir alveg. Já. Þjálfað í að halda boltanum og spila með fram jörðinni. Gunni gískar ekkert á hliðarlínunni í þessu leik. Nei, sýnist ekki. Kemur Aron kemur hérna. Svakaleg tækling hana. Gerir þetta skemmtilega. Stoppar allan hana. Já, Rúnar Logi gerir þetta vel. Blikarnir ennþá með boltan.
fara þarna en Framar að stöða þetta þarna í vörninni í bili. Kemur bara skotið. Allt í lagi að reyna þetta. Það var boppandi þarna fyrir Björgvin Nóa. Allt í lagi að prófa skotið. Blikarnir aftur. Blikarnir eru að koma sterkari hérna úr hálfleiknum. Og Aron skotið rétt fram hjá fjærstönginni hana. 19 mínútur að detta á klukkuna. Staðan 3-1 fyrir Breiðablik. Hanna missaði boltan á mjög hættulegu stað. Blika komast inn í þetta. Aron finnur Þór. Þór ennþá með hann. Já, Framar komast á milli og hann gerir hann frábælega. Þetta er skemmtilega hana. Hektor hann kemst ekki lengra. Hjálpa vörnin hana á Blikunum. Gera þetta vel. Að reyna síðan að setja hann upp vinstri kantinn hana Axel í markinu en gekk ekki alveg í þetta skipti. Já. Koma Framarar. En Blikar konum með boltan. Já, fín pressa hana Hektor. En, herru, Tæklinga á hann er búinn að skora! Glæsilegt skot. Frábælega gert hjá Aroni Smára. Framarar með hrikalega mikilvægt markina þegar 20 mínútur að detta klukkuna en staðan orðin 3-2. Ótrúlega mikilvægt. Við sjáum eitt frampappan hérna halda á símanum að taka upp leikinn sko. Ég bent á það, það er hægt að fara á YouTube og finna einn mótið 2020. Fá þetta allt í þráðbeinni. Fyrstu elvingar að þessu, við vorum að taka við hérna leikskýrslu fyrir næsta leik. Alltaf gaman þegar við fáum leikskýrslunar í höndundar. Hérna er flott pressa frá Kára. Reyna að koma fyrir og þeir eru aftur komið boltan, Kári með hann. Áfram að þess að jafna þetta. Já. Komin hérna inn. Teginn. Og þeir eru ennþá meðan Framarar. Smá klaufagangur hérna hjá Blikunum. Nei. Kemur skotið. Allt í lagi að reyna en þetta var fínasta tilraun. Hitti næstuði hérna í hausinn á Björgvin Kolbeins. Já. Myndatökumaður og faðir Andra Freyrs hérna okkar manns á KTV. En honum var bjargað hérna með góðri vörslu. Já. Þá koma Blikarnir. Og þetta er flott sending í gegn en þessi aðeins svo langur og endar í höndunum á Sveinbirni. Framarar. Þeir komið bara hérna inn í teginn og sétur hann fram hjá nærstönginu hana. Það var skemmtilega gert. Náði honum ekki á markið þarna. Staðan því ennþá 3-2. Hörku barða hérna. Blikarnir að spila sig út úr þessu en góð pressa hjá Frömmurum og þeir eru komin tveir hérna. Og skotið hann Hittir hann ekki alveg hérna. Hann slæsar hann bara eins og ég í gólfinu. Já, góð samlíking þannig, Sindri Már. Slæsar hann til hægri.
þetta er vandamál. Já. En með við hvernig leikurinn er að spilast á mun að fá annað tækifæri og þá er hann að fara að skora held ég. Já, Framarar svona aðeins að koma tilbaka núna. Það er að pressa og ógna á blikalið. Já, gefa Blikum ekki færi á sér eins og staðan er núna. Nei, farnir að spila líka bara vel á milli manna. Já. Gengur ekki alveg þarna, Blikarnir byrja þetta bara strax. Skemmtilega gert. Góð fótavinna þarna. Nei. Gott þrýtingsspil, en Já, í hendina þarna. já, hann endar í hendinni. Þetta er hárrétt hjá dómaraleiksins. Siggi með þetta allt á hreinu hana. Stóð nú frekar langt í burtu frá þessu en Já, Siggi með rosalega augu. það fór hann í höndin á Halldóri og fjall hann í fyrir hann. Æ. Það kom á Framarar. frábær Tækling tækling, hérna hjá Frosti Björgvin hérna. Nóa. Frosti ekki skrifst á losan aðeins fyrr og þá er Kári Berntsen mættur. En missi boltan eða hvað? Björgvin Nói, Það sendar í markspinnu. mikil barátta hérna upp í horni. Langur bolti frá Sefinni fram hérna. Þarna hefðu Framarar þurft að setja pressu á þá. Eftir með Blika og hérna er eitthvað miskilningur. Skotið síðan hann framhjá. Já, rétt tæpar 5 mínútur eftir þessu leik. Já, hotspilna sem Blikarnir eiga. Tíminn vinnur með þeim eins og staðan er núna. En ég held að Blikarnir vilji alveg bæta við mörki og rétt eins og Framarar vilji jafna. Já. Boltinn hérna komin yfir á næsta völl. Foreldrarnir. Foreldrar á hliðarlínu farnir að láta eins og þjálfarar. Já. Ég hef alltaf mælt með að foreldrar séu nú bara stuðningsmenn. Nei, komast þér inn í boltan hann eða hvað? Þarna er Aron Smári eitthvað smeyku við hann. Og Blikar með boltan hérna upp, hér myndast smá svæði. Kári mættur og þetta er frábær snúningur að Kára. Skemmtilega gert. Boltinn ennþá inn á. Blika búin að vinna hann tilbaka. Skemmtilegt feik þarna. Þriðningarspil enn og aftur. Og chippan. Þetta hefði geta verið skemmtilegt þarna hjá Björgvin Nóa og Aron Egil. Blikarnir ótrúlega fljótir að í þessu spili á sér. Langur bolti. Og þessi skoppar yfir. Aron Smári. Nei. Gerir þetta vel Daniel. Já. Daniel Derri gerir þetta vel þarna að vinna tilbaka. Framarar stöða þetta. Ónákvæm sending en Framarar afturkonum með hann. Og enn er flott spil, Hektor Skemmtilega aftur yfir. gert. Og bolti síðan hérna. Þetta er svakalegt skot. Frábær markvarsla hjá Axel. Aron Smári, markaskorari þarna. Með virkilega flott skot úr rosalega þröngu og erfiðu færi. Já, og Axel gerir vel. Slæra hann í horn. Það hefði bara verið lýgilegt þessi bolti að fara inn með úr hvaða stöðu þetta skot að teki. Framar eiga hér hotspinnu. Boltinn inn á teginn, hvar þessi verður alla leiður á fjær. Framarar enda með hann bara. Og skotið, og þessi endar hvar? Þessi er inni! Það er orðið 3-3. Þetta er rosalegt. 2,5 Hann mínútur sussar hérna eftir. í kameruna. Já, Hektor búinn að jafna hér leikinn fyrir Framara. Þetta viljum við líka sjá meira. 2,5 mínútur eftir þessu leik. Fagna beint í grillið á kamerun. Það er það sem við viljum sjá. Framar Blikar virðast eitthvað orðin pínu kærleysar hérna. Það eru Já. 2 mínútur eftir á þessu þegar Framarar fá einn aukaspinnu. Þetta Nóg eftir til að verður skora rosalegt. mark. Íseknar
Bjartur aðeins boltan. Kemur ekki að sök á þessu sinni. Þetta er brot. Framarar fá hér aukaspyrnu. Rétt fyrir utan vítateig. Hann hægra megin. Og nú verður áhugavert að sjá hvað verður úr þessu. Og boltinn hérna. Nei, þetta var alls ekki nú vel gert þarna hjá annarsinnum virkilega flotta Aroni Smára. Ætlaði sér þarna eitthvað sem að enginn greinlega sá eða fattaði. Aftur reynar hann eitthvað svona en Framari hérna með boltan. Nei, Blikar afsakið. Björgvin Nói. Boltinn hérna langur fram. Ó, þetta er frábærlega gert. Axel kemur á tómarkinu. Nei. Fær hann í hendina en Blikarnir fá boltan hvort sem er. Siggi dómar er búinn að flauta upp í sig hérna í langan tíma, tilbúinn að flauta bara á eitthvað. Já. En það þarf að vera á. Það þarf að vera tilbúinn. Já, í svona leikju þarf það að vera tilbúinn. Hérna gæti þetta verið síðasti sjens. Framarar komast inn í boltan. Mikil barátta, Framarar hafa betur. Boltinn í gegn. Og Aron Smári hérna eða hvað? Hannes vinnur vel tilbaka. Er þetta hornspyrna? Nei. Nei, þeir halda þessi inni. Axel gerði vel hann í markinu og var vel vakandi. Björgvin Nói reynir að setja hann á Þór. Hætt langur. Og hvað gerir? Rétt framhjá markinu. Og Siggi flautar til leiksloka. Hörkuleikur. Geggjaður Loka tölur 3-3. Sanngjarnt jafntefli. Já, við komum aftur eftir smástund. Þetta er komið. Við erum komin að staði hérna aftur. Það er engin pása hér. Nei. KTV. Við erum komin í leik KR 2, Breiðablik 4. Þetta er brasilíska deildin. Þú kannski byrjar á að fara yfir lið Blikana.
lið Blikana þannig skipað að nummer 44 er Jói, nummer 20 Hákon, 11 Óliver, 1 Hjalti, 11 Gunnar, 64 Mattias, 45 Arnar Bjarki, 24 Ægir Ísak og númeralaus Arnar Atli og nummer 13 Óðinn. Það eru tveir hann nummer 11 segirðu? Eða hvað? Nei, jú, 2 Gunnar og Óliver. Já, þannig að þú þarft að, við þurfum að reyna að spotta. Hvað? Já, það er allavega hérna Skerða nummer úr. 11 fremstur hjá Blikum. Skotið hérna. Já, sjáum við nafnið á bakkinu á honum. Næ. Jú, þá er þetta Gunnar. Það er Gunnar. Gunnar er frammeir og þá er miðjumaðurinn Óliver. Og Ég fer yfir lið Káringa hérna K-hverju. Gerið það kannski bara núna. KR2 þannig skipað að númer 11 er Jóel Höskuldsson. Númer 19 er Einar Bjarni Antonsson. Númer 4 er Skarpriðin Gauti Ingimarsson. Númer 9 Mattias Kjartansson. Númer 7 Dagur Karlsson Skram. Hann er með ljóst hár því það er annar númer 7 með rautt hár sem heitir Ísak Eldar Vigfússon. Númer 26 Þór Ólafur Vigfússon. 23 Logi Þórólfsson og númer 10 Guðmundur Orri Jóhansson. Hann má búast við hörkuleik held ég. Þetta eru 2 lið sem kunna að vinna. Já. Breiðablik. 2 virkilega flott lið. Stór leikur allavega. Já. Maður ætti kannski að gera eins og maður hefur verið að gera. Kíkir á stöðuna í riðlinum. Svo þetta er væntanlega síðasti leikurinn í riðlinum. Sendingin hérna upp kantinn. Gerir það hérna. Frábær hreyfing. Stoppar þarna vel. Setur hann út á Óliver. En Óliver er stöðvaður. Hins vegar kemur Hákon hann á vinnu vel tilbaka. Og Blikar konum boltan aftur. Skotið hérna en þetta var í markinu á KR. Nei, Breiðablik ekki. Hérna erum við í D-riðlinum. Þar eru Blikarnir í 5. sætinu með 4 stig. KR-ingar í 7. sætinu með 0 stig. Það er allt opið þessu, þetta er mjög jafn riðill. Það getur allt gerst. Flott skot hérna hjá Dag, sýndist mér. Vel varið síðan hann að ætla sig ekki Hjalti hérna nummer 1 í markinu. Já. Það var nú ekkert merktur hérna á liðsskýrslunni sem markmaður. En við gerum ráð fyrir því að Hjalti sé nummer 1 hérna í markinu. Já, það er eins og spurning hver er markmaður Káringa. Ég hef ekki séð númerið á honum eins og staðan er núna. Og engin merktur nummer 1 á þér. Nei. Þannig að við reynum að fylgjast vel með. KR-ingar hérna. Fín vörn hjá Blikamönnum. Boltinn hérna upp kantinn. En já, vel gert þarna hjá KR-ingum að hérna kemur tæpsending. Kamerumaðurinn Harfa telur að númer 26 Þór Ólafur sé markmaður Káringa. Það gæti bara verið hár rétt hjá henni. Hún segist vera með Arnar augu og ég held hún hafi verið að staðfesta það bara núna. Hérna er aukaspyrna sem Káringar eiga. Siggi segir mönnum að bíða eftir flautinu. Hörku skot. Og hann er ekki Halldórum og aftur og þessi er inni. Þessi er inni. Ég held þetta hafi verið Dagur. Sýnist það. Já, Hjalti hann í markinu náði ekki að grípa hann en skila hann ágætlega því að þetta var ótrúlega fast skot. Já, virkilega flott spyrna. Efast að við tveir hefum getað gripið hennar bolta. Stólíklegt.
Dagur vel vakandi þarna á potaðan minn. Hér kemur síðan flottu bolti en Gunnar virðist ekki ná til knattarins og kemur spilnan hérna langt fram og aftur. Dagur þarna, þetta var bara eins og Nemanja Matic þarna. Já, Ekki alveg með sömu hæð kannski en sömu tækni já, og hérna er hann að komast inn í hann og þessi er rétt fram hjá markinu. þarna var Matthías Kjartansson grimmur í framlínu Já, Káringa. og einmitt Matthías í vörninni hjá Blikum gerði þarna vel. Matthíasar bardaginn. Já, Fyrsti, örugglega ekki sá síðasti í þessu leik. nei, hvað veit maður? Hérna, einn pappinn hérna með rosalega tækni á hliðalínunni. Kemur boltanum strax á Káringin. Ég hef bara ekki séð svona á hliðalínunni í mörg ár. Það er örugglega gamall fótboltamaður. Já, kemur ekki á orð. Og blikarinn boltan, já, Gunnar kemur hann út á... Sendi ekki fyrir hana, já. Þetta var hann Jói hérna sem að fekk boltan upp kantinn, vinstra megin og reynda að koma henni fyrir. Þar lúrði númer 45. Já, það er hann Arnar Arnar. Bjarki. Boltinn aðeins á fastur fyrir hann. Gunnar hérna Fipa markmann hana. En Káringa leysa virkilega vel úr þessu. Já, Rólegur á boltanum. kom svo sending sem klikkaði aðeins. Káringar halda á hann að pressa duglegir. Skemmtileg spil hérna á Blikunum. Og þetta er frábært skot. Vá, en Ólafur með öruggar hendur í markinu. Skotið þarna frá Arnari Bjarka. Matthías setur boltan út aftur á. Já, en skotið framhjá frá Arnari Bjarka. Blikarnir farnir að færa sig fram á völlinn. Enda þurfaði mark. Er að gera það mjög vel. Og það er nú bara tímaspilsmál hvenær Blikar ná að skora. Já. Þetta í bakið á Dag. Jói með flottan bolta hérna yfir á hægri kantinn og þá er Gunnar kominn inn á teiginn og Gunnar reynir skoti, fær hann hins vegar aftur og þetta kemur síðan Káringar bara koma þessu frá. Sýndi þetta að vera Jóel hana sem tók pressuna alla leið tilbaka. en svo missir hann boltan hann Já, út af það var ekki alveg. Matthías hérna stöðvar þennan Hvað er þetta að gera þarna fyrir aftan? Sjú. Reynir hérna langa bolta, Dagur. Já, flottu boltinn í miðjuna og er að sleppa í gegn. Mér sýnist það en boltinn hann framhjá. Þetta var Ísak Eldar. Hljóp eins og eldurinn. Góður. Óheppinn að klára þetta ekki. Já. Rétt að vera 10 mínútur hérna eftir á leik, afsakið 10 mínútur búnar á leiknum. En þá nóg eftir. Kemur Ísak. Reynir bara skotið, ekkert að þessu. En Hjalti ver þetta virkilega vel í markinu. Alltaf gaman af leikmönnum sem eru óhræddir við að skjóta. Já, sammála því.
hvað gerir hérna Gunnar með boltan en nær ekki að finna hérna samherja. Hákon og Hákon pressa síðan aftur þarna og fæði boltan í sig. Niðurstaðan markspyrna. Þetta var virkilega vel gert þarna. Mjög skemmtilega gert þarna. Og frábær sending en geggjuð tækling frá Mattíasi. Þá kemur Ísak. Og þá kemur hérna hjálpavörnin frá Jóa. Mattías Jói hann flottir í vörninni. Káringar sitja hann á ramman. Gengur ekki í þetta skipti. Nei. Meðan bara í eftirstu línu. Sallar rólegur á boltanum. Káringar reyna að koma sér hérna ofar. Missa boltan út af. Koma blikarnir upp með boltan. Reyna að sitja hann fram, gengur ekki. Skemmtilega gert hérna á Káringum og það er Ísak. Skemmtilegt spil hérna. Það þeir eru ennþá með hann og skotið en vel varið. Það var Einar Bjarni sem átti þetta skot, sýndist mér. Boltinn hérna fyrir beint í lúkurnar á markvörð. Mikil barátta hérna í báðum liðum. Káringar hérna. Staðan er þá 1-0 fyrir Káringa. Þegar að rétt rúm 1 mínúta er eftir að þessum fyrri hálfleik. Blikarnir senda þetta bara hérna tilbaka. Skemmtilega gert hérna á Gunnari sem aðeins svo langt frá sér. Þá er það Einar Bjarni með boltan, hann á skotið. Fyrir í varnarmann. Hornspyrna held ég að hafi verið. Kemur sending. Skemmtilega gert hérna hjá Degi. Boltinn í varnarmann og út af. Það er önnur hornspyrna. Sennilega það síðasta sem gerist í þessum leik, fyrri hálfleik. Kemur hérna fyrir á fjær. Það var Dagur sem lúrði. Verður ekkert úr þessu og Siggi flautar í flautu sína. Staðan 1-0 fyrir KR í hálfleik. Tökum okkur smá pásu og komum aftur eftir smá.
Seinni hálfleikurinn kominn af stað. Það eru Blikarnir sem eru með boltann. Arnór Atli með boltann. Sendir hann tilbaka. Mikil barátta í mönnum hérna. Skemmtilegt spil hérna. Mikil barátta þarna hinum inn á vellinum. Endar með því að KR-ingar eiga þetta. Komum hérna á Ísak Eldar. Ísak færir hann. Reynir að færa hann niður, gekk ekki. Skemmtileg fótavinna hérna. Flottur sprettur hérna. Þetta var hann Ólífur. Mátti hennar sprett, vinnur hornspyrnuna. Kemur hornspyrnan hérna. Það var nærstökin á skallaði burtu. Kemur hann bara aftur og á fjær, en aðeins á fastur. Og út fyrir endamörk. Taka KR-ingarnir, þetta er bara stutt. Hérna afturstu línu. Ísak missa aðeins og langt frá sér hérna en heldur áfram bara pressunni. Virkilega mikil barátta hérna í strákunum. Koma Blikarnir. Hörsku tilraun hérna. Sparka hérna Powerið brúsanum í burtu. Með boltanum. Svona þegar vellirnir eru þétt. Velkomin aftur, Sindri. Takk fyrir það. Staðan er þá bara 1-0 fyrir KR. Já. Búið að vera hörsku leikur. Og þá erum við boltan komin upp. Þetta er vel spilað á Blikunum. Hákon en missir hann. Vel gert. Þetta var Jóel, sýndist mér. Eða hvort það hafi verið Mattías. Mattías hennilega, já. Góðan varnarleik. Markspyrna frá marki KR-inga. Ólafur. Nei, Þór. Ólafur. Sendir hann bara stutt hérna. Það var hættuleg Hvað sending og Blikarnir. Með skotið þarna. Vel varið. Það er að Skemmtilega Arnar. gert. Blikarnir þetta með boltan inn í teignum. En það loka á þetta. Vel gert hérna hjá Skarphéðin. Skarphéðin Gauti fastu fyrir hérna í vörninni. Það var bara hérna skotfæri fyrir Blikana. Vel varið. Hörsku skot en vel varið. Endaði sennilega í hotspyrnu, sýndist mér.
Já, Já, hotspinnan tekin út og svo skotið þarna vel framhjá frá Ægi Ísak. Þeir vinna hérna aftur. Þetta var eins og Já. flutur á sér hérna. Hefði getað fundið félaga sinna hérna inn í teignum. En skotið þarna frá Arnari sem er númer 10 en engin mertur númer 10 nema Arnar Atlen Blair bara spurningamarki Já. á leikskýrslun okkar en hann er númer 10. Þá erum við búin að komast að því. já, Betur er seint en aldrei. það er rétt. Blikar leita allan hérna að jöfnunumarkinu. Káringar eins og geta refsað núna. Heldur boltanum vel hérna. Það var hann Jóel. Og þetta er brot. Einar Bjarni vinnur hérna aukaspyrnuna. Það kom upp úr einni slíkri markið í fyrri áleik. Það var hörku skot sem Káringar fylgdu eftir. Og mér sýnist þetta vera algjörlega færi til þess að gera slítið sama. Einar Bjarni mun væntanlega að reyna að lúðra þessu á markið. Sjáum hvað kemur út úr því. Fínt skot þarna. Vel varið. Hjá Hjalta í markinu. Í vandanum vaxinn. Ætti að halda að þetta væri Harpa kameramaður hérna í markinu. Já. Hörku varsla. Og aftur. Elvarið. Hvað gera þeir hérna Káringar? Þetta er ekki hendi. Dómarinn segir nei. Og hann endar inn í mikið er darra svekkjandi. dans þarna. Blikar köllu eftir hendi þarna. Sýndist þetta alltaf. vera Mattías sem var að skora. Alltaf ótrúlegt þegar að það kom eitthvað vafatrið og kemur mark upp úr því. Það er svona misvinsælt. Já, en ég held að það hefði verið erfitt fyrir Sigga að flauta Já. hendi þarna. Þetta, ég held að þetta sé hárrétt hjá honum að láta leikinn alltaf áfram þar sem að þetta var skotið eða stuttu færi hann bara upp í hendina á honum sem var alveg fyrir líkamann hann eða. Já, erfitt að segja að það sé hendi. Já. En KR-ingar eru virkilega sátti núna, konur í 2 marka forystu. Komnir í 2-0. Nú verða Blikar að koma marki inn sem fyrst. Koma Blikarnir, freista þess að minnka munin. Koma boltanum hérna inn í en Já, hotspinna. hotspyrna niðurstaðan. Arnar Bjarki nælir sér hér í hotspinnu og sáum að Jói beið hann fyrir utan en fekk boltan ekki. Boltin út í tegin á Jóa en Jói hann að Allt í lagi pæling hérna, hann Já. er honum ekki á markið. erfitt kannski að hjá Jóa koma þessum á markið. Já. Það spyrir nú að vera pínu með hendurnar en dómarinn dæmdi ekki. Skallið upp í loftið. Thor, Í markinu virkilega vel gert hjá honum hann að. já, virkilega góð barátta þarna hjá Blikunum. Það var að Logi fyrsta þess að ná honum þarna. Gengur ekki.
hann rennur hann á boltanum Ísak Grimmur. og þessi er inn. Nei, Nei, hann er að byrja þessu Hjalti. Pínu Dara að dansa þarna í teig blikana. Káringar eru Ívi Grimmari núna og skotið. Hjalti verið þetta vel. það var ég að held Einar Bjarni er búinn að sína það í þessum leik. Hann kann vel að sparka í Já, boltan. já. Duglegur að taka skotæðingar rugla. Já, það er mikilvægt. Blikarnir hérna, en Káringarnir eru grimmir. Koma blikarnir. Já. Nált ég að komast fram hann en þessi bolti fer út af. Enn og aftur. Já. Geggjaður hann. Geggjaður, held þetta sé Kári-pabbinn. Já. Búinn að sína lipra takta á hliðarlínunni. Líka vel gert að taka þátt í leiknum eins og mikið og hægt er. Já, hérna koma blikarnir. Ná þeirra minka munin. Smá hann misskilningur milli varnarmanns og markmanns en kemur ekki að sök. Hornspyrna. Niðurstaðan fyrir blikana, fljótur að taka það. Káringar vel vakandi. Markspyrna. Það eru einungis 3 mínútur eftir af þessu. Káringar eru 2-0 yfir. Fara að líta hansi vel út fyrir þá. Já. Kemur boltinn hérna inn í útsendingabílinn til okkar. Vel gripið. Takk fyrir. Mætti halda að ég væri með 2 markmenn hérna með mér inn í bílnum og það verður búin að kenna mér eitthvað en Já, þetta ekki inn í bílnum. El Natural. Koma Káringar hérna, þeir eru í raun ekkert að flýta sér. Blikarnir pressa vel, þeir freista þess að skora. Það getur margt gerst í fótboltanum. Við höfum séð annað eins hérna á þessu móti mörk með stuttum millibili. Koma blikarnir enn og aftur. Þeir eru enn að reyna. Það þýðir ekkert að hengja haus. Það hjálpar engum. Nei. Við séum aðeins svo langt þarna frá sér og þá er Logi kominn í kapplaup. Vel gert. Frábær vörð þarna frá Ægir Ísak. Það koma Káringar aftur. Ísak Eldar reynir að setja hann inn fyrir að Loga, gengur ekki. Það er 1 mínúta eftir af þessu. Þegar blikarnir taka skot hérna en vel varið í markinu. Innspark sem blikarnir eiga, taka þetta bara strax. Fer hérna á stað. Káringarnir hafa verið að spila þennan leik bara mjög vel og blikarnir í raun líka. Blikarnir bara óhefnir. Ábúið flauta af. Káringar með virkilega flottan og sterkan 2-0 sigur á móti Breiðablik Já, í virkilega skemmtilegum leik. glæsilega gert.
komum aftur að vörmu spori. Velkomin með okkur í leik Fjölnis 8 og Stjörnunar 10 í íslensku deildinni. Þarna eru tvö hörkulið. Og staðan í deildinni er þannig að Stjarnan er á toppnum en Fjölnismenn á botninum í þessum B-riðli. Þannig að samkvæmt allavega töflunni eru Stjörnumenn mun líklegri en við skulum ekki afskrifa Fjölnismenn. Og leikur komin á stað. Já, tíminn hérna aðeins lengi í gang hjá okkur en við erum að einhverjum 10 sekúndum kannski eftir. Ég verð ekki einn í þessu leik því að hér er hinn eini sanni Andri Freyr Björgvinsson að setja á sig headphone-in. Blessa Andri. Sæli Sindri. Gaman að þú sett mættur. Heldur betur, ég er sammála því, það er bara gott fyrir alla. Já. Ég sé komin hingað. Við erum búin að fá skýrslu frá Fjölnisliðinu. Nú? Þetta er nú ekki að vera mjög leiðileg við þið. Smá samt. Þar höfum við nummer 40 Dagbjartur Ási, 28 er Ían, 65 Kristinn, 81 Róbert, 19 er Sindri, 3 Jón Óskar, nummer 5 er Tryggvi, nummer 24 er Sturla og nummer 86 er hann Arnar Gauti. Eins og segir, það fannst nú að renna yfir stöðuna í deildinni. Eins og staðinn núna er Stjörnumenn á toppnum, Fjölnismenn með 21 stig, Fjölnismenn sitja í neðsæti eins og er á markatölu með 3 stig og hér er Stjarnan að komast í gegn og virkilega vel gert. Mark. Við erum búin að fá stjörnumark hér eftir rúmlega, eða svona, hefur ekki segið 1,5 mínúnda. Já, cirka. Já, þetta er. Já, þeir byrjaði þetta frábælega. Þetta var allan virkilega flott spil hjá þeim. Þetta betur. Jón Óskar hér tekur miðuna. Jón Óskar hérna leggur á miðuna á 81. Hver er það? Það er Róbert. Og hér kemur boltinn upp að okkur. Stjörnumenn hérna að vinna boltan. Skipta hann mjög á vinstri kantinn. Já. Við köttum þið bara út í meiri setningu, Sindri. Já, þakka fyrir það. Það gerum við öllum greiða. Nei. Hér er Róbert með boltan, en það er búið að flauta. Já. Aukaspyrna hér. Gaman að segja frá því að Kristján dómarleiksins, hann hefur staðið vaktina með okkur líka. Hann stekkur hér í öll hlutverk. Hefur verið að hjálpa okkur á KTV alla dagana. Hefur mikill félagsmaður þarna. Hér er aukaspyrna sem að Stjörnumenn eiga. Langur bolti hérna upp völlinn.
Fjölnismenn gera vel, koma boltanum í burtu. Sýndist að vera Ían sem er hérna, setur hans út að lokum. Hér Stjörnumenn, fínt spil hérna, kemur skotið á markið. Það er varið, þeir ná frákastinu og það er mark. Staðan er hér honum 2-0 fyrir Stjörnunni. Já, við erum að vinna hér í að fá lið Stjörnunnar líka sem eru nú komnir í 2-0. Það byrjað þennan leik heldur betur af miklu krafti. Og hér, vel gert hjá Róbert. Róbert vinnur boltan. En þeir henda sér í góða tæklingu Stjörnumenn hérna. Hér mikil bara út í hliðalínu. Við sjáum ekki alveg hvað gerist. Fólk stendur hér alveg upp við völlin og skyggir á okkur. Stjörnumenn hérna að koma upp kantinn. En flott verð þarna hjá Fjölnismönnum. Já, Sturla setur boltan út fyrir hliðalínu. Boltan með að spila út í vinstri. Flott sending. Þessi bolti endar í höndunum á markmanni Fjölnismanna. Já, ég sé nú ekki alveg hver stendur í markinu þar. Ég kannski komast að því eftir smá. Númer 5 sýnist mér. Getur ekki verið að Tryggvi sé í markinu á Fjölnismönnum. Jú, getur bara vel verið. Já. Og Róbert hérna á fleygiferð. Heldur þessum Inn inn á, já, vel gert hjá honum. En vel varist þarna á Stjörnunni. Róbert þarf bara að byrja strax. Kemur boltanum hérna Jón Óskar. Stjörnumenn á að koma honum aðeins frá. Já, Fjölnismenn að býta aðeins frá sér hérna. Já. Fjölnismenn hana fengu ágætisfæri. Náðu ekki að nýta sér það. En þeir munu eflaust fá fleiri færi og hérna gæti komið annað. Já, þeir eru að gera sér álega hér. Já, fórna sér hérna í þetta allt. Já, Kristinn með mikill í baráttu í Fjölnisliðinu. Þetta er skemmtilegur snúningur hérna. Stjörnumenn gera þetta vel. Eru þeir að koma sér í færi. Hann lítur út fyrir það. Einn gegn Tryggva í markinu og það er inni. Markið. Kristján Þórir með mark Stjörnunnar. Staðan orðin 3-0 eftir hér 6,5 mínútu. Heldur betur góð byrjun á Stjörnunni. Já, virkilega sterkt lið. Kristinn hér spilar á með Jón Óskar. Stjarnan er komið upp vinstra megin. Hann er að koma sér yfir á hægri fótinn, leggur hann á teginn, frábær sending. Náði skot á markið að spurningin. Fjölnismenn gera vel að koma fyrir en þarna finna þeir glufu á milli þeirra. Björn. Það var leikmaður með 31 Björn sem var að setja þetta mark fyrir Stjörnuna. Gæti ekki betur síðan hann hafi verið að spila í vörninni og hlaupa upp hérna allan völlinn. Nei, hann er að spila miklu framar. Vitleysa í mér. Já. En það sjálfsögðu á Björn að vera þarna frammi. Greinilega mikill markaskorari.
Hér boltinn tegin en Tryggvi handsama þennan. Langur bolti hérna fram. Síðan negla þessum lengst upp völlinn út fyrir endalínu. Hér boltinn út af innsparkið. Já, hér fórum við með rangt mál áðan. Fengum við upplýsingar það hefði verið leikmannum 31 Björn sem hefði skorað markið. Í raun og veru leikmannum 31 heitir hann Eiríkur. Já, það hlaut að vera, það var ekkert björnlegt við hann. Nei, Sindri, blessaður, hvað finnst þér þessa byrjun, þessu leik? Bara eins og kannski mátti búast við. Stjörnumenn sterkara lið. Já, hafa verið það þessa fyrstu mínútur. Fjölnismenn þó að gera sig áreitlega oft á tíðum. Já, nú þurfa að fara að koma boltanum inn. Hér kemur Róbert með hörku skot. Hann spurning hvort að ykkur geta verið þarna við markmanninn. Já. Tilbúin að pikka honum inn. Fjölnismenn hérna. Mikil pressa hérna á varnarmenn Stjörnunnar sem að skýla boltanum vel. Mjög vel. Leikmaður nr. 75 og hann vinnur markspyrnu. Kári gerir það af mikil pressa á honum en vel gert í honum hana. Boltinn upp miðuna sem að Eiríkur var. Róbert hreinsar hana fram. Það var Kári. Kári kemur á leikmann 33. Leikmann 33 heitir. Það eru tveir leikmenn með 33. Þekkjum við það í sundur? Nei. Já, það er vist að standa 2 metra frá hér. Boltan spila hérna inn á miðuna. Dagbjartur á sig og svo er hreinsað fram. Dagbjartur hér með boltan. Lyftur hann inn í áttina að Róberti. Og svo er Róbert dæmdur brotlegur. Klókt brot hann samt. Stoppa skyndisókn. Já. Gerir þetta á þess að meiða eða með eitthvað ruttaskap, bara lúmskur. Ekki nógu lúmskur greinlega samt. Nei, en svona Ég segi svona. gerði bara sem þurfti. Hér er Stjörnumenn inn spark. Já, Sindri stendur vörðina þarna fyrir framann. Boltinn hann til. Vel varið á Tryggva. Býtum við. Og þessi bolti, já, markmaðurinn að mér sýndist ekki komið með stjórn á boltanum. Nei. Varðan bara þarna og endaði með því að boltanum var potað ef línuna. Ég sá nú ekki alveg nákvæmlega hver það var sem gerði það. En leikskýrsla. Já, þá er hér komin
Leikskísla stjórnumanna Sindri, þú kannski lest hann upp fyrir okkur. Já, það er númer 47 Jón Örn, númer 31 er hann Eiríkur, númer 33 Kristján Ingvars, númer 33 Freyr, númer 75 Kári, númer 15 Bjarki og númer 63 Kristján Þórir og svo í markinu númer 71 er Tómas. Magnalið. Og þarna erum við held í Bjarki í mikilli baráttu. Já, svo er ónefndur leikmaður, erum við að fá í fréttum númer 81 sem okkur vantar á blaðið. En Tryggvi þarna komið með hendur á boltan. Hér er Róbert með smá hendur á bakinu. Já, Kári er að gera þetta mjög vel hann í vörninni. Já, Kári er gríðarlega sterkur þarna. Fjölnismenn eiga þetta innspark. Jón Óskar. En lætur boltan fara þarna og hér kemur spyrna frá markmanni Stjörnunar. Já, Tómas þarna rann. Spilar á móti hægri. Já. Og þetta er sótt hérna upp, frábærlega gert. En Dagbjartur þarna setur svo boltan út á og undir bílinn okkar. allir hérna komnir í hálpa staðar hann á boltanum. Já, það vilja allir fá boltan aftur auðvitað. En en enginn að spila fótboltaleik þar sem boltir er undir einhverju bíl. Nei, réttið það. Sýnist Sindri Már okkar maður hafa reddað þessu. Já, leipur, stóð undir bílinn og Mjög leipur. þessu. Já, það er búið að flauta til hálfleiks. Heldur betur. Staðan hér Fjölnir 8-0, Stjarnan 10-5. Við komum hérna eftir örskamma stund með seinni hálfleikinn. Þá erum við að koma aftur til leiks. Hér í síðari hálfleikinn. Fjölnismenn byrjum með boltan. Jón Óskar hérna. Leggur hann á. Hér er hann nafnlaus treyja hjá Fjölnismönnum. Ég er ekki alveg kláraði hvað drengur þetta er. Hann er að æða hérna upp hægri kantinn. Ennþá með boltan. Og þessi bolti fer aftur fyrir í hornspyrnu. Jón Óskar undir bísi að taka hana. Boltinn Lárin á teginn. Hér er Stjörnumenn sækja hér upp völlinn, frábær bolti hérna.
á Eirík. Eiríkur hér. Fleyfer reynir að koma honum áfram en Dagbjartur hreinsar hann í innspark. Já, þetta var tilraun hann frá Eiríki. Skemmtilegt að reyna hann utanfótar. Já. Ánægð með menn sem að reyna. Það er fleiri en ein leið til að sparka inn á bolta. Jón Óskar hérna á flegiferð. Hver er í honum hérna? Þarna mikil baráttu boltaðan. En þetta er Róbert hérna með bolta, hann er komin á tegin. Róbert fer í skotið. Það er vel varið hérna í markinu. Hver er í markinu? Tómas í markinu. Tómas, já. Hér liggur stjörnumaður eftir, er þetta ekki ef mér skallast ekki þá er þetta Kristján. Já, Kristján Ingvars fengi eitthvað hnjask en hann ætlar að halda áfram að sjálfsögðu grjótharður drengurinn. Já, leikur er komin aftur í gang hér. Dagbjartur á sig, setur boltan út fyrir. Nei, er þessi bolti Fjölnismanna, er það svoleiðis? Já, ok. Sá þetta ekki núna vel grannlega. Þeir kemur sendið inn út til hægri. Kristján reynir að koma framvöllin, gengur í tilraun númer 2. En þá mæti Sindri á ferðinni lesa þennan bolta. Dagbjartur hérna. boltinn inn á miðjuna. 3-3 en hann kemur síðan hjálpavörð frá fjórðamanni Fjölnis, gerir það vel. Sýnist það vera Kristján Þórir sem að undirbýr sig að taka þessa spyrnu. Já. Með að við látburði þá ætla hann að setja bolta bara inn á markinu, það var ekkert að spila hann stutt hérna. Nei. Jú, hann plata okkur alla. Eiginlega Samherji sem líka. Hann átti líka vona því að það kemi hérna bomba inn á tegin. Fáum það bara seinna. Já, Jón Örn, hann átti alveg vona þessu líka eins og við en það er allt í góðu. Hér er Dagbjartur. Spilar hann minna upp Sturlu. Sturla missir bolta til Jóns Arnar. Áfram! Hér það er spurning hvort þetta sé Arnar Gauti sem er hérna fremstur í ómerktur treyju. Ég þori ekki að fullyrða það. Þetta var Mér þykir það líklegt. Það er eini sem ég hef ekki séð en þá númerið á. Hér er Sturla í miklu kapphlaupi. Bjarna Sturla hefur betur en missi boltan út fyrir. Kemur spyrnan upp völlin. Beint á Eirík. Eirík hefur tíma til að snúa og fara af stað. fína bolta hérna upp kantinn. Já. 21, við erum ekki með 21 á okkar lista. Nei. Svona getur gerst. Já, en leikamannum 21, hann ætlaði að kemur yfir á boltanum og ætlaði að taka þessa spyrnu. Hér kemur skotið, hörku skot frá Kristjáni Þóri að varnarmanni.
Örn hérna með innsparkið. Boltinn hérna lengra fram. Hér Kristján Þórir, en góð vörn þarna hjá Ían. Kemur boltan ekki lengra á Eirík sem er enn með boltan, reynir skoti en það er fram hjá markinu. Já, Tryggvi hér með spyrnuna upp öllin. Eiríkur skallar hann einfaldlega áfram og aftur á Tryggva sem ákveður nú að taka útspark og Eiríkur næstu búinn að skalla hann aftur. Sturla þarna fær boltan í höndina. Skotið á fín vörn þarna og markmaður síðan vel að verið í markinu, kemur þessum út af. Já, mikil part boltinn hérna. Fjölnismenn með mikla baráttu. Fæmi boltan hann út af. Já, Fjölnismenn búin að vera virkilega flottar inn í seinni hálfleik. Eftir að hafa verið 5-0 undir í hálfleik þá hafa ekki hægt að fengja á sig mark. Hér í síðari hálfleik eftir rúmar 7 mínútur. Og vonandi fá þeir ekki á sig fleiri mörk, en þetta Stjörnuliðið er alveg rosalega gott og hérna eru konir. Nei, þetta er frábær vörn. Hér spilar honum 21, leikmaður 21 með skotið og Tryggvi. Frábær varsla frá Tryggva. Gerir virkilega vel í markinu hana. Já, Kári reynaði að senda ykkur kantinn, óöppin og ekki gengið upp. Ætli Eiríki. Jón Óskarinn tekur innsparkið fyrir Fjölnismenn. Fær hér annað. Ían kemur boltanum upp völlin í Arnar Gauta sem að flikka hann lengra. Dagbjörn Þrási kemur hérna flegiferð. Og hér kemur hörku tækling frá Jóni Óskari. Kristján Þórir er hérna á Arnar Gauta. Arnar fyrir Fjölnismenn. Hann er áfram að Sturla elti þetta en glæsilega gert við Kára sem að kemur boltanum upp völlin. Kristján kemur hann aftur baka og Eiríkur hér. Þetta er laglega spilað. Kristján setur hann í gegn og þetta kemur Bjarni á flegiferð en Róbert bjargar á síðustu stundu. Virkilega flott vörn þarna. Hleypur allalega niður og kemur boltanum í horn. Boltinn hérna fyrir. Hörku skot. Þessi er inni. Já, það getur borgað sig að setja fasta bolta inn á teginn. Boltinn hérna af Tryggva sem reynir að verja hann inn í markið, óopinn Tryggvi þarna. Það var hann Eiríkur sem átti spyrnuna. Mjög flott spyrna af honum. 6-0 er staðan orðin. En þetta er fyrsta mark seinni hálfleiks og kemur eftir 10 mínútna leik. Stórt hrós af Fjölnismenn í þessar 10 mínútur í seinni hálfleik. Búnir að vera að gera virkilega vel. En þarna kom bara geggjað skot úr horni. Þetta er brot líklega, já.
Flott skot. Þetta er vel varið á Tryggva. Vinna hann aftur Stjörnumenn. Hér önnur hornspyrna. Boltinn er teginn, Tryggvi slær það núna frá og svo kemur Sturla í heldur boltanum lengra. Já, það er alltaf ef við getum reddað þið sko. En annars getum við bara að segja að það verður fyrir ómerki. Það bara reynum við að svona lýsaði bara á þess að segja nöfnin. Já, en viltu nöfnin á þessu sem við erum með núna? Og hér Dagbjartur. Ég er ekki lýsa næsta leik sko. Dagbjartur inn á teginn. Þarna Stjörnumenn fyrstur á boltan. Og Jón Óskar í mikilli baráttu við Sturla hérna. Boltan er komið upp völlin í áttina að Bjarka. Bjarki hér með boltan. Bjarki gerir vel að spila hann á Kristján Þóri. En gengur ekki upp. Dagbjartur á sig, hann er með boltan tegnum, boltin er ekki farin út af eða hvað? Skotið og hann er inni. En, jó, boltin hefur verið farin út af. Útspar! Áfram Stjarnan, koma! Boltin komin út af, ekkert mark þarna. Áfram! Hér Kristján Örn. Nei, jú, Kristján Ingvars, afsakið, Kristján Ingvars hérna á boltan. Og þessi bolti er hverjir eiga þennan bolta? Stjarnan á þetta einspark. Frábær sending þarna hjá Bjarka. Kristján Bjarki eftir komið með hann. Hund eltur af mörgum Fjölnismönnum, fer niður, ekkert dæmt á þetta. Fjölnismenn að koma boltanum út á tegnum, ná honum að koma honum með Jón Óskar. Jón Óskar, hann er umgríndur, fer niður og það er dæmt brot á þetta. Áfram Stjarnan! Róbert, boltan hérna langt upp völlin. Sturla hér, miklu kapphlaupi við Kára. Kári hefur betur en Sturla er þó komin aftur með boltan. Leggur hann Jón Óskar. Og hver er með hann? Dagbjartur, hann er mikil barð á boltin á milli manna hérna. Gengur erfiðlega að ná stjórn á honum liðunum þessa stundina. Ég lýsti þessu svona eitthvað, hann er þarna glerum í vörninni og eitthvað. Takk hérlega fyrir. Stjörnumenn hérna komnir í sókn, mögulega síðasta sókn þeirra í leiknum. Flottu bolti hérna yfir. Spurði hvort hann hlaði bara í skotið. Já, er svarið því en þessi bolti hérna frá Frey framhjá. Nei, frá honum Kristján afsakið. Leiktími liðinn hérna hjá okkur allavega. Og styttist örugglega að dómarinn fauta þennan leik af. Já, sendingin upp völlin. Kristján kemst inn í þetta. Hér Sturla. Hérna kom boltan lengra, gengur ekki upp og Stjörnumenn kom þér aftur með boltan. Kristján hér. Flottur snúningur hjá Kristján Ingvar. Nei, Kristján Þóri. Tveir Kristján.
Hér er búið að flauta leikinn af. Stjörnumenn fara með sigur á hólmi, glæsilegu 6-0 sigur af þeim. Flott frammistaða, til hamingju Stjarnan.
Já, komiði blessu og sæl, við erum hér mætt í úrslitakeppni ennið mótsins. Liðin eru öll búin að stilla sér hér upp en þetta ávíst ekki að byrja fyrir klukkan 2 þannig að við bíðum aðeins róleg en eins og áður segir úrslitakeppni ennið mótsins er hafin í öllum deildum og hér höfum við framan okkur leik Einherja og UMFL og Þróttar Reykjavíkur í hollensku deildinni og þessi leikur hann er ekki upp á neitt lítið heldur. Þetta eru 8 úrslit, þetta eru sæti 1-8, liðið sem að vinnur þennan leik það fer í undanúrslit. Þannig að það er mikið undir hér og ef mér skjáttlast ekki þá er það svo að leikloknum ef hann enda með jafntefli þá verður gripið til vítaspyrnukeppni, 3 spyrnur á lið og stuðningsmenn Þróttar eru strax farin að taka við sér en við höfum hér lið Einherja og UMFL og það er skipað svo að Mikael Daniel, Marino, Atli Berg, Jóhannes, Alex, Baldur, Ari Snær og Hákon. Þetta er lið UMFL sem leika hér, Einherja og UMFL sem leika hér í svona gulum búningum. Þetta lið er af Norðausturlandi, frekar austalega svona Vopnafjörður og Langanes. Og hér eru þeir með boltan. Mikil barð hérna á miðunni. Hollenska deildin undan riðlarnir voru gríðarlega jafnir og spennandi. Og þessi 2 lið komu sér í þá góðu stöðu að spila til úrslita. Já, það eiga möguleika á sigri í þessari hollensku deild. Og taugarnar eru sennilega þandar núna á strákunum fyrir leikinn. Mikið spenna hér. Hér Þróttarar með innsparkið. Og hér er það Alex sem setur boltan út af. Gera Þróttarnir vel hérna, koma upp hægra megin. Sendi ekki fyrir markið í stöngina með síndist og svo hreinsaði boltan í burtu. Hér Mikael Daniel með boltan, sér ekki annar kost að verða að setja hann út fyrir. Boltinn hér inn á teginn, enda með því að markmaður Einherja og UMFL tekur boltan upp. Sýnist mér að vísu vanta nafn á hann. En nei, já, engin merktur svoleiðis. Hér glæsilegt skot og þeir eru að skora og ég get ekki betur séð að það sé Mikael Daniel sem er að koma Einherja og UMFL yfir eftir 4 mínútna leik. Virkilega vel gert hjá þeim. Já, heldur betur laglegt þarna, tók ekki langa tíma.
Hér Jói sendir hann á miðjuna á, segja að þetta sé Baldur þarna á miðjunni. Og boltinn hér af Jóhannes og út fyrir. Þráttur að koma upp vinstri vænginn. Glæsilegur snúningur þarna. Tekur svo rásinn að koma boltan með fyrir inn á teiginn, gengur ekki. Boltan svo hreinsa hérna fram. Hér sendingin á teiginn, koma þessum í burtu. Þróttar er með innsparkið út í horni hjá sér. Hér Þróttur keyrir af staðinn. Þeir gulu vinna vel tilbaka boltinn á Frey í markinu. Frey tekur hann bara upp með höndum og sennilega, já, þetta hefur verið sending frá Samherja. Ég sá nefnilega ekki nógu vel hver sendi tilbaka. Þetta er grannur Samherji. Dómarinn leiks með þetta allt á hreinu og þetta er, við segjum að þetta sé óbein, en þegar að þetta er á þessu móti og í 15 flokki þá er boltinn einfallega færður að vítateigslínunni beint út og það verður bein aukaspyrna sem að þýðir að þeir mega skjóta núna, þurfa ekki að ná snertingu þannig að boltinn fer inn. Það er nóg að skjóta bara beint. Þannig eru reglurnar í 5. Þannig að hér kemur skotið en Fjölmenni vöggurinn tekur þetta skot. Og hér kom hann stað laglegu bolti inn fyrir og er það Jóhannes sem er að sleppa inn í gegn. Jóhannes, einn gegn markmannum sem að stendur, býður, er ekkert að fara í aðra hverju áttina og láta plata sig og ver þetta skot glæsilega gert hjá markmanni Þróttar. Heldur betur laglegt þarna. Og hér er verið að skipta við mig í lýsingunni, ekki verri menn sem er að mæta þennan svæðið. Þeir koma hér eftir augnablik. Jæja. Það sjá hérna, Einherji mættir í sókn. Það er fyllt af teginn. Markmaður Þróttar gerir vel. Já, Þróttur kemur inn í skyndisókn. Þessi boll er aðeins og fastur.
Dómarinn vill eitthvað láta taka þetta einspark aftur, sýnist mér. Það er með ekki lyft honum. Bannaði lyft honum, já. Bannaði lyft honum, sko. Það er regla sem ég vissi ekki. Ég fá að taka þetta aftur. Hann lyft honum samt aftur. Já, hann touch hana fyrst, þá má það, sko. Já, ok. Þessi sókn fjarar út. Og Einherji á boltann. Góð pressa hjá Þrótturum hérna. Já. Og þetta Það best boltinn inn í dettur teginn. Þróttur uppsker horn úr þessu. Það er stuðningum mættur fyrir Þróttarum. Já, fyll á teginn. Þetta er góður bolti. Frábær vörn. Já, já. Og þeir færi skyndisókn. Það er bara að láta vaða. Þarna Új, rétt yfir. lendir í þaknetinu. Já, hvað er þetta? Hvað er þetta? Boltinn verður undir. Hvað stendur þetta fyrir? Langanes. Einherji Langanes. Það er að vera boltinn lendir undir bílnum. Erfitt að Það er langur fram. Já, góð vinnsla. Hann er kominn. Heldur hann inn á. Já. Þetta er Svo er það að bara skjóta. skotfæri. Nei, snýr Fara tilbaka. aðeins út. Þróttarar bæja hættunni frá. Frábært hlaup upp kantinn hérna. Þróttarar spila úr innsparkinni. Góð vörn. Hér er Einherji með tækifæri. Það verjast vel, Þróttararnir. Fá innspark á hættulegum stað. Það er boltinn á teginn. Það er dauðafæri, en það er varsla. Markmaðurinn gerir vel að vera aftur í stöngin. Hann hliðir í skotið, en Að Þróttarar gera það, verjast. fær hann aftur. Það var stór sókn. Markmaður Þróttar gerir vel. Við erum í tvígang. Það vinnur Einherji á hættulegum staðan. Boltinn best inn í teig. Einn á einn. Veð framhjá. Nei. Framhjá markmannunum og markinu. Já. Þetta touch var eins og við kallum að svik. Já, þetta er sveikantötsi, Já. það er rétt. Gerir hins vegar vel. Búið að vera smá pressa hérna hjá Einherja. Já. Þróttar á í smá erfiðleikum með að komast í gegnum pressuna. Þetta er ekki Það snöggt. tekið snöggt. Ái, ágætis tilraun.
að flauta til áleiks. Þá hefst seinni hálfleikur. Þróttur byrja með boltan. Og Einherji setur strax pressa á. Já, þeir ætla greinilega að halda upptöknum hætti í seinni hálfleik og pressa stíft á Þróttarana. Sýnist það. Og varnarleikur hana. En Einherji gefur ekkert eftir. Góðar. Það er að tækja, hann er sloppinn. Frábær sending. Og þessi fer. Þessi finnst stöngina. Þessi hafnar í stönginni. Þráttur að sýna smá líf. Gera vel. Þetta er brot. Sjáu ekki bara skot hérna? Áhörundur eru að kalla eftir skoti. Já, ég býst við að skjóti. Jú. En ekki hvað? Þessi hafnar í stönginni. Var hann í stönginni líka? Þeir ætla ekki að geta að fylla á teginn Þróttarar. Það er einn í teg. Þetta er að beita æfingasvæðinu síns mér. Skemmtir útfærsla. Já. Einu er að spila frá marki. Langur í gegn, hann er sloppinn. Og já, réttum maður á réttum stað. Kemur hann burt. Stuð bara til gangi. Þróttar að spila frá marki. Já. When in doubt, kick it out. Lítið að vera eins og staðan er núna. Spurning hvort að Þróttur ná að finna þetta jöfnunarmark.
Langurinn á teginn. Markmann aldrei vandræði með þetta. Kemur boltanum í leik. Þróttar í fínustu stöðu núna. Hanna Hann þarf einhver með sér. þarf að dansa hann út í horni. Hvað verður úr því? Gerir það, enda með boltan. Og Einherji fær þetta. Innspark. Þróttur þarf að finna þetta jöfnunarmark. Hvað vesen með innsparksreglunar. Komum í leik. Hann er komin í skotfæri og lætur vaða og hann hendi sér fyrir þetta bara með tríninu. Þessi bolti út af. Bolti mikið út í innspörkum eins og staðan er núna. Þannig að leggja sig allt fram í þetta. Kemur Þróttur, þetta lítur á aukaspinna hjá. Þetta er gullið tækifæri. Smyrja honum á markið. Við fáum sennilega að sjá annað skot núna. Það er eins gott fyrir markmanninn hjá Einherja og Langanesi að vera vakandi. Hjalti með spyrnuna. Beint í vegginn, hann tekur aftur. Já, varnarmaður kestur þetta. Þetta er vel varist. Nú hafa þeir Þeir fá tækifæri séns til að breyka. Skyndisókn. Já, mikið fljótur. Hleypur að markinu, markmaður kemur út. Og höndla boltan vel. Flott skyndisókn. Basl í vörninni á Þrótturum. Reyna að spila út. Með séns á skoti. Þetta er gott skot. Gott skot rétt framhjá. Leysist þetta Mikki. Þróttur heldur hefðbundum hætti að spila út frá marki. Nú komum við hlaupraut. Gerir. Það koma þær. Frábær bolti. Hann er komin í skotfæri. Vel varið. Frábær varsla. 1-1. Loka nærsvæðinu vel sem er mikilvægt í svona stöðum. Já. When in doubt, kick it out. Smá darradans í gangi í teik Þróttara. Hættan er ekki alveg varinn. Já, hann er góð vörn. Já, góð barda í báðum liðum. Gefur í leikmann á hinum vellinum. Það er takit aftur. Já. Komin upp á endamarkum með 2 með sér inn í.
Þróttaramaður réttum að réttum stað. Já, á hverju ekki reyna þetta? Skotfæri. Já. Örugur hann í markinu. Búinn að verja vel. Þetta, síðasta einherji. Nei, Þróttur á þetta. Þetta er rangur dómur held ég. Það það ekki? Ég held það. Setur henni í 5. gír. Þessi bolti best þvert yfir völlinn og endar niður í horni. Einspark fyrir Þróttara. Þeir eru að pressa hérna vel, einherji menn. Þróttar að hafa rúmar 4 mínútur til að leita þessu jöfnunarmarki. Þetta koma 3 og 2. Smá miskilningur. Hann sloppinn. Hann lítur að skora. Hann lítur að klára þetta. Já. Og hann gerir það. Vel klárað. Með mikinn fögnuð. Stuðningsmanna. 2-0 staðreynd. Þróttarar þurfa að... Það verður að setja í 5. gír. Þeir þurfa að setja í 5. gírinn. Einherji menn með ekki missa haus. Þetta er ekki komið. Drítur á brot. Já. Þeir leysa úr pressunni. Það þarf að nýta þetta tækifæri. Já. Spurning á. Þessi snerting var aðeins og stór. No plásjan upp kantinn. Já, gerir vel. Þannig spilt langt Nú fram. getur Mikki elt þennan bolta. Fara 1 á 1. Gerir vel, markmaðurinn vel vakandi. En boltinn dettur fyrir hann. 3-0. 3-0 og þeir eru að sigla þessu sennilega heim núna. Já. 3-0 staðreynd. Frábærlega gert hérna 1 og 1 hjá Mikka. Fyrir fram hjá manninum og klárar eftir að hafa fengið frákastið. Mikki alls ekki hættur. Það er líf í einherjamönnum. Já, Geysi styrir kantinn.
Jæja. Aftur er snertingin aðeins svo stór. Gerir eins og það vel að koma sér í þessa stöðu. Þetta fer að styttast í flaut hjá dómarunum. Rúmar 20 sekundur eftir. Axspilna. Þarna kemur loka flautið. Staðarinn 3-0 Einherji. Einherji Langanes á móti Þrótt Reykjavík. Já, góðan og margblessaðan daginn. Við erum að fá leik Grindavík 4 á móti Breiðablik 5 í 8. úrslitum. Þetta verður vonandi hörkuleikur, sól og blíða inn á Akureyri. Það er veifað áhorfendum. Þessi lið hafa staðið sér rosalega vel. Ef ég fer örsnögt yfir lið Grindavíkur þá erum við með númer 9 Mikael Mána, svo erum við með annan númer 9 Markús Daði, Orri Steinn númer 99, Guðmundur Heiðar númer 69, númer 24 er Þröstur, númer 7 er Brynjar, Frosti númer 10 og Patríkur verður markið. Þá er leikurinn komin í gang. Grindavík byrjar með boltan og honum er forlengt fram. Það er gamli skólinn. Leið 1. Leið 1 eins og talaði um. Vel gert hérna. Blikar hérna. Eiga séns, varist vel. Vinna boltan eins og þar aftur. Reyna
Reyna að finna einhverja leið í gegnum Grindavíkurvörnina. Grindavík Alvöru sér vel barátta. við. Já, þetta er rétt. Full miklar hendur notaðar hana. Já. Þetta verður baráttuleikur, sé ég. Sem er bara fínasta mál. Það er eina vitið. Já. Og það er umtala leið 1. Já, gerir vel að halda boltanum á lífi. Það er no pásir út á vinstri vagnum. Það sækja er 4-2, 4-3. Það er komin í fínasta færi, góður varnarleikur. Boltinn dettur fyrir markið. Og það er mark. 1-0, leikar. Fylla bóksið hana vel og eru bara fleiri en Grindvíkingarnir. Líkar að byrja þetta sterklega. Langa fram, dettur fyrir Grindvíking. Grindavík að verna einspark. Boltanum flengt fram á Flengt Guðmund. áfram. Guðmundur gerir vel. Já. Góð vörn í Orra. Það er Mikael Máni, kemur boltanum á teginn. Kiksa boltan. Þetta er ekki alveg búið. Markus í baráttunni. Boltinn dettur fyrir Guðmund. Hársbreytt fram, já. Fínasta sókn hjá Grindavík. Blikar spilar á marki. Frosti kemst í boltan. Dettur fyrir Guðmundur með Guðmund. skot. Markmann í enga vandamál með þetta. Það fer beint í hendurnar á honum. Það sparka fram. Dettur fyrir Orra Stein. Gefur hann að Frosta. Blikar hreinsa frá. Grindavík að sína aðeins meira líf núna. Þegar ég segi það þá. Já, vel gert. Nú koma þær 3-2 og skot. Vel varið. Frábær Dettur fyrir varsla. Frosta. Frosti. Og hann kemst fyrir þetta. Grindavík fer hot. Það er líf í Grindavíkumönnum núna. Já, góður bolti. Hver var þetta? Þetta var Markus Daði nálægt í. Það ekki taka þetta fljótt. Hann er búinn að fela sig hana. Sniður. Lúra hjá markmann. Já, það var sniðugt. Gekk næstu upp. Líka spilar á marki. Já. Fínasta pressa af Blikum. Sending tilbaka. Markmaður kemur þessu út. Brynjar kemur hann upp. Völlin. Já, það var Guðmundur kappið. eldir. Þessi er aðeins svona eini, hann helst inn á. Ei. Hann er ennþá inn á. Og þetta er bara enda hjá markmanni. Laghæft í línu alla leið. Sýns Blika vilja reyna að spila út úr þessu. Framherjinn kemur að reyna að sækja boltan. Mikael kemst inn í þetta. Blikar er í sókn. Það lítur vel út. Það er með 2 inn á teiknum. Já, vel varið. Dettur fyrir Blikamann. Langar að hlaði skotsi. Kemur hann út. Hitt í boltan illa. Fyrsta fram á Frosta.
reynir að koma honum á Markus. Þetta endar í einsparki. Bolti fram á Guðmund. Heldur hann vel, kemur honum í hlaup á Mikael. Nei, Markus segi ég. Spila þessu. Mikael inn á teginn. Komur hann upp í lappir, leggur hann í hlaup. Tækling, já, þetta er brot. Það er rétt. Já, ég ætla bara að fylla á teginn. Sýtt Róbert Páll ætla að koma honum inn á teginn. Það er Dara Adams. Kemur honum frá. Frábær vörn. Góð vörn. Já. Blikar vilja spila. Grindavík gerir vel að loka þeim leiðum sem að þeir vilja fara. Það hefur Grindavík séns á skyndisókn. Frosti með boltan. Aðeins og stórt touch. Pressaði á Frosta, heldur hann inn á hann. Þetta er brot. Frosti kemur honum ekki fyrir. Mikael sparkar hans út af. Innspark sem að Blikar eiga. Góð pressi á Guðmund. Blikar leysir þetta. Þeir vilja spila. Já, þetta er vel gert. Í hlaup. Brynjar er að setja tána í þetta og setja hann í einspark. Gera hér aftur. Já, góð valleikur. Þetta endar í hjá Patrik í markinu. Sparkar honum upp. Fram, já. Endar í varnarlínu Blika. Grindavík á þetta. Grindavík hlýtur að eiga þetta. Já, dómar með allt á hreinu. Það er maður í hlaup, ef hann sér. Sem hann sér. Þetta er Mikael. Frábæra vörn. Já, góð vörn. Grindavík á horn. Já, fyll á teginn. Góð bolti, aðeins og hár. Já, Grindavík er að skila fínni pressu. Þannig geta þeir komið 4-2. Með mann með sér til hægri. Aðeins og föst sending. Þannig hefur við getið gert eitthvað. Já. Í staðinn geta þeir komið 3-2. Næra potanum til Mikaels. Brynjar skallar þetta. Skallar hann frá. Þetta er góð vörn. Brynjar sterkur í vörðinni.
Guðmundur finnur ekki Frosta sem hann ætlaði að senda fyrir mér. Og Blikar geta sótt í skyndisókn. Smá miskilningur. Ennþá á lífi samt. Á Blikum? Nei. Já. Nei. Við getum bara skráta niður. Blikar á horn. Patrik gerir vel að kýlda frá. Þetta endar í markspyrnu. Brynjar alltaf sparka þessu fram. Fer ekki lán. Hendar hjá. Grindavík enda með þetta. Boltanum lyft hérna. Frosti getur hann tekið á mótanum. Mikil barátta í gangi. Blikar verjast vel. Frosti duglegur að vinna tilbaka. Hendir sér í alvöru tæklingu. Já. Góð vörn. Já. Heldur þessu á lífi. Það er alvöru barátta núna. Það er allt lagt í þetta. Patrikur sparkar hann langt fram. Já, þetta er gott Þetta er gott útspark. Alla leið. Blikar sjá við þessu. Konum upp völlinn. Brynjar réttur maður á réttu stað. Enn og aftur á ferðinni að Brynjar. Búinn að vera flottur í þessu leik. Já, góður í vörninni. Annar boltinn á vellinum. Bannað að lyfta boltanum í innsparki. Þetta verður tekið aftur. Já, Frosti kemst inn í þetta. Þetta er brot. Ekkert viljaverk. Þröstur að koma hérna inn á fyrir Guðmund í framherjan sínist mér. Frosti harkar þetta á sér. Já. Það er að laði skot. Ég býst að vilja setja það inn á teginn. Áti í kringum markmannsvæðið. Kemur spinnan. Já, þessi er góð. Rétt fram hjá. Það er alveg kraft í spinnuna. Og Blikar halda hefðbundum hætti á að spila út frá marki. Það er laustinn út í kantinum, já. Já, finnur hann. Þetta er góð sending. En Brynjar réttum maður á réttum stað. Kemur honum á Þröst. Þröstur í pressuna. Hanna. Já, góð vinsla. Góð barátta hjá þeim. Blikar leys úr þessu. Frost endur sér í tæklingu. Hanna. Blikar aldrei sem lífi. Hanna, vinna vel. Það er alveg barátta í þessu núna. Vel gert hjá Blikunum. Þeir fá hann upp í horn. Þetta er færi. Sækir einn á Brynjar. Og enn og aftur vestan vel. Endar hjá Patrik í markinu. Spark fram. Það flautar til hálfleiks. 1-0 staðreynd í hálfleik.
Það er búið að flauta til Seinni seinni hálfleiks. Já. Grindvíkingar búnir að vera skeinuhættir í þessu fyrri hálfleik en eru þau að tapa. Það vantar þetta jöfnunarmark. Leita að því. Við erum bara að fá hörkuleik hérna. Og strax í byrjun seinni hálfleiks vinna Grindavík horn. Það er fyllt á teginn. Þetta er góður bolti. Já, hann gerir vel að kýla frá. Dettur samt fyrir Darraðans. Þröstur með skot. Þröstur Fer með- eftir Sláni. Í slána. Þeir eru hættulegir. Grindavík. En Breiðablik er búinn að sjá við flest öllu. Já, þessu er komið frá en Brynjar lyftur honum aftur inn í pakkan. Baráttan er mikil. Orri og Frosti reyna hérna að vinna boltan. Leikarnir Já. gera rosalega vel og eru komnir í Geta þeir- hættulega sókn. Enda er í höndunum á Patrik. Það kemur hann fljótt í leik á Frosta. Boltinn dettur út af í innspark, Blikar eiga. Býstu við að Blikar vilji fá þetta annað mark til að koma sér í aðeins þægilegu stöðu. Og hér er bara fínasta færi. Hann er með mann inn á teignum. Frábærlega gert. Dettur út. Patrikur handsamar þetta. Við þetta vel. Örugur í sínum aðgerðum. Heldur hefðbundum hætti að sparka honum fram. Frost upp í skallan og hælsendingin virkar ekki. Endar í einsparki. Blikar eru byrjaðir að setja smá pressu á Grindavík í uppspili. Þröstur pötur sér út af. Já, Blikar eiga innspark á hættulegum stað. Og komin fljótt í leik. Það finnur Samherja og leggur hann í hlaupaleiðina. Þeir halda boltanum Það haldur hann á lífi. Hann getur skotið. Sem hann gerir. Hársbreið framjá. Sér Brynjar ætla að taka þessa markspinnu með vinstri. Finnur. Varnamenn Breiðabliks velvakandi. Já, endar aftur í markspinnu. Já. Góð sendingar á Leysa miðjuna. vel úr þessu. Blikar vinna þetta. Mikil stöðubarátta hérna á miðjunni. Menn eru alveg óhræddir við að henda sér í tæklingar. Já. Frosti vinnur hann vel hérna, sækir aukaspinnu. Það er bara eitt mark í þessu. Það viljum hafa langanir á teginn síns mér. Já. Fínast að spinna. Þessi boppar handakrigan. Tæpur. Frosti vinnur vel. Þessi er hár. Flýgur yfir allan pakkan í tegnum. Þá verður það Blikar. Mikael í baráttunni. Hægt. Þetta var Ekkert brot. Þröstur 50-50. kemur þá. Það er réttum maður rétt stað. Bæir hættunni frá. Þannig Brynjar. Réttum maður rétt stað fyrir Grindavík. Hér er hætta Frosti upp kanti með 2 með sér inn í. Lætur bara vaða. Í hliðanettið. Guðmundur kominn þarna upp á topp. Það Grindvíkingum. Þröstur færi sig út á vinstri kantinn. Frosti færi sig smá
Nei, Frosti er þá inn á, ég held að það væri að fara í pásu. Nei, Frosti er í pásu. Langurinn á teginn aftur. Blikar á undan í þetta. Þeir eiga séns á skyndisókn. En Grindavík vel vakandi. Þeir vinna Grindavík boltan hátt á vellinum. Þeir mæta þær á góð vörn. Frábær vörn. Hann er einn. Boltan litið fyrir. Patrikur vel vakandi. Ekki vantaði mikið upp á hana í vinnu boltanina. Brynjar Patrikur. tæpur á að missa boltan. Hættuleg sending af Patrik. En vel vakandi. Góð sending hjá Patta á Þröst. Þröstur ver boltan vel. Það Frábær er þrýningur. 1-2 bara á gamla skólanum. Þú er að skjóta þessu. Þeir eru komin inn á teginn, skot á marki. Öruggar hendur. Öruggar hendur. Góð sókn hjá Grindvíkingum. Smá misskilningur hana. Guðmundi kemst inn í sendinguna. Langur bolti fram. Brynjar setur hann á hausinn. Beint á Þröst. Frábær skalli. Já. Það varið. Það ætlar ekkert að fara fram hjá markmanni Blika í dag. Það verður að verja vel. Fleytur honum áfram á Guðmund. Skoti framhjá. Framhjá, hann er ekki alveg nóg sáttur með það. Banna að fara að hengja haus. Nú eftir. Taktísk skipting. Þröstur færir sig yfir á... Þröstur færir sig út af. Já, Þröstur kemur inn á vinstri. Beint í boltan. Gefur honum Þetta á er frábært. Guðmund. Og Kloppi. Þessi lekur inn. Þarna er jöfnunarmarkið sem að Grindavík er búin að leita. Það er allt í járnum 1-1. Skemmtilegt mark. Skemmtilegt mark. Grindvíkingar fagna þessu ákaflega. Og heyra í stuðningsmönnum. Það lifnar yfir stuðningsmönnum, já. Og við erum komið með leik 1-1. Tvö frábær lið, nú verður bara... Bæði liðið búin að spila mjög vel. Nú er þetta bara að koma að því hvort liðið vill þetta meira. Já, góð tækling hana. Já, Orastein. Innspark tekið fljótt. Fleyt honum áfram. Brynjar vel vakandi. Já, góð barða. Markus Steinn með hann. Sækjar á varnarmanninn. Góð vörð, kemur hann út í innspark. Grindavík með hann hátt á velli. Þetta endur í markmanni Blika. Setur hann fram. Já, góð snerting á Mikaeli. Gummi lyftur honum inn. Mikael tekur hann í fyrsta. Sér fyrir yfir. Allt í lagi að reyna þetta. Það verður skemmtilegt að sjá þennan syngja í netinu. Þá komum við að Blikum. Fram á framherjan, beint í lappir. Brynjar kemur honum fram. Innspark Blikar. Spil úr því. Þessi sending klikkar. Guðmundur finnur Frosta. Beint í skoti. skot, þessi endar. Já, hann fór ekki í stöngina. Sleikt í stöngina. Ég er ekki frá því. Fínasta tilraun. Já, skemmtilegi taktarinn á miðunni. Guðmund. Blikar undan í þetta. Góð barátta hérna.
Já, það gefur ekkert eftir Blikamaðurinn. Hoppandi bolt í hana. Já, út það bara innspark, Grindavík. Góð pressa. Það er rúm 4,5 mínútur eftir til að leita þessu sigurmarki á báðum liðum. Hyggjum með skot. Öruggar hendur. Langur fram. Brynja farin á hausinn. Já. Kemur hann búinn að sækja boltan. Grindavík vill pressa hátt á þetta einspark sem að skilar. Þessi fór sennilega aldrei inn á völlin. Nei, þeir fá aftur. Þeir fá ekki reynda aftur. Grindavík með. Setjið þetta í lás. Það er vel leyst. Gott að geta treyst markmanninu sínum. Frosti farin er rétt fyrir utan teig. Það er hendi í tæklingu. Hann er straujaður. Já, þetta er rétt brot á stór hættulegum stað. Þetta er bara nánast eins og víti. Víti með varnarvegg. Víti með varnarvegg. Frosti, hvað er Frosti? Vill ekki taka þetta sjálfur. Mikael sýnst mér alltaf að taka þetta. Já, það er alveg tilhlaup. Ég held að þetta er að láta boltan finna fyrir því. Það er Mikael í hérna, já. Fer í varnarvegginn. Já. Veggurinn af Blikum tók þetta. Skalla bara þetta. Já, fínasta tækling af Mikaeli. Blikar halds á lífi. Þetta er góður bolti. 2-1. Vörð Grindavíks. Vel vakandi fyrir þessu. Spil tilbaka. Rónald með þessa spinnu fyrir Blikana. Ekki alveg ákveðin hvað hann vill gera. Já, leysir vel. 50-50 bolti hérna. Brynja kemur honum áleiðis. Og hér næstu í okkur. Þetta er einspark. Frosti hérna. Tekur þetta snöggt. Hoppar. Ef þessi leikur endar með þessum tölum þá búist við vító, 3 spyrnur hvort lið, en þeir hafa ennþá 1 mínútu til að finna þetta sigurmark, bæði lið. Brynja kemur inn á miðjuna Mikael. Já, gerir þetta snyrtilega. Markus vinnur hér vel. En þeir eru komnir. Frosti með hann í hættulegu stuð. En hann setur hann yfir. Rétt yfir. Hann geta að klára leikinn. Já. Blikamaðurinn kemst í þetta, það er stórhættulegt. 1-1, Brynjar stendur vörðinn, kemur honum út á kantinn á Rónald. Rétt yfir, þetta hefði sennilega sigrað leikinn fyrir Blika. Fínasta sókn. Klukkar tifjar klukkan. Klukkan tifjar. Þetta er Blika vinnan á stór hættulegum stað. Brynja kemur í 50-50 og það er flautað. 1-1. 3 spyrnur segir hann á lið Vító.
Það er vítóið. Lefum liðunum að velja spyrnumenn. Já. Þá fer vítóið að hefjast. Grindvíkingar taka fyrstu spinnu. Sýnist að vera Markús Daði. Já. Jökull var nú í þessu, en spinnan Góð. mjög góð. Mjög góð. Headphone af. Ég taka blíka sína fyrstu spinnu. Já. Örugt. Niður í hægri. Sendir markmann í vitsátt. Fyrstu tvær spurningar voru mjög góðar. Upp stígur Mikael Máni. Báðar níunar hjá Grindavík. Þessi er beint að markið. Jökull var ákveðinn með horn. Hann er í þessu. Ískaldur. Ískaldur Mikael. Spilna nummer 2. Já. Föst og örugg. Aftur beint að markið. Beint að markið. Syngur í netinu. Upp stígur Guðmundur. Já. Þetta er allt inni. Það er allt inni. Öruggar spinnur. Þriðja og síðasta spinna blika. Dýrtur hlautunum. Já. Þetta er bara... Þá komum við í bráðabanna eða ekki? Já. Það er allir öruggir í sínum aðgerðum. Frosti fyrir á punktinn. Frosti stígur á punktinn fyrir Grindvíkinga. Já. Þau eru gríðarlega örugvíti. Ekki breytist þetta. Það er allt inni. Fjórða vítaspinna blika. Hún endar í stönginni og út af. Grindavík sigrar þetta í vítaspinnu. Flottur leikur hjá báðum liðum. Fagnaðarlætin hjá Grindvíkingum sýna hvað þetta skiptir miklu máli.
Hérna erum við mætt með leik Vals og Kormákar Hvöt í C-deildinni. Berst sæti 17 til 24. Passar. Ef ég fer örsnögt yfir Valsliðið, þá erum við með Birki Hrafn, Ísolt Hallfríður, Gunnar Ingi, Egill, Steinar Jang, Gunnlaugur Hrafn, Erling Hólm og Anton Máni Francisco. Smá misskilningur hana og Kormákur getur sótt. Og alveg á hér innspark við miðjan völl. Steinar tekur, Kormákur á þetta. Andri tekur þetta. Egill stingur honum hérna inn á finnur Anton. Anton í hlaupið sem hann lætur bara vaða, vel varið. Frábær varsla. Boltanum fleytt fram út í innspark sem að Steinar tekur snöggt, sækir á vörnina. Vel vakandi. Steinar fer á fullum kraft í þetta. Erling tilbaka sem að fleyta honum inn á teginn. Þeir koma boltanum frá og vinna hér innspark. Kormákur Hvöt. Búningarnir eru þræðir líkir. Heldur bara öfugir. Já. Hvítir og rauðir. Það er vonandi ruglist ekki. Þannig vinnur Anton boltan. Dettur út fyrir Erling sem hann lætur. Þetta mátti ekki miklu muna. Það er fundið strækinn í lappið sem að fleyta honum áfram. Steinar farin hérna. En góð pressa hjá Kormákur Hvöt. Sama má segja Valsarana. Menn gefa ekkert eftir. Það er markspyrna hérna. Boltanum lyft fram. Langur bolti. Erling setur hann út fyrir. Andri ætlar að taka þessa spinnu fyrir Kormákur Hvöt. Kemur hann inn á miðuna. Góð pressa hjá Valsmönnum sem að vinna mann. Boltinn fer inn af Andra. Steinar heilsar fólkinu heima. Erling að leita möguleika. Anton í hlaup. Einar Finland spilaði tilbaka. Fleytt honum áfram. Nær Anton þessu. Góð pressa. Þessi siglir aftur fyrir. Markspyrna. Láta stuðningsmennirnir heyra í sér. Já. Það er að gera. Þetta er kapphlaup. Kormákur komið. Já. Frábærlega gert. Snyrtilega gert. Góð tækling. Það er Egill, sýnist mér. Já, Egill. Eða Gunnlaugur segi ég. Gunnlaugur. Boltinn út á Andra. Hann bara skýtur. Það er að gera láta vaða. Öruggar hendur. Skorur ekki nema að skjóta. Algjörlega.
Finnur hann Anton í hlaup. Rétt missir á honum. Langur bolti fram. Erling kemur þessu út af. Örgur. Valsarar eiga þetta. Boltarinn spila tilbaka. Birkir vinnur aftur. Gunnlaug. Ísold með boltinn hérna. Lyftir hann upp í hornið. Markmaður með þetta á reynum. Lætur hann fara. Lætur hann fara. Ágætis hugmynd á Ísold. Bæði lið byrja leikinn svona á örgunótanum. Kormákur spilar á mitti sinni í vörðinni. Langar fram. Erling kemur hann á Ísold. Getur skotið og gerir það. Það er hensi fyrir það. Það er beint í alveg skóinn, datt á skónum. Þá kemur Kormákur. Góður bolti. Í gegn, hann er sloppinn. Erfið staða samt, tekur skotið. Frábærlega varið. Frábærlega varið, horn. Birkir öruggur í markinu. Það fyll á teginn. Andri tekur hálfspunni fyrir Kormák Kvöt. Hún er með góð. En Steinar kemur honum burt. Það geta snögt, hann snýr. Skemmtileg hreyfing. Birkir með þetta. Hann heldur hún, já, hann heldur hún á lífi. Birkir sparkar hann fram. Skallar áfram Erling, setur hann upp í horn á Anton. Markmaður kemur út á móti. Það er smá árekstur. Þetta var Egill sem kom boltanum upp í hann. Hann er Egill aftur í barðunni. Anton finnur ekki samherja. Þá koma Kormákur Kvöt í sókn. Þetta er vel gert. Með mann með sér inn í tegnum, reynir að finna hann. Enn og aftur. Birkir vel vakandi. Kormákur vinnur hann hátt á vellinum, það er skotfæri. Frábær varsla. Alvöru varsla. Birkir með eina rosalega vörslu fyrir okkur. Sjónvarpsvarsla. Þið segið það? Já. Sér leitur út. Já, það er stoppað, það er aðeins að hugað. Meitum manni. Sjá ekki alveg hvað gerist. Þetta er vonandi ekki alvarlegt. Það er höfuðmeiðsli. Vonandi í lagi með hann. Tekur sér bara smá hvíld, harkar þetta af sér vonandi. Leikurinn hafði hann á ný. Erling með boltan.
Já, finnur boltan upp línuna. Ísold hérna með hann á vinstri. Sækir að. Boltinn dettur aðeins of langt frá henni. Og innspark fyrir Hvatarmenn. Nei, markspinna. Fyrir Kormáka Hvatarmenn. Já, boltanum fleytt áfram. Hann getur hlupið á þetta. Frábærlega gert. Já, Steinar vinnur hann. Sendur hann að Egil. Anton kominn hérna niður með boltan. Það er að spila þessu. Endar hjá markmanni Kormáka Hvatar. Fleytt áfram. Þá var það kapphlaupin upp Það er vænginn. kapphlaupið hann með mann inn í. Kemur Frábær að geggju bolti. Rétt missir á honum. Góð sókn hérna. Kormáka kvöta þetta. Valsmaður nær touchunum í krossinu. Það er mikið barast boltan. Jæja, hvernig nýta er þetta? Þétti fyrir Valsmenn. Peysu Jæja, þetta er alltaf brot. Egil rífur hana í Framherja Kormáka Hvatar sem vil sennilega taka þetta sjálfur síns mér. Komum á markið. Þetta er gott skotfæri. Stilla sér 4 í vegg. 4 í vegg. Hávaxinn veggur. Og rétt yfir. Anton með boltan hérna í vörninni. Kemur honum á miðuna. Ari Egill. Færir hann út á Ísold. Boltinn upp í horn. En markmaður Kormáks Hvatar. Velvakandi. Hann er vel á verði. Finnur hlaup og boltinn aðeins aftarlega. Ísold er með boltan með nóg pláss. Leikur á varnarmann, þetta er brot. Fínasta staða sem að Valur fara aukarsmun á. Sjáum við skot. Það er erfitt fyrir markmann Kormáka Hvatar að sjá. Allir inn á teignum. Það er eitthvað að vera að tala. Sig kemur. Þagnitið. Góð tilraun. Já, Anton tekur á móti þessu. Hleytir honum áfram. Þetta er skot. Egill með Já, skotið. já, vel varið. Frábær varsla. Það eru Steinar og Ísoldan sem varir málin. Steinar tekur þessa spilnu. Ísold fer inn á tegin.
Fastur er yfir allan pakkan. Það er flautað til hálfleiks, 0-0. Þá hefjum við seinni hálfleik. Staðan er 0-0. Valur byrjar með boltann. Og byrja bara á skemmtilegu spili. Ísold með hann. Frábærlega gert. Finnur hann. Steinar reynir skot. Rétt yfir. Fínasta byrjun í Valsmönnum. Gefa tónin inn í byrjun. Já. Hvort að hann hefði séð snertinguna. Nei, Valsar eiga þetta. Steinar á Jakob Bardóta ergandi. Steinar með hann, leikur á, gefur hann fyrir. Hornspinna, Valsarar. Þessi bolti var algjörlega á leiðin á hættusvæði, en þetta var frábærlega vel gert hjá varnarmanni Kormáks Kvöt. Ísold tekur þetta núna. Á að fá innsving. Hvað er þess fyrir hana? Já, góð bolti. Baráttan í teg. Já, Valsari skallar það varum, já. Já, það veit það ekki. Eftir að einsparki sé tekið. Ísold vinnur þennan. Geysist yfir völlinn. Já. Skýtur þessu. Já, vel varið.
Þetta út í teginn, Valsarar haldið svo lífi, góð snerting á verið þetta aftur. Frábæra vörslur. Það liggur smá ámarki Kormáka kvata núna. Valsarar búin að byrja þennan seinni hálfleik gríðarlega vel. Fleyttunum inn á hættusvæði. Skýlir boltanum vel. Egill kemur hann á Ísold og lætur bara vaða. Eins og göfur maður sagði, þú skorar ekki nema þú skýtur. það er rétt. Já, löng spinna fram. Anton gerir vel. Þá er það Egill á flegi ferð. Herjast vel, smá árekstur, döttu fyrir Steinar, hann reynir skot. Þetta er Hamrar hann í alveg magan á högg að fá. Stoppa leikinn, það er aðeins að ná andanum. Já, þetta getur ekki að vera gott. Boltanum er sparkað tilbaka á Valsara. Hefja spil, boltinn dettur út á Ísold, gefur hann upp, niður, skot. Vel varið. Flott skot. Og ennþá betri varsla. Ísold ætlar að taka þetta. Sendir Steinar inn á teig. Steinar vill fá hann stutt og fær það. Spila 1-2, finnur hann á fjær. Skallinn. Frábær sending. Þeir halda pressin áfram. Kormákur nægja bæja hættunum frá. Þetta er allt í járnum með þá. Eitt mark sem að skilur sér liðað. Egill vinnur boltann á miðjuna, sækir á vörnina, finnur. Já, markmaður Kormáka kvöt vel vakandi. Nú sækir Kormákur. Sendingin aðeins aftarlega. Vinnur inn á brotamiðinni. Kormákur ætlar nú bara með einn inn á teig. Nei, hann að finna 10 sem fleiri á. Nú fyllaði rangbóksið. Fyrir sennilega að setja hennan á markmannssvæðið sem hann gerir. Fínasta spilna. Alveg kraftur í þessu skoti. Já, heldur betur. Og Valur snöggir að setja í spil. Anton inn á miðjuna, finnur Egill. Finnur Egill, snýr inn í mann, heldur samt boltanum. Já, gerir vel, vinnur aukaspyrnu. Vill Anton fleyta þessu inn á teginn. Íni, hann spilar svo stutt. Skynsamur. Þeir prjóna sig upp völlinn. Tveggja snertinga fótbolti sem enda með skoti. Rétt framhjá.
Kormákur boltanum upp, þeir sækja 3-2. Missi boltan aðeins frá sér. Anton gerir vel að vinna boltan. Hann skýtur bara. Fínasta skot. Það er alveg kraft í þetta. Enn og aftur gerir markmaður Kormákur Kvöt vel. Fleyt honum fram. Geggjaður bolti. Bolti. Hendi. Þetta er hendi. Þetta er hendi, já. Þetta er hendi. Hann er ekki alveg nóg sáttur með þetta, hann vil meina að þetta hafi verið inn í teig. Þetta er kjörið marktækifæri. Þetta er gulltækifæri. Sem búið að liggja á þeim. Það er aukaspyrnu á stórhættulegum stað. Geta þeir nýtt þetta. Það er aðeins að vera að ræða málun á milli. Skemmtileg útfærsla. Reyna að setja þér undir vegginn. Við virðum tilraunina. Já. Fastur á tegir sem enda með, það bjargar hann á marklínu. Frábær varsla. Já, hann veit um þessu sökina, þetta fór í hendina á honum. Það er búið að dæma. Áhorfundur sáu þetta greinilega. Hver einasti foreldri kallar. Það er passion í þessu. Sniður, lætur hann fara út af. Setur hann upp línuna, finnur samherja, skoppar í hendina á honum. Þriðja hendina á mínútu. Já. Egil fleytir honum inn í. Kemst fyrir þetta. Kormákur er aðeins að sækja í sig veðrið. Kormákur Kvöt segir það. Birkir með hann fram. Vinnan vel á miðunni. Sækja að vörn Valsmanna. Halda þessu inn á, gera vel. Já. Hornspinna. Fær horn úr þessu. Góð vinsla. Þá er það að nýta þessa hornspinnu. Aðeins og langur. Gera það ekki. Þá er komið að Valsurum. Það er allt í járnum, 4 mínútur eftir. Það sýnst bara að vera 1 mark sem að skilur liðin að. Góð pressa sem að vinnur horn. Það geta snöggt. Skýlir boltana vel. Erling vinnur þetta. Já, góð varnarleikur. Ísold ber boltan upp. Finnur hún hlaupið. Reynir að smyrja honum í gegn. Þeir sjá við því. Anton er undan í hennan. Fleyt honum áfram. Steinar reynir að þræða hann upp í horn, spila tilbaka. Erling setur hann upp í horn, Kormákur skýlir þessi út af. Steinar kemur hann með Egil sem að hlaðar í skot. Valsmann í engum vandræði með þetta. Tekur langan fram. Markmaður Endar hjá Birki, markmaður í markmann.
Hættulegt kast. Les þetta vel. Nú er mættir inn á teginn. Það er aukaspinna aftur á hættulegum stað. Það er spurning hvort við fáum sigurmark hérna, 2 mínútur eftir. Spinnan. Já. Frábær spilna. Frábært mark. 1-0 staðreind. Skemmtilegt vagn líka. Valur hefur í kringum 1,5 mínútu til að finna þetta jöfnunarmark. Þetta var svo sannarlega óverandi skot. Og þeir eru komnir aftur. Egill vinnur vel tilbaka. Það er líka með langan og Steinar. Fleyt honum til Íshold. Þessi endar hjá markmanni. Hann setur hann langa fram. Enda með rosalega fót. Markmann. Birkir gerir það sama, setur hann langa fram. Beint á Steinar. Flott móttaka. Kemur hann á Íshold sem er undir pressu. Sennilega verið að fara að flauta þetta af, seinast spinna leiksins. Langur fram, endar hjá markmanni. Dómarinn fara að líta á Hann klukkuna. er komið flautuna í munnin. Spyrnir þessu fram. Þarna er lokaflautið. Kormákur Hvöt, 1-0 sigur staðreind.
Já, komið blessu og sæl. Hér erum við komin með leik í Chile-deildinni. Leikur í keppni 9 til keppni sæti 9 til 16. Við höfum hér leik FH og Magna. Það er alltaf að vera klárt. Sindri, þú kannski lest upp lið Magna. Já, þar er Jóhann í markinu, svo er það Móa og Birgir í vörninni, Jón bara á miðjunni, Olgeir og Ingasóli á köntunum og Anita frammi. Svo er það Hilmar, Gabriel og Rúnar sem eru á bekknum. Liðið FH, þær eru að Stefán nr. 49, Hrannar nr. 63, Davíð Frans nr. 48, Stefán Kári nr. 65, Ketill nr. 84, Haraldur 58, Nikulás Dagur nr. 25, Einar Eldur nr. 7 og Rúnar nr. 1. Gerum hann ráð fyrir að Rúnar nr. 1 sé markmaður FH. Já, við minni það, þegar voru að spila þetta náðan. Þú þekkir þetta Magna ágætlega, það ekki? Jú, Já, varstu ekki að þjálfa þarna? Jú, mikið rétt. Já, já. Virkilega flott lið. Mjög góðu leikmenn. Og hérna er Birgir, hún er með spyrnuna fram á Anitu og Anita skora! Já. Þetta var virkilega vel gert þarna. Að sjálfsögðu. Birgir, hún er hann í vörninni með geggjaða sendingu. Að sjálfsögðu er Anita búin að setja Og þetta er eitthvað rosalegt fagn. Já. Já. Skemmtilegt fagn. Ætlum að vera sannlega ekki frekar ringluð eftir þetta. Ég hugsa það. Já. Eftir að hringsnúast hérna á vellinum. En hún er tekin að rása aftur. Og Anita hérna í mjög mikilli pressu. Já, þetta er virkilega vel gert hjá henni. Þá er það Jón Barði sem sendir hann, eða fara hann aftur. Hérna er Ketill með boltan. Hrannar leggur hann aftur á Ketill. Við sáum Ketill skora glæsilegt mark hér fyrir í dag. Móa hérna með flotta vörn. Já, Jóhann í markinu. Setur hann nú til hægri á Birgi. Stefán Kári kemst inn í þetta og Móa hreinsar hann svo beint í Hrannar. Olgeir hann kemst ekki fram hjá honum. Hrannar með fína humda þess að finna Ketill en gekk ekki alveg upp. Hún er með flottan bolta hérna upp á Anitu. Og Ingasóli kemur í hjálpina. En þetta er innspark sem að Magna menn eiga. Ingasóli tekur þetta, sýnist mér. Greiðlega vel af því þessum innspörskum. Já. Birgir, hún er hérna. Já, flott pressa frá Olgeiri. Nei, frá Jóni bara það sýndist mér. Og Hrannar hérna á kantinum. Jón Barði kemst í veg fyrir þetta. Anita setur hann í fyrsta út til hliðar á Olgeir. Hérna spilar Anita og Olgeir virkilega vel saman. Þetta var laglega spil hjá Magna þarna. Virkilega flott spil hana. Olgeir og Anita hana að ná vel saman hana. Og F-fæðingar byrja þetta bara frá marki, byrja að spila boltanum. Færa milli kanta. Þetta er frábær snúningur hana. Já, þetta er Haraldur, ef mig unni rétt hérna á vinstri kantinum. Nær hann ekki halda boltanum inn og jú, hann gerir það. Nei, segir dómarinn. Hvað sé, þetta er Birgir hérna, hægra megin í vörninni. Já. Setur hann beint í Harald. Ingasóli er mikil baráttu. Þær eru að finna Anitu, en það er boltinn á Jón bara. Og Anita komið með hann. Hún sé með skotið, en Rúnar verður þetta. Haraldur með einsparkið á Ketill, Haraldur aftur komið með hann. Hann stoppaði á Birgi, með heldur að minna Anita og Einar Eldur hérna í
mikill baráttu samstöðu. Anita eitthvað fundi fyrir þessu. Já, en þetta lið fara á Grenivík, það er ekki mikið að kvenka sér. Nei. Algjörur naglar hana. Hér mikil pressa á Davíð Frank, en hann er að skila boltanum Ketil sem kemur á Hrannar, en þá er Móa mætt til að setja hann út af. Hér bíðum við bara eftir boltanum. Davíð Frank að ég held sem er að ná í hann. Nei, þetta er Hrannar. Ketill með boltanum tegnum. Flottu snúningur nær skotinu. Náður að koma boltanum burtu. Já, gera það á endanum. Hér kemur boltinn aftur á marki. Jóhann í markinu gerir virkilega vel. Já. Kemur langan bolta hérna fram. Og já. Rúnar síðan sparkar þessum í burtu. Tekur enga séns að Anita var að koma að flegi fyrir á mótunum. Já, maður verður komin aftur í leik hérna. Anita snýr. Góð vörn þarna. Stefán Kári geysistir upp hægri kantinn, kemur boltanum fyrir. Það er magna fólk mætt og endan í markspyrnu. Já, Magni spila hér bara út frá marki. Hér er Ketill brotlegur. Já, það fangar eitthvað kart um þessu. Ég geti vel skilja að það hefur verið dæmt aukaspil hana. Ekkert að því að dæma aukaspil á þetta. Nei, það var hárrétt. Já, já. Birgir hérna tekur langt til upp. Já, sem ekki það eru búin á við þegar hann kemur á boltanum. Og, nei. Þetta fylgjukraft verður bara yfir alla. Spurning hvort Anita geta tekið hlaupið hana frekar en... Já, misrekna eitthvað boltanum í loftinu. Það er greinilega að það þarf að bæta reikninginn á þessu bæ. Annars æfing. 3 og 3. En já. Halli hérna. Kloppi, skemmtilegt. Svo fær að fá annað innspark. Eru þeir ekki alltaf nálega þannig, jú, kannski, en leysa þetta gríðar vel. Ketill en Móa kemur boltanum burtu. Hér kemur skot. Nikolás Dagur og Ketill nær honum síðan. Og það er mark og FH er búið að jafna leikinn. Gríðarlega vel gert hjá Kalli hérna að henda sér á boltan og koma fram í Jóhanni. Mjög vel gert þarna að fórna sér í þetta. Hörkuleikur, staðan er jöfnastur. Við minnum að það ef að leikurinn endar í jafntefli þá verður gripið til vítaspyrnukeppni. Já. Og skemmtilegt fyrir TV að fá vítaspyrnukeppni. Já, algjörlega. Leikurinn bara nýbyrjaður. Já, ég hugsa að bæði lið vilji samt vinna ef verður leikurinn. Já. Það er alltaf skemmtilega. Ég held alltaf þannig. Stefán hérna. Stefán, það er alltaf orðið mjög þröngt hérna. Magnaliðið mjög þétt hérna.
hér Stefán Karl. Rúnar kemst inn í þetta og setur hann á Anitu. Anita er miklu kapplöpið hana og Hún er skurgufljót. já. Hver er fyrstur í hennan bolta? Nei, boltinn bara út af. Það er áhorfendur Já, til að svara þeirri spurningu. já. Gabriel setur hann upp á Jón Bara. Jón Barri, já. Fín vörn hana frá FH. Birgir, ég vil sjá skot núna. Já, já. Það kemur. Frábært skot þarna. Birgir, hún er mjög skotfastur og skot hittinn. En virkilega vel var í markinu frá honum Rúnari. Mikil barátta þetta. Stefán. Á nafna sinn Stefán. Ja. Og Birgir með frábæra vörn þarna og þá tekur Rúnar við. Rúnar hefur mikið pláss á tíma. Var ekki Gabriel með Jú. hann? Ég sá nú ekki fyrir myndatökumannum hvernig það var. Þetta var Gabriel hann að hinum einn. Þetta er upplýsing á stöndu hérna beint fyrir alltaf kamerun alltaf. Já, Þannig að þetta já. er svona pínu svona að færa sig og til að sjá. Új. Hörku bolti þarna. Einar þarna með boltan upp og Halli en Magnamenn er að spila góða vörn í þessu leik sem og F-fangar vissulega og hér er skotfæri og hann ver þennan bolta Rúnar. Vel varið á Rúnari, erfitt að fá boltan svona skoppandinu fram að sig. Jón Barrið með skotið þetta. Já, mér sýndist það. Jájá, þá kemur spyrnaðan Anita með spyrnaðan inn á teginu og boltið dettur niður. Það er F-fangar sem að koma hann út í tegnum. Nú geta þeir sótt hratt. Stefán hérna, Karla flegi ferð. Gabriel hundeltir að hann kemur boltanum inn á tegina sem að Ketill er. Og þessi varsla frá Jóhanni. Þvílík markvarsla frá Í slóna. Jóhanni. Stefán Karl gerði þetta gríðarlega vel samt. Hlaupið úr kantinn og bolti fyrir. Kemur spyrnan. Hún er á miðan teginu, þetta er hættulegu bolti hérna. Halli, annars séðan sem kom hann fyrir. En Rúnar skallar hann í burtu. Spurning hvort Anita geti núna bara farið á stað alla leið. Ein gegn daldi mörgum. Umkringt hann F-fæðingum. En þvílíkur sprettur og ennþá með boltan. Glæsileg hreyfing og hún er ennþá komin í skotfæri og hún er að setja mark. Þetta er rosalegt. Hún er að setja sitt annað mark í leiknum og koma Magna aftur yfir. Anita hana gerði þetta ótrúlega og þeir taka hann líka í kóngastól. Jájá, fögnin greinilega vel æfð þarna á Grenivíkinni. Já. Þetta gleður mig að sjá. En vá, þessi sprettur á Anitu. Já. Þetta var rosalegt. Þetta var nokkuð gott. Umkringt F-fæðingum en henni var alveg nákvæmlega sama. Þetta hefur maður séð nokkuð sem maður. Hjá Anitu? Já. Þú ekki þála hana? Jú. Hún hefur slísast inn á nokkra æfingar. Jú. Og þá er Hilmar komin inn á. Hilmar hérna fremstur. Annar bolti hér. Já. Gabriela fellur á boltanum. Stefán Karl. En hann setur bolta í Birgi. Sendingin tilbaka Einar. Kemur nú út í vinstra á Halla sem er búinn að opna völlin vel. En glæsileg vörn þarna hjá Magna. Já, Birgir að taka hérna sprettinn. Hann ætla bara alla leið og með skoti. Að sjálfsögðu yfir á næsta svæði bara. Já, hálf mínúta hér eftir.
Hér boltinn upp völlin. Nú fer svona leiktíminni fyrir áleika að renna út. Og hér flautar hann einmitt til leiks. Magni með 2-1 forystu eftir 2 mörk frá henni Anitu. Kom aftur í þennan hörkuleik eftir augnablik. Þá eru við komin aftur til leiks hér í síðari hálfleiknum. Klukkan er komin í gang, leikur er komin í gang, boltinn farin að rúlla. Og návíi hér. Ketill hann vinnur boltann á hættulegum stað, hann kemst í skotið og Arna munað einhvað F-fáingar hefur bara jafnað leikinn strax í upphafi síðari hálfleiks. Hörku séns þarna. Hér Hrannar. Ég veit ekki, vona það heyrist nú ekki í útsendingunni, það gustar aðeins inn í bílinn hjá okkur. Já. Þannig að geti komið einhver smá hérna vindhljóð, vonandi ekki samt. Og hér leggur Hrannar boltann út, Stefán. Boltinn áttar Hrannar hérna. Magni búið að vinna hann aftur. Og hér klemdur á milli tveggja en boltinn var tekinn og þetta er allt saman löglegt. Já. Stefán gerir þetta vel. Ketill tekur hann niður, lyftur hann út á Stefán. Stefán hér fer á Móu en hún gerir vel, setur boltann bara innspark. Kemst ekki fram í henni, ekki þetta skiptið. Tekur smá tíma að standa mjög nálægt, ég veit ekki alveg með þetta, fannst að þetta er einhverju tæpir 2 metrar, þarna verð ég að segja. Davíð Frank hérna með sendinguna upp völlin. Hrannar, góðu bolti inn á tein, Stefán er ekki mættur í hlaupinu með skoti og hann klárar þetta virkilega vel. Hann Stefán hann að jafna metin fyrir FH. Það er alvöru leikur sem við erum að fá hér. Beinni útsendingu á KTV. Já, Sindri, það er ekki bara skemmtilegt fyrir leikinn? Jú, fínt fyrir leikinn að hann sé jafn og spennandi. Birgir, hún er... Já, heldur að meina fellir hennar Hrannar á bandi okkar og vonandi sér lagi með hann. Og hér er brotið á Davíð.
hérna Ketill og Móa í mikil baráttu. Ketill vinnur boltan, kominn út í horn. En Móa gerir þetta frábærlega. Grjóthörð þarna í Já, vörninni. virkilega góð varnarmaður úr Móa. Spyrir hvort að Anita getur stólið boltanum hana. Það munar ekki miklu. Nei. Davíð kemur hún hana út til hliðar. Nikulás hérna og Hrannar með skotið og Jóhann, hann bjargar eiginlega bara einhverjum grunnlausum áhorfendum hann frá því að fá boltan í hausinn. Hér, hann langur bolt frá manni til Rúnar kom út á markinu, skallar hann og þessi bolti innspark og daldið út fyrir þannig að FH náði að koma sér tilbaka og stilla upp. Gabriel er ekki einn hérna. Hérna er boltan að Birgi. En góð pressi á Nikulás hana. Nei, þetta er Hrannar. Ég er að rugla öllu saman. Það kemur fyrir. En hér eru F-fæðingar búin að vinna boltan. Með fínt spil hérna en Gabriel kemst inn í þetta. Og Anita er mikill baráttu, kemur út á Rúnar. Og Rúnar hérna tekur boltan og nær skotinu. Ennþá með hann. Vel varið, spurning hvort hann geta lagt hann til teginn á Anitu. Gabriel með skotið, það er yfir markið. Já. Fínt þarna, Rúnar gerði vel í að halda lífi í þessu. Já. Birgir fær hérna aukaspyrnu, ætlar að taka hana. Neglir þessum á markið. Hann er Þetta er bara- rosalegt. Þvílíkt skot frá Birgi. Eins og ég sagði á hann, virkilega góður skotmaður og mjög skothittin líka. Smell hitt í boltan hana og boltinn söng í samskiptunum. Hvað söng hann? Dyrrindi. Sjá góður Andri. Spurning hvort þú vitur hvað lag ég er að tala. Nei. Nei. En Inga hérna að vinna boltan. Magnamenn hérna komnir yfir. Nú er áhort að sjá hvernig F-fæðingar bregðast til þessu. Hins vegar eru Magnamenn boltan hérna, Rúnar er að setja hann áfram en þessi endar í höndunum á markmanni F-fæðinga. Hann er Rúnari. Syngur hann í höndunum á honum? Nei. Nei, ok. Það syngur bara í netinu. Já. Þetta er þægilegt að vera í netinu. Já, mjög. Boltinn vill vera þar. Í netinu? Já. Já. En hlýtur Það að á best heima. Það hlýtur að vera. Hér. F-fæðingar. Þetta er Nikulás. Ég er að reyna að kveikja hérna 25. Já. Birgir hann bara fer að stað. Fyrstunglingur hana. Hér Rúnar fyrir aftan. Ketill snýr við. Gabriel pressuna en hann fellur á honum. Ketill hér heldur áfram. Reynir að koma yfir á Hrannar en Birgir stoppar að síðu stundu. Einar hérna Anita stundu pressu, Einar kemur vel. Settur boltanum bara Hrannar. Móa kemur hann burt. Magni á síðan þetta innspark. Já, leiða hér með einu marki. Anita kemst hérna fram hjá Davíð. En Davíð ítir hérna í bakkjáni. Fáum við svipa hjá Birgi. Spurningin. Þetta er ekki aðeins lengra að færi hana en hann setur hann með frá mjörði núna. Já. Og Jón barði en Rúnar verður vel í markinu. Já. Gerði það vel Rúnar. Birgir tekur hann niður hérna vel gert. Chippur að setja til hliðar og fær innsparki sýnist mér.
og það er Rúnar sem tekur það. Gabriel og Nick Já, já. og Stefán með flotta pressu hana en Birgir heldur boltan samt en missa hann að lokum. Einar vinnur boltan á honum. Új. Gabbi þarna fekk hann beint í andlitið en Gabbi er líka grjótarur, þannig að honum er alveg sama. Anita henni mikilli pressu og kemur þessum á. Nei, boltinn að fá inn á. Það fangar hérna. Nei, gekk ekki boltinn. Ketill nær að taka hann niður. Skal að snúa mann í sér. Boltinn er teginn en Gabriel kemur langt fram. Rúnar sparkar hann upp. Já, F-fangar hérna. Komum til hliðar en Birgir kemur honum í innspark. Já, 5 mínútur eftir þessu leik og Magnamenn leiða 3-2 en F-fangar hafa ennþá nógan tíma til að skora mark. Boltinn hérna yfir en Birgir sem fyrir kemur boltana í burtu. F-fangar með þetta innspark. Komin niður á Rúnar í markinu. Rúnar finnur hérna Einar. Einar aftur Rúnar. Spila hérna vel að milli sín. Já, Stefán tekur líklegast þessa aukaspyrnu. Hvað er að gerast hérna? Ég veit ekki alveg hvað. Býtum við, fá boltan ekki bara? Nei, það var sérst aukaspyrna og hann Stefán tók spyrnu á hann dómari flautaði, þannig að hann þarf að taka hann aftur. Það er svoleiðis, já. Og sjá hún að það og þessi bolti enda bara hjá, já, Sindri Már hann á kamerunni, bjarga mér. Ekki mátt þú við því að fá boltan í þig. Nei. Það er nú ekki brothættur. Mjög svo brothættur. Nei, F-fangar hafa hér 3 mínútur til stefnu til að jafna leikinn og koma sér í vítaspyrnukeppni, já, og eða skora 2 og stela sigrinum. Spurning hvað verður. Anita hérna alltaf leggjar upp í hóttan á Ingu Sóley. Flottu bolti nærun honum, já, hún gerir það. Já. Virkilega flott barátta hérna. F-fangar hérna með boltan. Komur núna mjög hratt á Magnamenn. Og hann er ennþá með boltan. Og Magni kemst inn í þennan bolta og fara þá hér af stað. Sóknarinn alltaf klára leikinn, það er auðvitað planið hlýtur að vera skotið hérna löngu færi en hérna Stefán á miðunni. Já. Sendir hann á með sinn Stefán. Það verður spennandi hérna, loka 2 mínútur. Birgir kemur þessum í innspark. F-fangar líklegast
er að vera fljótur að taka þetta. Hrannar hérna með boltan. Stendur hann ekki full nálægt, það ekki? Já. Þetta er nú alltaf 2 metrar. Valla 1 metr hana. Nei, þér að skipta. Þarna gera hann virkilega vel. Kemur boltanum í gegn, en þessi endar hjá Jóhann í markinu. Já. Og nú tekur hann sér örugglega góðan tíma í þetta. Já, leggst og svona. Öll trikkin í bókinni notuð. Já, og kemur sér með langan bolta fram sem að F-fáingar taka nú, en Nei, Rúnar gerir þetta virkilega vel hana. Og nafni hans líka. Inn í síðustu mínútuna þessu leik. Magnamenn með 3-2 forskot. F-fáingar hafa hér mjög lítinn tíma. Það eru líka Magnamenn sem eru með boltan, kominu fyrir. Rúnar hann með virkilega flotta vörslu, kemur löppunum í hann. F-fáingar hann að verða að ná boltanum. Og það er að vinna boltan hérna. Skotið fram hjá þarna leikmaður númer 8, Hilmar. Já. Í þessu færi. Boltinn er miðuna. Já, nú er þetta bara síðasta sókn FH til að komast inn í leik. Nei, þarna fór mögulega bara síðasta tæki fyrir FH til að fá, já, vítaspyrnu keppni. Já, þetta er búið. Er það ekki? Virkilega sterkur sigur hjá Magnamönnum. Óskum þeim til hamingju með hennan flotta sigur á mjög sterku FH-liði. Já, Magni fer þá að spila sæti 9-12 á morgun líklegast og FH leikur þá sæti 13-16. Já. Þá erum við að fara að sjá leik
Þróttar 3 og Þór 3. Leikurinn hér kominn í gang, tíminn kominn í gang hjá okkur. Þetta er í Chile-deildinni 8 liða úrslit. Við höfum búist hérna við alveg hörkuleik, 2 jöfn lið. Boltinn á teginni, þetta er gripið í markinu. Langur bolti hérna fram. Þessi út af. Já, boltinn á kant. Þeir gera hann vel og þetta er Kloppi, virkilega vel gert hérna hjá leikmaður nr. 19 hjá Þrótti. Hann er áfram með boltan. Virðist alla leið hérna. Þeir hérna spila fyrir utan að missa boltan en þá er leikmaður nr. 36 mættur. Og hérna nær hann ekki skotinu, flott verið til Þórsarum og hér geta Þórsarar sótt hratt. Glæsilegu bolti hérna, frábær sending og nær hann boltanum fyrir. Nei, þessi fer í hotspinnu sýnist mér. Já, hotspinna sem að Þórsarar eiga. Koma með þennan líklegast inn á teginn, boltinn á teginn, út í teginn og skotið og þeir fá annar séns, þetta er frábæra væri og í þriðja skiptið bjargaðu línu. Rosaleg pressa frá Þórsurum en virkilega flottur varnarleikur hann hjá Þrótturum. Þórsarar fengu 3 tilraunir hann til að koma boltanum inn en það tókst ekki. Og hér er mikil baráttu boltan, Þórsararnir hafa betur. Eða hvað? Þróttar hérna að vinna boltan. Nú er mikið kapplaup. Hann ætlar alla leið. Stoppar inn á teginn og með skotið. Þetta er frábær varnarleikur. Og aftur skotið og þessi er inni. Þessi bolti er inni. Þróttarar eru komnir í 1-0. Þrjár og hálf mínúta að liðin þessu leik og Þróttarar komnir yfir. Gera það virkilega vel. En Þróttarar komast hérna inn í boltan, aftur í gegn, en frábær tækling. Boltinn hérna, Þróttarar mikil baráttu um boltan. Boltinn flakkar á milli liða. Og hann er að sleppa í gegn og Þórsarar að jafna. Já, svarið við því. Þórsarar eru búin að jafna hér leikinn. Þeir eru innan við mínútu hér að jafna þennan leik. Og eins og ég segi þá verður þetta hörkuleikur, 2 virkilega jöfn lið.
Þróttar er hérna að koma á flegi ferð upp hægra megin. Boltinn sendur hérna yfir og hérna tekur hann flotta snúning. Hann ennþá með boltan inn á teginn. Nei. Ekkert dæmt. Og skotið. En virkilega vel varið hana frá markmanni Þórsara. Og vel gripið þarna. Kemur hún mjög fljótt í leik með geggjað kast þarna. Og hann tekur hann með sér. Þessi bolti hérna í bílinn. Bjarki Veigar hérna vill fá innsparki, fær það ekki. Men hérna mjög grimmir, virkilega góð baráttu í báðum liðum. Tilbaka. Þórsarar spila hérna vel og hérna keyrir hann upp völlinn og þeir Þróttarar vinna boltann komin út að þetta er innspark sem að Þórsarar eiga. Svakalig þarna markspyrna. Skotið þarna rétt yfir markið. Virkilega flott sókn þarna. Þróttarar mjög nálægt í að bæta við marki. Bolti fyrir. Mikil barátta hérna, Þórsararnir fáum fyrir utan teig. Boltinn hérna út og nær ekki skotunni, hérna kemur hinn með skotið og þetta er rétt fram á markinu. Mjög góð tilraun. 10 mínútur. Búnar þessu leik. 5 mínútur í
hálfleik og staðan hér hnífjöfn 1-1 og bæði lið virkilega flott í þessu leik þar sem af er augljóst mála þessi leikur skiptir báðum liðum mjög miklu máli og boltinn hérna í bílinn Svo reyna að leysa vel úr pressunni. Frábært spil. Og hann kemur náttúrulega fleiri fyrir konin inn í teginn, setur hann þvert fyrir markið en nei. Þróttarar mættir hana með flotta vörn. Áfram leikinu en að koma Þróttarar, þeir eru að sleppa í gegn og þessi er yfir markið. Komst þarna, gerði virkilega vilja að taka snúningi fram hjá varnarmanni Þórs og svo mætti markmaður Þórsara út þarna til að minnka markið og þeim tókst þetta virkilega vel þarna í vörninni á Þórsurum. Flott vörð þarna. Þróttarinn þarna mikil baráttu boltann. Menn hérna er eitthvað reiðir. Einn Þórsari hérna að missa hausinn og hann rífur sig í gang hérna. Haldi áfram enda virkilega flottur leikmaður. Sjáum það er alveg tilfinningar í þessu hérna, skiljanlega. Og snúningurinn. Og hérna eru Þróttarar sem eiga einsparkið þegar að við erum konar inn í síðustu mínútuna í fyrri hálfleik. Þróttarar virðast alltaf halda boltanum hérna þessa síðustu mínútu og reyna að skapa sér færi. En missa boltan hér og Þórsarar er á undan í þennan. En aftasti maður Þróttara vel á verði. Þetta er flott vörn. Boltinn hérna hjá Þórsurum. Síðustu sekúndurnar í þessu leik hérna. Og það flauta bara hér af. Þórsarar fá ekki að taka
hotspinnuna, enda leiktíminn búinn, en við fáum seinni hálfleikinn hérna eftir örskamma stund. Já, velkomin okkur hér aftur í leik Þrótt og Þór. Blessaður Sindri minn. Ég er ekki einn, nei, blessaður. Sindri Már nafnið minn hérna mættu með mér að taka seinni hálfleikinn. Já, veit svo skemmtilega til að ég er með nafnalistan Já, og það kom ekki tímunum í gang. Já, ég kemur í gang. Já, þú ert með Ég er með nafnalistan á Þrótt. Já. Ég tók hann með mér þetta á. Já, flott. Sem voru pínu mistök. Ekkert mál, við höfum seinni hálfleikinn. Já, á ég að reyna að rætta yfir þetta. Endilega. Það er Daniel, hann er markmaður liðsins. Svo er Sindri númer 69. Það er Jóhann Ingi númer 19, Kári 63, Emil númer 3, Eysteinn er 9, Marino 26, Gabriel 11 og Anton er 36. Já, þetta er virkilega flott lið. Og Þórsar hérna með boltan. Geggjuð tækling hérna hjá honum Emil. Og sendi ekki fyrir, en þarna nær hann ekki að stýra boltan á markið. Nei, og það er Daniel sem ætlar að taka þessa markspyrnu bara. Minnum að það ef að leikurinn endar svona 1-1 þá þurfum við að fara í vítaspyrnukeppni. Það eru 3 spyrnur á hvort lið. Já. Kemur Sindri nafn okkar. Já, jú, nákvæmlega. Lengi að kveikja þarna. Markmaður Þórs hérna með boltan. Þeir opna völli vel, Þórsarar. Vilja líklegast fá boltan í spil, í lappir. Flott kast hérna. Já, fín hugmynd að koma upp á miðjuna. En Þróttarar vel á verðið og kom boltanum í innspark. Já. Og bóðslega mikilvæg leik fyrir bæðilið. Maður hefur séð það sem af við leik. Fyrir hálfleikur var árið tilfinningar í þessu og allir að fórna sér í allt. Þannig að það kemur ekki óvart að þessi leikur myndi ráðast í vítaspyrnukeppni. Nei, það verður flott að sjá. Já, en hérna eru þeir í fínni stöðu og boltinn á teginn. Það rennur hérna til beint fyrir fram á markið. Við höfum séð smá á báðum þessum liðum hérna fyrir í mótinu. Bæðið er ríkala öflug. Ég er svo skemmtilegir taktar hana. Setur hann upp í hendina á honum og hann hendi flautar. aukaspyrna. Há rétt. Já. Kemur spyrnan. Já. Hún er Þessi mjög nálægt samskiptunum. Já. Fínasta tilraun. Mjög fín tilraun.
Þróttarar reyna að byggja upp einhverja sókn. Marino tekur á rás, þá er erfitt að stoppa hann. Nær hann að skotinu en mitt í fangið á markverði Þórsara. Þá koma Þórsarar á fullri ferð. Missir þarna boltan aðeins og hann frá sér og Þróttar að stöða þetta. Halda þessu inn á bara. Spila vel út úr þessu. Hann er snöggur þarna. Dettur ekki víti. Og já, Þórsar hérna með boltan, innspark. Hinsparkið sem Þórsar að eiga. Já, Og reyna að prjóna sig hérna upp kantinn. markspyrna. Aukaspyrna dæm. Aukaspyrna, já. Já, Já, það er aukaspyrna. hjekka aðeins í honum hérna Þróttarinn. Þetta er hættild hérna, Þórsar eiga aukaspyrna flottust að Já, þessi boltinn á kemur teginn. þarna fyrir hann í skallanum en Nálægt í þarna. rétt framhjá. Stuðningsmenn Þróttara stressaðir hérna. Já, en það mátti rosalega litlu muna að Já. þessi hefði farið inn. Eða farið inn að mjög nálægt hérna Þórsar að ná snertingunni. Já, Þá hefði boltinn þess að geta farið inn. Já, í gegn. Og aftur til hliðar. En þarna er Þróttari mættur. Og komni með herra N4 hérna í bílinn til okkar. alvöru maður. Hann ætlar að klára daginn með okkur. Þarna er brotið, réttilega dæmt aukaspyrna. Mikil barátta í báðum liðum. Kemur hérna hörkuspyrna. Missir hann hann hana, missir hann þarna en heldur hann vinna og gerir það virkilega vel. já, kemur ekki að sök. Smá hérna hálótta bolti. Innspark sem Þórsar eiga. Löngu búinn að taka það. Fljótur að taka þetta. Þróttarar eiga þetta. Það er Ísteinn sem fristaði þess að taka það. Sendir hérna Kára sem missir hann. Og hérna er allt galop í gegn. Hann fer reyndar áfram bara. Reynir að lyfta hann inn fyrir. Örlítið og seint þarna sendingin. Gerir hérna vel. Heldur áfram. Mikil barnum boltan. Og þetta kemur sér bara skoti en þessi Allt í lagi að reyna þetta. Boltinn boppandi hérna. ekkert mál að reyna. Daniel dálítið að leika sér eldinum. Já, þeir kunna þetta samt. Já. Og þá kemur Marino. Ef Marino slepp í gegn. Hann er rosalega Skotið, snöggur með þetta er frábælega varið. Boltinn ennþá inn á. Og Þórsarar eiga þetta sannlega. Síðasta snertingin var Þróttara. Hrikalega erfitt að stoppa Marino þegar hann kemst á stað. Mitti Sindri sig eitthvað, sýndist mér. Þórsar með boltan. Engin aukaspyrna, smá samstuð. Sindri kemur aðeins út af hérna. Já. Það er smá.
Hár bolti hérna langur fram. Rosalega langur. Þessi enda bara hinn menn hjá markmanni Þórs. Fasti bolti hérna upp. Finnur hann hérna samt í framlínunni. Þeir koma saman hérna. Virkilega vel gert hjá Daniel í markinu. Geggjað úthlaup og hérna fær hann aftur tækifæri. Setur út á kant. Og bolti síðan hérna í Þróttara. Og svo skotið rétt framhjá. Það var flott upplaup hérna hjá Þórsurum en Daniel kom Liðin hérna skiptast á. virkilega vel út á móti. Liðin skiptast hérna á að ógna. Já, þannig viljum við hafa þetta líka. Já. Það eru 6 mínútur eftir þessu, staðan er 1-1. Eitt mest spennandi leik sem ég sé á þessu móti hingað til. Langur bolti gengur ekki. Og hérna. Fá Þórsara smá pláss hérna. Og í gegn. Það er ennþá með boltan, hann snýr. Missir hann aðeins frá sér hérna. Flott vörn. Vill fá okkar meira en ég held að dómarinn hafi nú dæmt þetta bara hárrétt. Já. Marino er í rauninni bara með 1 gír og það er 50. Já. Hérna koma Þórsara með skot í varnarmann og það er Hornspyrna. Hornspyrna. Eftir á klukkunni kom einhver auka bolti þarna inn. Skemmtileg útfærsla þarna hjá Þórsurum. Skotið þarna, Þórsara aftur með hann og þessi fer rétt framhjá. Sleikir stöngin á þarna boltinn. Og þetta virðist alltaf vera erfitt fyrir bæðilega að koma boltanum inn núna, nummer 2. Já. Bæðilega að leita öðru marki sínu. Kemur Eysteinn ætlar að taka á rás, er stöðvaður. Kári. Svo hreinsaði þetta bara í burtu. Sá ekki alveg hver þetta var sem hreinsaði en. Nei. Jú, þetta var Emil. Boltinn tilbaka, Markur Þórsara. Það er hann ekki alveg nógu langt. Kom með hann aftur í hendurnar. Já. Spyrna þessum frá völlin. Kemur Emil. Reynir hérna langa bolt á Marino og það gengur. Þá er hann kominn á stað. Fær aukaspyrnuna. Þetta er brot rétt fyrir utan vítateig. Þetta getur verið hættulegt. Þetta verður það klárlega. Spinnan frá Marino. Rétt fram hjá markinu. Það er að leggja hann hana. 3 mínútur eftir. Sléttar 3 eftir. Það er spurning hvort annað liðin ná að læðin sigurmarkinu eða hvort við fáum vítaspyrnukeppni. Það var þetta önnur vítaspyrnukeppnin hérna í dag. Ég var alveg hreinskinn, það var alveg gaman að sjá vítaspyrnukeppni. Það er alltaf gaman. En ég veist að liðin viljaði það. Ég held að liðin var alveg til í að sleppa. Næsta mark verður þá, ef það kemur þar að segja, verður þá líklega sigurmarkið í leiknum. Já, stefnir alltaf þetta er algjört stál í stál. Það kemur skot. Þessi er inni! Og hann er inni. Þórsarar eru búnir að skora. Daniel var með hendur á boltanum. Þetta er rosalegt. Daniel var óheppinn að verði þetta ekki. 2 rúmar mínútur hér eftir. Og nú þurfa Þróttarar bara alla fram. Þeir verða að taka sénsinn. Fá mikinn stuðning, Þróttarar. Kári gerir vel. Marino sterkur en vel varist þarna. Litli bróðir Alexander Ívans þarna í vörninni á Þór. Gerir vel. Liggur einn Þróttarinn.
Samstöð mitti sig eitthvað. Þetta er hann Daniel sýnist mér. Nei, ekki Daniel. Gabriel. Daniel er markmaðurinn. Þórsarar sem eiga þetta. Skemmtilegt spil hérna hjá Þórsurum og það er skotfærið eitthvað. Það missa hann aðeins, en nær skotinu. Vel varið á Daniel í markinu. Virkilega vel varið. Hann var Þórsarar nálægt því að klára hann leik. Þórsarar með skotið rétt fram hjá Villi. Dómarið þarna sýndi einhverja markmannsstað það fyrir aftan markið. Greip hann vel. Já, en það er síðasta mínútan hér. Síðasta mínútan fyrir að vera stuttutími fyrir Þróttara að jafna þetta. Þórsarar ætla að vera skynsamir síns mér. Já, fannst þeim missa núta á Gjafram. En hvað er? Þetta er innspark sem Þróttarar eiga. Fljótur að taka, hann er að flýta sér hann Emil. Ræðsteinn. Jájá, hann er með boltan. Setur hann á Anton. Anton tínir boltan aðeins. Þetta er búið. Það eru Þórsarar sem vinna hér 2-1 sigur á Þrótti. Og eru komnir áfram hörkuleikur. Undan úrslit, það ekki? Jú, það eru Þórsarar komnir í undan úrslitin. Ósku þeim til hamingju með það. En við tökum okkur smá hlé að koma eftir smástund. Jú, komið sæl kæru áhorundur, hér er að hefjast leikur KA2 Valur 2 á N1 mótinu. Skúli Bragi, þetta heiti ég og ætla að lýsa þessu leik með ykkur. Hérna hjá mér er hann Andri Freyr Björgvinsson, hann ætla að lýsa þessu með mér. Komdu sæl, Andri. Blessaði Skúli, gaman að vera með þér. Já, sömuleiðis. Á myndavélinni erum við einstaklega myndarlegan myndatökumann, það er hann Sindri. Þeir voru tveir Sindrar að lýsa hérna áðan og það er allir konum með nóg af Sindrum í bili. Við ætlum að fara þessi við lið Valsara til þess að byrja með. Andri, þú ert með liðið. Herru, já, í markinu þar er Alexander Jóng og svo eru þeir númer 17 Jón Jökull, númer 19 Bragi Þór, númer 7 Óskar Sveinn, númer 15 Sigurður Atli
Númer 23 Viktor Þór, númer 13 Darri Freyr, númer 33 er Starkaður, númer 9 Mattías Kjeld. Já, veðrið hérna í dag er upp á 10 og knattspyrnuspáin er sömulegis upp á 10. Það er spáð mjög góðum knattspyrnuleik hérna Já, í dag. það er spáð því að rigni mörgum. Heldur betur, Já. heldur betur. Já, menn er ekki búin að fara í matinn sinn, þannig að þeir eru vel hungraðir í þetta. Leikurinn er komin á stað, Valsarar eru með boltann, minnsanlega út af það er innspark. Andri, ertu með nöfnin á KM-unum líka? Nú ert þú þjálfari hér. Já, við erum með Tryggva í markinu og svo erum við með Tryggva hérna aftast í vörninni. Það er ekki til að flækja þetta þar, tveir Tryggvar. Tveir Tryggvar, Númi, hann er að taka hérna innsparkið, sendir henni upp á Sölva sem að gefa hann á Loga, Sigmundur Logi hérna frammi. Á miðunni er svo Askur og hægra megin er hann Daniel. Og hérna er Logi komin í dauðafæri, hvað gerist? Logi, og það er fyrsta mark leiksins. Kæru áhörundur, gjörið þið svo vel. Veislan er hafin. Einstaklega vel klárað hjá Loga. 0 stress í færinu, laði boltan bara yfir á hægri, fram hjá markmannum, settir henni markið. Svona viljur hafa það að þeir vilja komast yfir snemma í leiknum og það er ekki mikið búið. Fyrsta mark leiksins komið hér, KM komnir á blað og nú ætlar Valsarar að gefa í, vænta ég. Senda boltaninn upp að Mattíasi, þessi bolti fer út fyrir einhvers staðar, ekki gott að segja. Bæði þessi lið hafa verið að sína mikla takta á mótinu hingað til, þannig að við erum með mikla væntingar. Heldur betur, heldur betur. Góðu stuðningur hérna á hliðarlínunni, áhorfendur og foreldrar mættir. Nú með þetta með innsparkið fyrir Káa. Sölvi gerir þetta vel. Missa boltan, Valsarar að vinna hann á miðunni. Þarna hefur tíma og plás. Kemur hann upp, haldur honum inn á, þetta er snittilega gert. Nú er kapplaup, Logi. Já, þetta var eina vitið, komin út af í innspark. Starkaður sem að gera það. Við sjáum það, Andri, að það eru innspark á þessu móti. Já, hvernig finnst þér þetta hafa gengið? Mér finnst þetta bara frábær regla. Kemur leiknum fyrir gang, Já, bolti meira á jörðinni. meira spil. Fótunum á leikmönnum, já, bæta sér miklu meira svona. Það er miklu meira hraði í leiknum. Já. Leikurinn á það til að stoppast þegar menn er að taka innkastið. Algjörlega. Og innkastinn í ofanlag, já, ég finnst alveg kynniðir yfirleitt vitlaust tekin. Jú, rétt. Þannig að tilgangurinn kannski ekki mikill með þeim. Þetta er bara góð regla. Svona... Ég er bara að Sölvi vinnur boltan á hættulegu svæði. Já, ætla að segja að það er svona vantar kannski stundum að framfylgja betur að það eru 2 metrar sem það þarf að standa frá. Já, það eru 2 metrar, já. Til að geta komið boltanum alveg í leik. Það er oft svona... Við gefum leikmunu það að þetta er, þeir eru enn að venjast þessu. Já. Að sömulegis má koma því á framfæri að foreldrar mættu standa allavega meir en 2 metra frá vellinum. Við myndum ekki gráta og þið ekki heldur, kæru áhorfendur, heima í stofu eða út í bíl. Já, það er hægt að horfa á KTV alls þar. Það er það og við erum með beinar útsendingar hérna allan daginn. Hægt að horfa á leiki, loka sig inn, kíkja á KTV og horfa á gæða knattspyrnu í frábæru veðri. Frá morgun til kvölds. Ef ég verið í sumarbústað núna, þá myndi ég sennilega setja KTV á og 8 við morgun og ég myndi ekki fara úr sófanum allan daginn. Nei. Það voru að berast fréttir af því líka að Sólavörn, hún er að verða uppseld á Akureyri. Það er búið að vera þvílíkt sólskinn hérna allt mótið. Heldur betur, hér er Sölvi, flegi ferð. Og miklu spretti, gerir þetta vel Valsarar. Já, Starkaður hérna, listi boltanum með teiknum. Hann nægir ekki að taka með sér, Tryggvi, sterkur, hér er skotfæri. Hann ættu að það. Grípur þetta. Sterkar hendur. Hann er ekki gleymt að setja segulinn í hanskana. Hörku skot samt hjá Darra Frey. Og hér er Logi mikill í baráttu við Starka sem að senda tilbaka. Maður sér að þetta verður engin hægðarleikur að eiga við Loga hérna frammi, stór og sterkur. Naut sterkur hérna, kýpir í kynnið. Það er gott spil hérna á KM-unum, skotið. Þetta endar í vörninni á Val. Ísak hérna, komin innan fyrir KM-en. Já, fínasti bolti, finnur Loga. Logi, næra taka hann einhvern veginn með sér. Val hoppar hérna yfir hann. Skotið! Já. Logi er að bæta við öðru marki. Valur 0, KA 2. Logi er ekkert mikið að flækja þetta. Nei. Það er bara skjóta og skora. Já, út á það gengur þetta allt saman. Munda og frussa. Jæja, nú þurfa Valsarar aðeins að keyra sig í gang. Fá spilið inn, ég lýsi eftir því.
Sammála því. Þeir hafa verið að spila virkilega vel á mótinu hinga til. Þeir geta þetta alveg. Algjörlega, þeir hafa sýnt frábæra takta. Hérna er að reyna að byrja að rúla boltanum milli sín, reyna að finna menn í fætur. Alexander, Það er jákvætt. boltanum háttu völlin. Tryggvi hérna. Þetta er hættulegt. Og- Tryggvi missir hann. Og þetta nýta Valsarar sér. Já, það er Matthías Kjeld sem minkar munin þarna fyrir Valsmenn. Hann lætur ekki bjóða sér svona færi tvisvar. Nei, smá minnskilningur hann að kámunum. Ég held að Tryggvi, hann mátti nú alltaf taka bolta með höndum. Já. Það sem að, það var skalli. Þetta er það sem Valur er þekkti fyrir. Þeir refsa. Það má ekki, það er ekki mikið svigrúm fyrir mistök. Nei, á móti góðum liðum, þá má ekki gera mistök. Það er nákvæmlega þannig. En þetta hleypir spennu í leikinn, 2-1. Heldur betur, Þetta gott viljum fyrir við sjá. hlutlösa. Tryggvi negli bara boltanum áttin að loga. Þeir eru náttúrulega að reyna að finna handaldið í sókninni. Já, aukaspinna dæmt hér. Rétt og góða dómar leiksins. Gríðarlega reynslu mikill þessi á flutunni. Jú, það er ótt að segja það. Það þýr ekkert fyrir okkur að deila hans ákvarðar í þessum leik. Nei. Það er spurning. Hann var nú eitthvað að tala um það að koma í bílinn og taka var ef að það þyrfti. Við erum tilbúinir. Já, við erum klárið með þetta. Hér kemur árbolti. Þetta endar í römmunum að Tryggva. Tryggvi stór markmaður. Já, mjög svo. Það þýðir lítið að beita vipunum á hann. Og ég reynir að snúa, tekst ekki. Nei, Jón Jökull gerir vel þarna í vörninni. Já, virkilega vel. Svo neglaði þessu bolta ekki bara í Viktor Þór. Jú, mér sýndist það í valsliðinu. Sölvi hér með boltan. Það er búið að flauta. Man sér það að leikplan Káamanna gengur dálítið út á að reyna að finna Loga frammi. Já, ég er að finna hann og... Hann er svona Balotelli. Já, hér er áhörnundur betur búin að taka við sér. Svo tekur Logi bara rás þegar hann fær boltan. Já, Hann er brotið á honum, eða ekki? Rifið niður. Já, það er Og við skiljum þennan varnarleik mæta vel. Þetta var eina vitið. Sigurður Atli sem að brýtur á honum. Logi fljótar að hugsa þarna. Já, komunum í spil strax. Valur búin að vinna í því að þétta vörnina. Fá á sig 2 mörk snemma leiksins. Já, en það vissum við það að þeir gáttu mikið betur heldur en síndu hér í byrjun. Algjörlega, algjörlega. En það þarf að byrja leikinn frá fyrstu mínútu. Við höfum séð það í öðrum leikjum. 1 mark er nóg. Og við viljum ekki vera að fá það á fyrstu mínútu. Nei, heldur betur ekki. Nú með þarna einsparki Ísa kemur. Fá hann. Sölvi þarna ætla að láta fara í gegnum. Milli fóta sér. Hérna, hefur Dekkingu. tíma, hefur plás. Munda fótinn, já það er bara að láta vaða. Já, aðsætti kílan í burtu. Ekkert að þessu. Ísak örfættur. Hægri fóturinn þar bara til að standa í sennilega. Fín vörð hjá Tryggva. Já, sleppur. Já. Sleppur með þetta. En líklega hefur nú verið hægt að dæma á þetta. Já. Það er svo sem verið skilinlegt hér Matti að Fínasta spila. spil hjá Val hér og skotið. Þeir það biðja þeir vítaspyrnu. Já, það er Viktor Þór sem líkur hann eftir á tegnum. Var Já. komin í færið. Fá ekki. Nei. En við verðum að rósa á vörður fyrir það. Þetta var frábært spil. Já, heldur betur. Þeir eru að sækja sig veðri hér. Það er nokkri stórir hérna í tegnum núna. Spurning hvort það kemur hálfbolti. Jú. Ó. Og það fellur hann niður í tegnum. Hér er Sölvi í baráttunni. Mikill dans. Bragi við baráttunni við hann og Og- Askur kemur svo burt á lokum. Þeir komunur frá. Þetta var hættulegt. Já. Al eitt þannig tegnum. Þetta var líka- Vantaði nokkra sentimeter upp á að bara koma hausnum í boltan og þá við erum búin að jafna leikinn. Já, þetta var nefnilega hótspinna á stórhættulum stað. Hún var á stórhættulegu Já. stað. Já, búið með þennan var það í gær, sko. Hérna, næra að halda boltanum inn á, Sölvi í tæklinguna. Láka bolta hérna upp. Jón Jökull kemur hann frá. Komur hérna inn á miðuna. Þetta er nú ekkert grín fyrir hann Jón Jökull að reyna að halda boltanum og vera með Loga í bakkinu. Nei. En hann hefur verið að gera það vel núna, tvisvar allavega. Já,
Já, svo tók smá tíma að vinnast í tókvarðinu Vals. Já. Smá tíma að vinnast í að Logi var að spila á móti þeim síðan. Það var að díla við það. Og hér fellur hann niður þetta. Komur sér áfram. Þarna sjáum Þór við. með skoti framhjá. Þarna sjáum við mikilvægt þess að halda áfram. Ekki standa og býða fyrir því að dómarinn dæmi. Halda áfram með leikinn, þá hvernig dómarinn flutar. Því þarna var bara dauða færi. Það akkurat málið. Það svo mikilvægt að halda bara áfram. Hér eru Valur að Valsmenn. sækja sig í veðrið. Skotfæri aftur. KM mega alveg fara, já, gera sig í gang því að þetta enda bara með marki Valsmegin. Óskar Sveit hérna. Skoti rétt yfir markið. Þessi skoppar að sláni. Sláandi skot. Jöfn lið. Mjög reynilega. KM sterkari til að byrja með Valsmenn. Mikið Þetta er betri aðli færi. núna. Albert Hannesson, þjálfari KM, hann er fann að sína hvernig það sparki boltan hann. Hvort það sé að biðja mennum að sparka alveg minlega, eða ekki? Jú, líklega, enda er hann þjálfari og á nú að starfa við það að kenna mennum að sparki bolta. Jú. Vel, Sólbrún. Já, lítið virkilegur út, Albert Hannesson. Þínum ekki bara þetta endar í innsparki. Þannig að Sigurður Atli, sitt ykkur það. Menn þurfa að standa 2 metra frá. Sigurður er að benda með það er hárrétt hjá honum. Hérna, Valsmenn að ná upp góðu spili. Þetta er eitthvað sem KM þurfa að taka sér fyrir með það. Góðu snúningur þarna. Dansar í kringu þá. Ekki með skotið. Frábæð markvarsla. Já, þetta var verðvarðið. Þarna komu auka sentimetrarnir sér vel. Já, heldur betur. En greinilega margir góði skotmennir á vellinum. Já. Já, Óskar hann lætur hér aftur vaða. Fer í Daniel Ask, sáum ekki hvað það var. Það liggur dálítið á KM-unum með stundina. Það gerir það. Enda vilja Valsar ná inn marki fyrir hálfleik. Það er ansi sterkt að fara inn í hálfleiki með 2-2. Minnum á það ef að leikun endar með jafntefli, þá er gripið til vítaspyrnukeppni. Sjálfsbyrna lið. Það er dramatík í boði. Góð knattspyrna, dramatík og gott veður, einkennismerki N1-mótsins sem er líklega skemmtilegast yngri mót ársins. Held ég verið að taka undir það með þér. Sennilega lang fjölmennastæða að minnsta kosti. Hér er dæmt á háskaleikur kannski. Það er nú ekki mikið eftir af þessum fyrir hálfleik. Nei, hvernig stendur tíminn á honum? Það er svona kannski réttu mínúta eftir. Já. Mögulega réttu rúmlega. Við erum inn í brasilísku deildinni. Núna ákváðum við að færa lið ofar völlin. Vont að Valsmenn minna hann strax. Þetta var sterkur leikur. Vel gert Óskar. Ótni stendur þetta af sér. Já. Askur. Askur. Það er þarna aukaspyrna. Askur Reynisson. Snöggur leikmaður. Já, mjög. Já, mætir Ísak á svæðið. Er það ekki skildaður með örfænta leikmann í liðinu? Hann tæki aukaspyrnur. Ég held að bara það geti ekki gengið öðru sig. Hér kemur vantilega hár bolti inn í. Þetta er nú ekki alveg löglegt. Já, þetta er bara hár rétt. Tökum þetta bara aftur. Það má ekki færa sig fyrir að spyrnan hefur tekinn. Hann var mætt honum bara ansi vel. Nei, við erum hér til að læra og hann lærir þessu. Nú veit hann hvað að standa. Ekkert mál. Hér kemur hár bolti og hann er vel hár. Nú er spurning hvað KV reyni að pressa ofalega. Þeir eru að detta full aftarlega þykir mér. Já. Eftir að komast í 2-0 þá hefur leikunum bara verið Valsmanna. Algjörlega. En við höfum ekki glemma því að KV eru yfir þessa stundina, þannig að þeir hafa yfir höndina. Já, og kannski bara alveg sáttum með að verja fórustuna, það geti verið. Þeir vilja væntanlega fara inn í hálfleikinn með þessa fórustu. Þarna falleg sending.
Glæsilegt, alveg laus, skotið. Darri Freyr þarna setur boltan rétt fram með markinu. Valsmenn að ná upp góðu spili. Óskar hérna á miðjunni, virkilega flottur leikmaður. Verðt að fylgjast með honum. Hann byrjaði held ég út af þenn eftir að hann hefur komið inn á hann. Og hér er góður dómar leiksins að flauta til hálfleiks. Leikmenn taka sér stutt hlé og við ætlum að gera það sömuleiðis. Já, og hér er enn einn hálfleikurinn að fara á stað á enn einn mótinu. Já, það er gríðarlega margt gott enn eitthvað sem er hérna fyrir norðan. Enn einn mótið, enn 4 fjölmiðill. Það verður ekki að okkur tekið þér fyrir norðana. Við gerum virkilega vel með enn og svo einhverju tölu bak við það. Já, það má alveg segja það. Það má alveg segja það. Enn ekki hvað? Enn ekki hvað? Enn einn lélegi brandarinn. En staðan hér 2-1 fyrir Káa, Valur í hörku sól, skotið. Fellur hérna við á teignum, það er bara boltinn. Mikill dans hérna, voru bara alls ekkert fjarrið í að ná að jafna leikinn hann. Logi komin á sprettin og ferðina, það getur verið erfitt að stoppa hann. Hér er lestin lögð á stað. Tókst þér að ríða nú sambandi. Við erum komin aftur inn. Já, erum við ekki inni? Við erum inni. Óskar hér. Heyrist nú eitthvað lítið. Kemur eitthvað sánd á? Þarna? Jú, já. Við erum inni. Ertu inni eða úti? Við erum inni í bíl. Úti á ennumótinu. Varasarðan með boltan. Það sem við vorum að sjá undir lok síðari hálfleiks, Andri, var að Valur var að ná upp virkilega góðu spili. Og það gæti verið að vinna með þeim hér í þessum leik ef þeir halda því áfram. Þeir voru nálægt í að jafna leikinn og áttu í raun allan seinni helmingina fyrir hálfleik. Já, klálega. Ef þeir halda áfram eins og þeir endu fyrir hálfleikinn þá eru mikla líkur á því að þeir muni jafna leik á endanum. Er það ekki skilaboðin sem að þeir fengu frá þjálfaranum í hálfleik? Jú, halda bara áfram. Sama hátt á þeir endu. Hér er skotið. Tryggvi vel aftur boltinn og hér kemur jöfnunarmarkið. Þetta lá í loftinu. Þetta er hættulegu leikur sem Káa ætlar að spila með því að ætlar að reyna að halda fórustunni. Þetta eru langi leikir. Leikmann nr. 23, Viktor Þór með marki fyrir Valsmenn. Klára þetta vel. Stóð þarna fyrir opnu marki. Nú er allt orðið jafnt og seinnileikur er bara nýhafinn. Og hér vakna áhorfendur. Spurning hvort að Káamenn fari núna að reyna að halda boltanum aðeins betur. Já, reyna að ná upp spilinu. Þeir voru að ná því svona í upphafi leiks. Hér er Bragi, hann gerir vel að vinna boltan að loga. Myndi vilja sjá miðjuna færa sig þess ofar og hjálpa loga meira. Hann þarf að bíða dálítið eftir aðstoðinni. Samanlega því, þeir eru sem með 2 á miðjunni með skjótast ekki. Þannig svona vantar að fá hlaupinn kringu loga þegar hann fær boltan. Já. En eftir þetta mark þá verðast Valsarar hreinlega vera hungraðir í þetta næsta markið í þessum leik. Já, það verið stjóra. Nú er þetta eitthvað vel. Takk þetta hérna lágbolti og þetta er bara virkilega snirtilegt.
Það er Bragi Þóra með sýnist sem er að koma valsmönnum hér í 3-2. Hér finnur Bragi bara laust plássin í teignum, hleypur í það, fær boltan og klárar. Þetta þarf ekki alltaf að vera flókið. Nei, hárrétt hjá þér. Og staðan er 3-2 fyrir Val. Þeir eru búin að snúa þessu leik sér í vil. Þetta markja Braga og valsmenn að komast yfir. Þetta er bara eins og í sögu. Já. En Káamenn hafa val að reyna að breyta þessu leik. Skotið. Alltaf hætta sem skapast í kringum það þegar Óskar fær boltan. Virkilega öflugur þarna miður valsmanna. En það verður að gefa varnarmönnum það að þeim er að takast að loka vel á lóna. Já. Hérna fyrir boltinn undir bílinn. Logi nænir boltan. Númi hérna upp í horn og Loga. Frábær bolti frá Núma. Já. Bragi er kominn á Loga og Bragi er sterkur líka, sterkur varnarmaður. Virkilega. Já. Sér að Káamenn eru komnir núna með einna miðuna, byrja með 2 miðunni greinlega, búin að skipta. Logi fær hérna boltæn. Snýr vel, tekur vel á mótorum, finna skotið, ætlar hann að skora þrennuna. Og hér er dómarinn að dæma vítaspyrnu. Já, þetta er athyglisvert. Já, ég er á sammáli, en nei. Við fyrstu sín var þetta ekki augljóst. Hann er að dæma hér aukaspyrnu. Það virðist vera eins og brotið þá hafi byrjað fyrir utan. Já. Ég verð að viðurkenna að ég sá þetta ekki nógu vel. Nei, ég er sammála því. En dómarinn er nær þessu, við viljum ekki gleyma því. Algjörlega, og hér er samt aukaspyrna, þetta er frábært færi. Og ég er góður skotmaður. Mjög skotfastur. Nú er að standa þétt strákar í vegnum, haldum punginn. Þeir standa nú ekki mjög þengt. Já, þarna þetta er vel gert. Það reynir að skota undir vegginn. Sölvi þarna með svo frákastið rétt fram í markinu. Hérna verður nóg plás, tíma. Rúnar myndi sín í vörninni. Gnúr þarf ekki að flýta sér. Nei. Og þurfa þess ekki. Það er ekki skiljanlega bara að taka sinn tíma hérna öftustu línu. Ef að pressan frá K.A. kemur ekki, þá er algjör óþarf að fara upp völlin. Rúla boltanum bara svo milli sín. En ég skil ekkert í K.A.mennum að pressa það ekki aðeins hérna núna. Já, þeir þyrftu nú að fara að stíga of núna. Því að þeir þurfa nauðsynlega að jafna. Tap gerir ekkert fyrir það. Það er óþarf að verja stöðuna 2-3 undir. Sölvi gerir vel, leysir vel á þessari stöðu. Hér er nú einhver fætingur á milli Loga og Braga sem að... Já, það er búið að vera mikill fætingur þarna. Stórir, sterkir menn. Hvorugur ætlar að gefa neitt eftir. Ef þeir ættu eina tómmu þá ætlar þeir ekki að gefa hana neitt. Skotið. Þetta var nú bara skotið ekki. Jú, það held ég nú bara. Fannst hann ekki fara neitt langt framhjá. Það eru kannski rétt 9 mínútur eftir þessum leik. Það er nægur tími fyrir góð mörk. Óskar, Sölvi mætur honum vel. Sölvi greiðlega vinnusamur. En þarna er málið, sko. Pressan, það er ekki nóg að vera einn að pressa. Þú þarf að hafa liðið með þér. Þetta er liðsíþrótt. Óskar að spóla sig hérna í gegn. Þetta er rétt hjá skúli. Það verður allt liðið að lyfta ofar ef það fara í pressuna. Já, ég sjá að þeir eru ekki mjög duglegir að fylgja honum. Finnur Loga í fætur. Hann ætlar að gera þetta sjálf. Tekur Óskar niður. Snýr vel hér. Glæsilegt, góð sending. Ábyrðin að fara 2 metra frá. Já, Valur á þetta, einspark. Bragi hér. Hérna, sprettur upp kantinn. Óskar. Flott gapriðing. Öftur, vel gert Óskar. Þetta var virkilega laglega gert hjá Óskari. Svo að eru svona taktar sem við viljum sjá hérna á þessu móti. Glæsilega gert. 2 flotta gapriðingar og bara fínasta skot. Já, óöfinn hans í voru ekki markið. Hendi hérna, já.
En hér byrja menn strax að biðja aukaspyrnuna. Já, en það Hefðu getað haldið áfram? Já, mikið undir held ég, spennust í hátt hjá þeim. Já, vissulega. Þegar þetta farið svona í útsláttakeppni að þá Logi reynir hérna. fer þetta að telja meira. Já, stjaka þetta við Loga sem var til þess að Logi er sendur inn í núna. Já, Káamenn eiga þetta. Já. Það var brotið átt þessi dag þarna undan tæklingunni. Já. Já, maður sér það er mikið undir, það er ekkert gefið eftir. En verður bara að passa að láta skapið ekki fara í sig. Já, það er fyrir öllu. Hér er hún bara tíma, engin pressa. Hvað er viljinn Káamenn? Koma svo. Flottubolti upp. Tryggvi með þennan bolta. Já, þetta var svolítið hættulegt. Já. Mannsara voru ekkert langt frá því að komast í þennan bolta. Já. Já, hérna kemur við smá pressa. Smá vilji, Ísak. Yfir að Loga. Tekur vel á mótunum. Glæsilega. Sölvi verður ekki að taka hann. Nú mættur. Hérna miklu kaplufi hefur 3 fyrir fram að sig. Það er að spóla sig fram með 2 en 3 aðeins um mikið. Já, hérna er Logi að flikkonum. Og hann hittir ekki bolta. Lausbolti. Þetta er athyglisvert þegar að komast í færi. Vá, þetta, ég gæti ekki betur séð en að Bragi Þór hafi dottið á boltan og stoppað með hökun. Já, ég sá ekki betur heldur. Þetta voru Valsara heppnir. Já, þetta var ansi magnað. Ég held að ég aldrei séð neitt þessu líkt áður. Nei, ég held ég verði alveg að taka undir það. Þetta er allavega ekki mikið kennt í þjálfun að haka boltan svona. Já, minnst kosti ekki hér fyrir norðar, spilum Nei. þetta. Það er ennþá rétt að bara 5 mínútur á klukkunni. Nægur tími eftir af þessu. Svo lengi sem það er tími, þá er tími fyrir mörg. Já. Káamenn verða nú að fara að færa sig ofar á völlin. Já, sammála því. Nú er bara komin sá tíma að menn þurfa að fara að taka sénsa. Já, Valsara er ekkert á því að pakka bara í vörn. Hér eru þeir konir í hörku sól. Þeir vilja bara bæta við stöðunni. Og Sölvi mættu tilbaka. Já. Komið skyndi sól. En nógu Káamennum tilbaka því þeir eru ekkert að pressa. Þetta er alltaf ólega. Það kom mark hérna upp úr hotspinnu rétt í upphafi seinni hálfleiks. Þannig að nú er að gera að passa svæðið vel og mennina með því. Hárbolti. Skemmtilega útfært hotni hérna í upphafi síðari hálfleiks, Andri. Það er sammála því. Þeir eru ákveða að reyna það ekki aftur. Það ekki strax. Hér starka boltan. Já, heldur hann að minna og vel gert. Eins og leikurinn að spilast núna þá virðast Valsarar vera að sigla þessu heim. Já, Káamenn hafa, já fyrir utan hérna áðan þegar að Bragi datt og stoppaði boltan með hökunni, þá hafa þeir ekki verið að skapa sér neitt í síðar hálfleiknum. Nei, samlega því. En hérna fáður aukaspyrnuna, geta fært lið ofar völlin. Það er kærkomið. Logi nær frákastinu. Fennir broti á honum. Já, ég reikna með að hann skjóta markið þessu færi. Ég hugsa það. Honum finnst það gaman. Já. Og er alveg með fót. Hanna, sjáu Ættu vaða. Í hvert fer þessi bolti? Fer hann í ís? Ég segði með þér, þetta fastur bolti. Fer hann í Ísak á marklínu, eða ekki? Mér sýnist það hreinlega.
og hér er Númi, það var undan í boltan en þetta er glæsilega gert Já, leysa þetta vel. Virðist þarna að fara í leikmanninn. Vonum að Sigurður sé ekki mikið meiddur. Hann liggur hérna ennþá. Hér eru foreldrar að skipta sér af leiknum. Hérna höldum áfram með leikinn. Þarna, fínasta sending, út á hægri. Sendingi fyrir, Tryggvi verið þetta vel, næra að halda honum inn á. Heppinn þar. Valsmenn konur mjög ofalega á völlin. Tæklingi inn. Tryggvi sparkar honum langt. Það er stutt eftir, við erum komin hérna inn í síðustu mínútu leiksins. Logi nær þessum bolta ekki. Vel gert hjá góðum markmanni Valsara. Já, nú er að flýta sér allir fram. Innsparkið, lítið eftir. Þetta er nú líklega síðasta sókn leiksins. Þykir það nú líklegt. Þarna fítbolti. Sterkt að komast í sókn núna. Er Valur að sigla þessu heim? Nei, hérna það er tími fyrir eina sókn í viðbót virðist vera. Já, og hérna Og ég dansa með boltan. Geta hvað með komist í vítaspyrnu hérna, boltinn á Kemur tegin. honum fyrir. Valsar sparkið sér burtu. Og hér flautaði dómarinn til leiksloka. Hörku leikur Andri. Endar við sigri Valsara 3-2. Já, eftir að hafa lengt 2-0 undir þá snýru Valsarar leiknum heldur betur sér í hag og unnu bara ekki að loka sanngjarnan sigur. Verður að segjast. Jú, að vera að segjast. Þetta er sanngjarn sigur. Vel spilaður leikur. Mikil barátta. Dramatík eins og hún gerist best. Við þökkum fyrir okkur.
Já, góðan og blessaðan daginn, kæru áhörfundur. Hér er að hefjast leikur Keflavík 2 Fram 2 í brasilísku deildinni. Hér á N1 mótinu. Skúli bara að gera þetta liti. Ég ætla að vera með ykkur hér í þessum leik. Á myndavélinni er Sindri Már Stefánsson. Nú, við erum með bæði lið hér á blaði. Við förum yfir það eftir örskamma stund. Hér er von á góðum knattspyrnuleik. Gjörið þið svo vel. Og hér er búið að flauta leikinn á. Framar að byrja með boltan. Nú ef við rennum aðeins yfir liðið, þá er það númer 10 Hektor Orri, númer 14 Frosti Þór, Sveinbjörn stendur í markinu, númer 50 Þorvald, númer 72 Aron Smári, númer 42 Ingi Mundur, númer 54 Kári Berntsen, númer 66 er Jón Byrningur. Þetta var lið Framara. Og ef við fyrir með lið Keflavíkur, þá er það Alexander Georg númer 14, númer 17 Almar Gauti, númer 10 Arnór Atli, númer 9 Emil Gauti, númer 9 Guðjón Leifur, númer 13 Hjörtur Ingi, númer 2 Mattias Bardal og í markinu er Oddgeir. Mattias Bjardal var það. Nú hér eru við komnir á föstudeginum, þetta er 3. dagur N1 mótinu og hér er mikið undir. Sjáum það að spennustigið það hækkar jafnt og þétt eftir sem líður á mótið. Þannig að það búist mikilli baráttu og jafnvel dramatík. Nú ef þessi leikur endar í jafntefli þá eru á leiðinni í vítaspyrnu keppni. En við vonum nú að þeir nánu útkláða þetta í venjulegum leiktíma. Sem er 15 mínútur. Já, bæði lið að reyna að koma til boltan, reyna að byggja upp spilið sitt. Hér eru Framarar með boltan. Bæði liði í bláum búningum en tölur munur á bláa litnum samt. Já, hérna eru þeir að reyna að koma sér í færi, reyna að finna skotfærið. Tekur skotið en það endar í varnarmanni Keflvíkinga. Langur bolti fram. Fær pressu í bakið. Sendir inn aftur á góðan markmann Framara, Hektor Orra sem að kemur hún fram. Já, hér er öxl í öxl, mikil barátta hvern einasta bolta. Gerir þetta vel, heldur honum inn á, glæsilega gert hér hjá Arnóri. Arnór með boltan en þetta endar í römmunum á Hektori. Hektor kemur hann strax í leik. Fallið sjá að menn sé ekki að negla honum alltaf fram, bara koma honum í spilið. Og við sjáum á þessu móti eru við með innspörk, allt gert til þess að koma boltanum strax í spil. Hér er góð vörn, tekur boltan af svarmanni Keflvíkinga sem er aftur kominn í færið, reynir að finna skotfærið. En þeir eru að loka virkilega vel á þetta Framarar. Sem er eins gott, því það eru góði skotmenn hér í liði Keflavíkur eins og við séð hingað til á þessu móti. Reynum allir baka. Þarna mjög þétt hérna hægra megin. Spurningum er að losa yfir Hektor. Nei, fyrirgefið, það er hann Sveinbjörn í markinu. Já, Sveinbjörn hérna á þetta útspark. Sparkar fram völlin. Keflvíkingar vinna þennan bolta. Framar að vinna hann aftur á miðjunni. Þessi leikur búinn að vera fram og tilbaka. Þannig er hann að spóla sig í gegn, virkilega vel gert. Hlaup upp hægri kantinn. En fín vörn hjá Arnóri. Stór og sterkur varnarmaður hér í liði Keflvíkinga. Hér er hættulegu bolti fyrir og hérna skapaðist heldur betur hætta. En Keflvíkingar sluppu með skrekkinn.
Hér er hotspyrna og stórhættulegum stað. Og nú er að dekka menn. Hún er að sjá mörg úr hotspyrnum hér á þessu móti. Það endar hjá framurum hérna hægra megin. Keflingar vinna boltan, reyna að snúi þessu sér í vil, reyna að færa liðu ofar. Gengur ekki. Og hér er að skapast færi, skotið. Bæði liðar loka virkilega vel á skotin. Ekki sjá menn á skotunum við vítategin ennþá að markinu. Þetta er allt endað í vörninni. Og hér ná Keflvíkingar aðeins að færa boltan ofar. En virkilega góð vörn hér hjá Jóni. Einn á einn. Hún er henni í öxlina. Mikil barátta hér. Guðjón Leifur tæpur að komast þarna í gegn. Reynir að snúa, gengur ekki. Tími á miðunni. Kemur hérna út, hægra megin. En sem áður, Jón Birtingur með virkilega góða vörn. Hefur byrjað þennan leik mjög vel, Jón Birtingur. Hér rekkur boltinn milli manna. Guðjón Leifur með góða bolta inn fyrir. Já, og hér skapast hætta. Jón Birtingur lasið eitthvað vitlaust. Skotið, en þetta fer yfir. Það er góður markvörður framara Sveinbjörn sem slæðir þetta yfir og við fáum hotspyrnu. Stór leikmaður þarna inn í tegnum Hjörtur Ingi í liði Keflvíkinga. Vert að passa hann. Sjálfsögur okkar maður Jón Birtingur settur á hann. Boltinn fyrir. Jón með boltan. Gefur hún fram völlin. Mattías náðan þarna reynda að koma inn fyrir. En hér er búið að flauta. Og nú okkar maður jafni sig. Fær hérna smá hugunar orð frá dómaranum. Eitthvað óvilja verk væntanlega. Já, Sveinbjörn sparkar boltanum fram. Þéttir í vörninni Keflvíkingar. Hér er barátta á miðunni. Frosti með boltan. Finnur ekki sinn mann hægra megin. Keflvíkingar snúsu sér í vil. Geysast þér fram í sóknina. Hann er með 2 með sér. Fín vörn hér. Hér er líklega brotið. Þetta var hann Kári sem með boltan. Fær mann í bakið. Hellur við og fær aukaspyrnuna. Sveinbjörn sparkar hérna langt fram. Frosti reynir að taka með sér, gengur ekki. Jón Birtingur mættur. Fær mann strax í bakið og hér er dæmd aukaspyrna. Full ákveðin hérna Hjörtur. Vel gert, heldur honum inn á. Arnór, vel gert. Jón. Hér er komið færi, skotið. Sveinbjörn með flotta skutið þarna. Ver þennan bolta. Þarna skapast færi og menn náðu skotin í gegn og það hefur nú aðeins vantað. Vörnin hefur verið að loka virkilega vel á skot. Báðu megin, bæði hjá Keflvíkingum og framurum. Hárbolti, en það er búið að flauta. Eitthvað minna að gera í markinu í Oddgeiri núna. Keflvíkingar í mikilli sókn. Það er innspark. Það er aukaspyrna.
Þannig að má hann skjóta svona úr henni, lyfta honum hátt. Ég veit að þau Ínspark hefði hann ekki mátt gera það. Sveinbjörn. Þetta lesaður á miðunni hjá Kelvíkingum. Konum boltan, mikil barátta, Frosti, sterkur, öflugur. Vinnur boltan, kemur hún tilbaka. Hanna frábær móttaka, vel gert, spóla sig í gegn. Hér er settingin. Ef hann hefði hitt hann þarna, þá hefðu við fengið að sjá fyrsta mark leiksins. Framarar geysir þetta fram, ætla að snúa vörn í sókn. En virkilega góð vörn. Mattías gerir þetta vel. Mattías og Arnór skipa þarna mjög gott teim í vörninni. Já, kemurmenni ná það, má alveg gera það. Hér er mikil barátta. Já, er að reyna að finna sendinguna fyrir. Gengur ekki einn sending tilbaka. Keflingar eru bara að verja þessu virkilega vel. Og hérna vinna þeir innsparkið. Frábær vörn. Jón Birtingur. Það er eitthvað segull í skónum hjá honum núna. Það enda allir boltar þar. Ingimundur er að reyna að spóla sig í gegn. Aron skýtur. Þarna og Oddgeir vel með á nótunum. Verð þennan bolta. Gefum leik hárbolti. Hjörtur tók hann, dæmt hendi. Frosti ætlar að taka þetta. Frosti, spytum maður góður. Hér kemur góður bolti inn á. Tæpura. Ná að taka hann og hafa með sér Þorvald. Keflingar með kannski ögn betri stjórn á þessum leik. Þessa stundina. Biður Arnór að taka þessa aukaspyrnu. Ætlar væntanlega að lyfta honum inn á teiginn. Þeir stilla sér upp þar. Hér kemur boltinn. Hár. Jón Birtingur. Hver annar mættur. Glæsilega gert, Jón. Hann kemst fram hjá honum. Upp endamörkin. Sendi ekki fyrir. En nær ekki að halda þessum bolta inn á. Nú þurftu fram að reyna að færa liðið aðeins úr völlinn, koma sér í sókn. Liggur ögn meira á þeim. Hérna kemur langur bolti fram og mikið kapplaup. Hér er mikið skyndi sókn, Þorvald. Og skotið. Og þetta er virkilega snirtilegt. Þorvald klárar þetta vel. Góður bolti fram. Sveinbjörn með langa spyrnu. Og Framarar eru komnir yfir í leiknum. Þetta er svo mikið daglegt brauð fyrir Þorvalda. Hann fagnar ekki sem þeirra skora markinu. Og hann er að skora. Keflvíkingar. Hún að vera með góða stjórn á leiknum. Vantar kannski að koma fleiri skotum á markið. En það getur allt gerst. Nóg eftir þessu leik. Stutt í hálfleikin hins vegar. Já, Keflingar vinna þennan. Hér er alveg tími. Góðu tími, 1,5. Hér er mikið kapplaup. Góð pressa. Heldur hann minna á, vel gert. Reynir að finna sinn mannin í tegnum Hjört, en gengur ekki. Já, sér ekki alveg boltan þarna. Já, Arnór. Sterkur varnarmaður. Búinn að vera að spila þennan leik mjög vel. Sveipund með hann fram. Arnór. Kemst fram hjá Frosta. Jón Birtingur mættur sem fyrir Þorvald. Nær ekki boltanum. Hjörtur vinnur hérna boltan. Frosti mættur.
Vel gert að vinna svona tilbaka. Fær mannin í sig, missar hann út af. Við erum hérna á síðustu andartökum þessa leiks. Keflvíkingar í sókn og eru að leita að jöfnunarmarkinu. Það þarf að standa 2 metra frá, þetta er hárrétt. Hjörtur kemur með mann, skotið! Og hér eru Keflvíkingar að jafna. Glæsileg spyrna, sýndist þetta að vera hann Emil sem kom með þessa hérna inn í. Slærir hann upp í loftið. Og þessi endar inni. Og hér er búið að flauta til hálfleiks. Staðan 1-1 í hálfleik. Og við tökum okkur stutt hlé. Og hér er síðari hálfleikur að fara í gang. Keflvíkingar taka miðuna, staðan í hálfleik 1-1. Mikil dramatík hérna undir lokin þegar Keflvíkingar jöfnuðu. Og hér hafa skilabúðin í hálfleik væntanlega verið þau að reyna að ná inn marki hjá báðum liðum. Skotið. Verð þetta vel, Oddgeir. Búin að standa vaktina vel í markinu. Boltinn fram. Há stendur vel í fæturnar. Glæsilega gert. Kári. Hér inn er Hjörtur að spóla sig í gegn. Frosti vinnur vel tilbaka. Sveinbjörn með langan bolta fram. Hér er kapplaup. Þetta er líklega, já, nær ekki að halda honum inn á. Hér færa framarar liðið sitt framar á völlin. Enda eina vitið, innspark. Frosti með boltan. Reyna að finna sendinguna, Keflvíkingar vinnan. Erfið staða. Hanna ná að leysa þetta, vel. Jón Birtingur með boltan. Frosti hefur tíma og mikið plás. Má ekki gefa honum það. Hann nýti sér það yfirleitt þegar hann fær svoleiðis. Hérna var okkar maður Ingimundur tæpur að komast í boltan. Það er búið að dæma hotspinnu. Stór, hann Ingimundur. Ekki bolti inn. Keflvíkingar sparka þessum bolta yfir. Það er önnur hotspinna. Erum við 3 menn hérna inni núna. 2 fyrir aftan. Liggja hátt á vellinum. Jón Birtingur komin hérna bara rétt utan við teg. Það er allir með.
Lýstur hún inn engin í frákastið, Hjörtur ætlar að færa boltan ofar á völlin. Glæsilega gert Kári. Góður snúningur þarna, mikil barátta á miðjunni núna boltan. Ekki neitt gefið eftir. Haldur minn á. Aron. Emil reynir að koma sér í boltan, tekst ekki, Aron nautsterkur. Og Emil gefst ekkert upp, kemst í hann aftur. Arnór hér með boltan. Virkilega öflugur varnarmaður, Arnór Atli. Frosti og Emil í baráttunni eins og svo ofta ári í þessu leik. Og Emil virðist vinna boltan, fer út af, tekur þetta strax inn á. Kári inn á vörnina sína mjög vel. Bæði lið mjög sterk varnarlega. Jón Birtingur og Kári vera mjög flottir í liði framara. Sömuleiðis Alexander, Georg og Arnór Atli. Og sjálfsögur Mattias sem er hérna með þeim í vörninni. Oddgeir sparkar þessum fram yfir Frosta. Hér eru skallaði víinn. Emil reynir að vinna hann Kára, gerir það. Hjörtur reynir að komast í boltan, gengur ekki. Leikurinn er að fara mikið fram á miðjunu núna. Mikil barátta, liðin skiptast á að vera með boltan. Torvald, markaskorarinn sjálfur. Kemst ekki fram hjá góðum varnarmanni Keflvíkinga, Arnór Atla. Hjörtur komið fram hjá Jón Birtingi, það hefur ekki séð oft gerast. Hér skapast hætta. Já, Frosti brýtur. Nei, Frosti fær bara þessu aukaspyrnu. Vel gert Frosti. Vissi að þarna þurfti hann að stíga inn. Það er stærsti maður vallarinn sem var komið fram hjá sínu varnarmanni. Frosti með langa bolta fram. Vel gert. Skallaði Keflvíkingum. Þarna skapaði hætta inn í teig Keflvíkinga. En Oddgeir fekk nóg af því og sló hann út fyrir endamörk vallarins. Hornspyrna. Niðurstaðan. Það er Torvald sem ætlar að taka hana. Hér kemur boltinn inn í. Oddgeir handsamar þennan. Stekkur á hann eins og göttur. Og sparka fram. Finnur ekki Hjört. Og Mattias mættur, eins og svo ofta áður, snöggur og kvikur. Eltir menn svo skugginn þarna hægra megin. Hjörtur, með honum Emil, kemur hún fyrir, en framarar hreinsa þetta frá, ekkert kjaftaði að sparka langt í burtu. Hér er hornspyrna, niðurstaðan, Sveinbjörn fyrir að reyna að finna boltan. Finnur hann. Hér er stórmaður, náttúrulega inn í tegi sem áður, Hjörtur Ingi. Bolti fyrir Jón Birting. Skotið frá Alexander, aftur. Alexander Georg, þarna í færi. Hér stilla liðin sér upp í stöður. Ekki mikil hreyfing, þannig að það sparka fram. Hér er kapplaup, mikið kapplaup. Arnór Atli kemst hins vegar í boltan í miklu kapplaupi við Hektor. Staðan 1-1. Og ef þetta verður að loka tölu leiksins þá erum við á leiðinni í vítaspyrnukeppni. Það má taka hornina snær. Kemur hlaupið, Frosti hleypur inn í teig. Já, Keflvíkingar koma þessu frá, segir. Og hér kemur hlaupin upp. En Jón Birtingur stöðvar þetta. Glæsilegu leikur hjá þeim drengi í þessum leik. Hektor. Og hér kemur skotið. Glæsilegt mark. Þetta er alvöru mark hér.
og alvöru fagn með því. Hector með því líka spinnu og kemur frömmurum yfir í þessum leik. 2-1 staðan. Heyri verjan ekki þarna, það nokkuð ljóst. Það hérna ennirmótinu, við erum vanir að sjá flott mörk og flott tilþrif, það í hverjum einasta leik. Þannig að það skiptir engum máli þó maður þekki engan inn á vellinum. Það að gera að koma og fylgjast með góðri knattspyrnu, hvort sem það í sólinni hérna á Akureyri eða í beinni útsendingu á KA TV. Hér mikil barátta að Keflvíkingar vilja jafna leikinn sem fyrst. En Framarar eiga þennan bolta. Þessi leikur verið einstaklega jafn, bæði lið verið mikið inn í leiknum, skipsta og sækja og verðum boltan. Keflvíkingar vinna hérna á hættulegu svæði, hafa mikinn tíma, en Frosti næra eyðileggja þessa sókn alveg við fæðingu. Já, Ingimundur brotlegur og Guðjón Leifur stillir þessu bolta upp. Biður Arnór Atla að taka hann. Hann hefur verið að taka góða spinnur í þessum leik og engin breyting hér á. Stoppar reyndar á fyrsta varnarmanni sem að skalla hann í burtu. Hector, skotmaðurinn Mikli. Vel gert Mattías. Mattías birtist yfirleitt upp úr engu á ögurstundu og kemur boltanum út af. Búinn að eiga flottan leik. Já, þetta spóla sig hérna í gegn, flott. Kemst fram hjá Arnári, hérna eru þeir, 2-1, Hector! Hefði nú verið heldur betur fallegt ef Hector hefði ná að fylgja á eftir með öðru marki. Það ljóst að Keflvíkingar þurfa að passa þennan leikmann. Gríðarlega flottur drengur. Oddgeir með boltan fram, endar hjá Hectori, hann heldur betur ákveðin og sjáiði þetta, kæru áhorfendur. Hector í miklu stuði. Lætur ekki bjóða sér svona færi tvisvar. Gjörðu þið svo vel. Og ég hugsa að áhorfendur þurfi að fara inn í KM og borga eins meira. Þeir eru að fá miklu meira fyrir peningin en þeir borguðu fyrir þegar komið hér í upphæði leiks. Glæsilegu leikur, staðan 3-1 fyrir Fram. Og hér von á mikið dramatík í lokin. Keflvíkingar, þeir eru að setja í 7. gírinn. Gríðarlega sterkt að bæta við marki hér. Þeir eru rétt 5 mínútur eftir leiknum. Ingimundur með boltan, missir hann. Góð vörn. Alexander inn á miðuna, hér Hector. Alltaf hætta þegar Hector fær boltan. Já, Keflvíkingar eiga hérna aukaspyrnu. Arnór mættur sem áður, ætlar að koma honum inn í. Já. Gerir þetta bara eftir pöntunum, ekkert mál. Hér innsparkið. Sólin komin í augun á dómaranum. Alltaf sóla Akureyri. Hér skotið í Jón Birting. Hann á einhverju alveg sérstöku sambandi við hennar bolta. Hann endar alltaf hjá honum. Þetta vel unnið. Já, bara róa leikinn. Ekkert mál, komin í spilið. Ingimundur á miklu spretti. Nei, ekki þessum bolta. Það áttur að vera mjög snöggur. Langar lappir, löng skref. Nú þurfa Keflvíkingar að fara að gefa í. Þeir þurfa markið. 1 mark núna, hleypa leiknum í algjöra vitleysu og eins og jafn undir lokin. Það skemmtilegt. Arnór með boltan. Hérna Keflvíkingar mikill í són. Hjörtur. Skotið. Já, takk fyrir. Og góðan daginn. Hjörtur var að hlusta á lýsinguna. Ákvað að smetla í 1 mark. 2-3. Og við erum að fara að fá heldur betur spennandi loka mínútur í þessum leik. Nú myndi ég vilja fá að heyra almennlega áhorfendum. Hjörtur, skotið
Sveinbjörn grípur þennan. Við hefum glemmt því, Framar eru yfir, Keflvíkingar þurfa markið. Langur bolti, skoppar hér, Oddgeir mættur. Og hreinsar þennan. Hann er bara fór nóg. Búinn að fá sinn kvóta. Ætlar að halda boltum úti og sjáu þetta. Verð þennan heldur betur glæsilega, Oddgeir. Heldur Keflvíkingum inn í leiknum. Það er hotspilna hér. Þá er eitthvað að passa Hektor fyrir utan. Virkjum boltinn inn í. Nei, það er bara enginn inn í. Nú vilja sjá stóru mennina í liði Framar að vera þarna tilbúna til þess að hirða svona bolta. Aron og Ingimundur, þeir eru alveg hæðin í að skalla og stanga þessa bolta inn. Hektor. Reyna að finna Frosta, gengur ekki inn á teigu Keflvíkingum. Þeir hinsa frá. Jón Birtingur, mættur. Nær ekki að taka þennan með sér betur. Aron Smári. Þá hefðu líka verið búin að sjá mark. Hjörtur kom í boltan. Mikill barátta við Hektor. Þessi endar út fyrir 1,5 mínúta eftir. Og maður sér að áhörundur eru farin að nötra hér. Það er ekki út af kulda, nei, hér er bongo blíða. Það er út af stressi og spenningi. Góðu snúningur. Það reynir að koma hann fyrir. Hektor með. Þessi endar í hliðanettinu. Hefði getað klárað leikinn hérna. En nei, það er búið upp á meiri spennu í staðinn. Aron. Sýnist mér er þarna inn í tegnum í baráttunni. Keflvíkingar komið sér frá. Virkilega sterkt. Þeir þurfa markið. Ætlar hérna að geysast fram. Gengur ekki. Framar að loka þetta vel á þá. Frosti með boltan. Snýr. Aðeins svo mikið. 3 menn. Aron. Nú er að færa liðið Framar. Fram með ykkur. Ekki Framarar. Fram með ykkur Keflvíkingar. Frábær vörð, sjáu þessa baráttu. Arnór, Atli, ætlar að gera þetta sjálfur. Kemur hérna út úr vörninni. Já. Ber boltan fram yfir miðju. Glæsilega gert. Arnór Atli, ætlar hann að fara bara alla leið. En Jón Birtingur, segullinn í vörninni, fær þennan í sig. Lokar þessum leik. Keflavík 2, Fram 3. Já, ég get ekki annað sagt en gjöru svo vel áhorfendur. Þetta var alvöru leikur. Ég þakka fyrir mig. Sjáumst í næsta leik.
Já, komið sæl kæru áhörundur, það heldur betur veisla hér hjá okkur á N1 mótinu. Hér að fara á stað leikur Stjörnunar 3 á móti Fylkis 2, þetta í 8 úrslitum. Skúli Geirdal heiti ég og ætla að lýsa þessu leik. Hér með mér hann Andri Freyr Björgvinsson á myndavélinni. Það verður boðið upp á mikla skemmtun, bæði lið búin að vera í miklum gír hingað til á mótinu. Þannig að við hefum von á töktum. Hér bara að bíða eftir merki frá dómaranum. Þetta alveg að fara á stað hjá okkur. Og hér fyrir stað, gjörið svo vel, áhörundur. Þetta brasilíska deildin, mikil gæði. Fylkismenn með boltan þessa stundina. Búið að vera gott veður hjá okkur núna á mótinu hingað til. Glampandi sól og sólaverðin uppselt Akureyri. Hér kemur boltinn inn. Stjörnumenn í sól. Og hér fyrsta mark leiksins. Ekki lengi að þessu, innan við halva mínútu. Stjarnan komið yfir, klárar þetta virkilega vel. Það vont að fá þessi mark svona snemm í leiknum. Vissulega nægur tími til þess að jafna og komast yfir. En þetta telur þungt. Menn þurfa að vera klárir alveg frá fyrstu mínútu. Því ekkert að mæta bara í seinni hálfleik. Það vitaði vel. Okay. Hér eru Fylkismenn í sókn. Þetta endar í hrömmunum á markmanninum. Sjötum við innfarkið. Kappa hérna Lukas vel. Við erum komin hérna með lið Fylkismanna. En við leysum það er Jón Óli í markinu. Númer 15 Hrafnkell. Númer 33 Billy. Hinrik. Númer 57. Við erum með Aron. Tindur. Númer 11. Númer 9 Jökull. Númer 8 Lukas Leo. Og númer 69 Hilmar. Já, Fylkismenn með þennan bolta. Endaður í hrömmunum á markmanninum. Stjörnumenn reyna að komast hérna upp, hægra megin. Frábær vörð. Stoppar þessa sól. Menn þurfa að vera 2 metra frá, muna það Lukas. Fylkismenn að leita sókninni, þurfa að færa liðið hans framar, ekkert stressamt, það nægur tími. Fer að síga svona seinari hlutan á mótinu í dag hjá okkur. Morgun verða, margir úrslita leikir, spennustigið það hefur aukist hér með hverjum degi og gæðin líka. Já, hér reyna menn að láta boltan ganga milli sín, gengur vel hjá Fylkismönnum núna. Missir aðeins á honum. Það var gott að eiga góðan félaga í vörninni. Hér kemur sendingi fyrir. Hættulega sendingarna inn fyrir. En þetta endar í fanginu á honum Jón Óla. Tindur reyna að koma upp hérna í gegn, tekst ekki. Billy kemur í leik, endar hjá Stjörnumönnum, þeir sækja hratt. Þetta frábær vörn, vinnur hann aftur. Þeir komast í gang þegar þeir ná spilin í gegn. 2-3 sendingar milli manna. Og þá þetta komið. En bæði lið að loka vel á spilið, þannig að þetta ekki nema örfáar sendingar sem þeir ná. Stórhættuliða númer 67
frammi hjá Stjörnunni, markaskorarinn. Hérna rennur honum á Tind, brotið á honum, hann fær aukaspyrnuna, þá er færi og færa liðið hans framar á völlinn. Tindur lætur væntanlega varnarmennina að taka þetta, kemur sér fram sjálfur. Hrafnkell kemur nú yfir á Billa. Billi færir hann ofar. Nei, Stjörnumenn hirða þennan bolta. En Billi tekur hann aftur. Vel gert Billi. Þetta er eina svarið þegar maður missi boltan. Tindur mætir hann að krafti. En Stjörnumenn geisa sér fram í sókn. Já, heyrðu, hérna er að skapast færi. Lausbolti. Reynir að spóla sig hérna í gegn. Sýndist þetta nú vera Jökull. Jökull með boltan yfir á Lukas. Já, Stjörnumenn með boltan undir pressu. Hérna hann er að snúa á Billa, kemst fram fyrir hann. Númer 67. Komin inn í og hér er hann að bæta við sínu öðru marki í leiknum. Virkilega snirtileg. Komst inn fyrir Billa og kom sér sjálfur inn í te og kláraði þetta mikill í fagmennsku. Stjarnan komið í 2-0. Nú reynir á samstöðuna hjá Fylki. Komið sér aftur inn í leikinn. 6 mínútur búnar. Nóg eftir þessu leik. Hér er bakgrinding. Stjörnumenn eiga þessa aukaspyrnu. Það er komin við teg og það eru lausi Stjörnumenn þar. Fylkismenn, dekka þetta. Þessi hendar út fyrir. Og Jón Óli fær að taka útspark. Finnur hérna Lukas, vinstra megin. Lukas kominn inn í vörnina, Billi fór út af. Og hér kemur hrinding. Ekki fallegt að sjá. Og Lukas endar hérna hjá foreldrum. Það er skipting. Það er aukaspyrna. Lukas tekur nú væntanlega sjálfur, harkar af sér, sterkur drengur. Vel gert. Hér kemur spyrnan, hár langur bolti, mikil barátta, Jökull að reyna að komast í hann, tekst ekki. Stjarnan vinnur boltan, færar hérna upp völlinn. En bara fínasta vörn hérna á miðunni. Já, hreinsætti burtu. Reyna að færa liðið ofar að gera, pressa, en það þarf að pressa með. Það þýðir ekki eitt færi í pressuna. Tindur reyna að komast í boltan innan á miðunni, gengur ekki. Og þessi endar út af. Fylkismenn eiga þennan. Tindur sleppur með þetta. Finnur Jökull, mikill sprettur. Jökull með boltan, kemst inn fyrir skotið. Vel varið. Hanna hefði geta komið mark. Fylkismenn líklegir þessa stundina. Og hér kemur færi í skotið. Hann er að verja vel einnig í markinu hjá Stjörnunni núna. Hérna komin í spilið. Vel gert Tindur, vinnur, kemst í boltan. Stjörnumenn halda þessu. Út af, verð bolti inn. Já, við erum hérna í 8 liða úrslitum í þessu leik, þannig að það er mikið undir. Staðan 2-0. Við erum í fyrri hálfleik.
og mikil barátta. 2 leikmenn búin að þurfa að fara út af í smá kælingu. Það fylgir þessu. Frábært spil hérna, fylgismenn að láta hann ganga fallega á milli sín. Aron. Það var að gera að láta vaða þarna, vel gert Aron og fallegt spil fylgismenn. Meira svona. Hérna er að vera að gera þetta. Senda hann á bakverðina, reyna að finna miðjumanninn og koma í spilið. Lukas. Kemur hann yfir á Hinrik. Tindur. Snýr vel. Tindur enn með boltan. En góð vörn á Stjörnunni. Þetta gæti verið hættulegt. Hérna snúaður, vörn í sól. Gott spil, vel gert. Góð vörn þarna. Og Jón Óli handsamar þennan bolta. Vel gert Jón Óli. Sparkar honum fram. Það er enginn. Stjörnumenn hirða þennan bolta. Kom honum framar. Flikkar honum. Já, heldur honum. Vel gert. Kemur honum yfir Tind. En Tindur snöggur. Nær boltanum. Já, Aron með boltan. Kemur honum yfir. Jökull. Það er ekki að komast í gegnum þessa þykku vörn, þéttu vörn hjá Stjörnunni. Hann er ekki að sjá boltan hana, en það er gott að eiga góðan félag sem sér boltan fyrir sig. Ágætis hugmynd. Gengur ekki. Jón Óli á þennan bolta. Engin hreyfing, spurning hvort það sparkar þá fram. Spurning hvort það kemur bara fyrir hreyfing. Nei, út á kantmanninn. Skemmtilegt. Fær hann aftur. Þá kemur sparkið. Billy kominn inn á. Þarna komast í boltan, vel gert. Jökull, smá misskilningur þarna hjá Stjörnunni. Komast upp með þetta, skotið! Jón Óli handsamar þennan bolta. Þetta var hættulegt. Smá skot þarna úr vörninni hjá Stjörnumönnum. Aron, aftur úr Jón Óla. Jón Óli sparkar fram. Rétt fram hjá Stjörnumanni. Tæpir þarna, Tindur á miðunni. Spóla sig í gegn. Virkilega flottur leikmaður Tindur. Hann kemur boltan upp, liðið með honum, næri ekki að finna neitt liðsfélaga. Lukas kemst í boltan, Stjörnumenn hafa þetta. Markaskora leiksins með 2 mörk. Geysir sér upp öllin. En flott vörn hjá Aroni. Það er innspark. Ég þarf að standa 2 metra frá. Þangað til menn komast inn á völlin, þá má pressa. Jökull reynir að snúa. Reynar að finna Billa, gengur ekki, fær hann aðeins í hæluna. Mikil spenna í þessum leik og fylkismenn eru komnir heldur betur inn í leikinn eftir erfiða byrjun. En hún telur grimmt, en það komi Stjörnumenn í 2-0. Billy ætlar að taka þetta. Nei, Tindur kemur svæðið. Spyrnumaður góður. Kemur hann fyrir. Þetta endar á kollinu með Stjörnumönnum. Tindur aftur. Þeir ætla að snúa sig sér í vel Stjörnumenn. Aron mættur. Billy. Þetta endar í rammanum. Stjarnan á boltan. Flottur dagur hérna á okkur á Akureyri í dag. Gott veður. Sólavörnin að seljast upp og
margir orðnir sólbrendir. Þessu það maður að venast þetta fyrir norðan. Billy komin í boltan, hér er hörkusól, Stjörnumenn, konur í hörkufæri, skotið og þeir eru að komast í 3-0. Það er heldur betur sterkt, enda erum við alveg að fara inn í hálfleikinn. 3-0. Örlítið gegn gangi leiksins, Fylkismenn voru að komast vel inn í þennan leik, en skyndisókn hjá Stjörnunni sem endar með marki. Hrafnkell. Sparkar honum fram, ekki tími fyrir neitt. Hér flautar dómarinn til loka fyrri hálfleiks og við ætlum að taka okkur örstutt hlé rétt eins og leikmenn. Og hér er seinni hálfleikurinn að fara á stað. Við skiptum dómara í hálfleik og Egill Daði mættur hérna á flautuna. Þannig að hann má búast við því að það verði vel flautaður síðar í hálfleikurinn. Ekki það, hann var mjög vel flautaður líka fyrir hálfleikurinn. En við býðum hérna eftir merki. Og hér er búið að gefa merki að það megi hefja síðar hálfleikinn. Við höldum á stað staðan í hálfleik 3-0 fyrir Stjörnunni. Skilaboðin til fylgismanna. Já, hljóta að vera að reyna að setja aðeins meiri þunga í sóknina. Þeir voru komnir í gang hérna undir lok fyrri hálfleiksins, en sá hálfleikur endaði með skyndisókn og marki hjá Stjörnumönnum. Þeir að vera að klára færi sín virkilega vel hér í þessum leik. Skilaboðin til Stjörnumanna hafa nú væntanlega verið í hálfleik bara að halda áfram á þeirri vegferð sem þeir eru. Vera þéttir tilbaka, skyndisóknir og reyna að klára þær. En Lukas hérna með boltan, vinstra megin. Tindun er ekki boltanum, þetta endar hjá Stjörnumönnum. Þeir geysast þetta í sókn. Hrafnkell stoppar þetta vel. Tindur og Jökul. Já, beint. Sér virtist fara í boltan, en það er búið að dæma. Nú er hendi þarna. Stjörnumenn láta hann ganga fallega á milli sín. Gott spil. Reyna að komast fram í Hrafnkeli. Það er ekkert grín. Stór og stæðilegu varnarmaður. Hér er hotspyrna. Hún er sjálfsög á stórhættulegu stað eins og svo oft áður. Inn í, endar hjá Billa. Billin er ekki komin fram. Hann er ekki komin út úr teiknum. Fekk smá hjálp frá Jón Óla, en þetta endar í annari hotspyrnu. Nú þarf að dekka. Passa menn. Jökull nær þessum bolta á endanum, reynir að gesa með hann fram, nær að halda honum inn á, virkilega vel gert. Flottur leikmaður Jökull, stór, fljótur, Lukas með boltan, með Tind með sér. Ákveður að fara sjálfur inn á völlin, reynir skotið, tekst ekki.
Stjörnumenn komast þarna vel fyrir, þeir loka á skotleiðirnar mjög vel. Hrafnkell kemur honum inn á, Aron. Aron færi boltan fram völlin en finnur engan. Þetta endar hjá markmanni Stjörnumanna. Kemur honum í leik, þetta vinstra megin, hefur pláss til þess að hlaupa í, upp á kanti. Góð vörn hér, Billi með boltan. Vantar mann með sér, Jökull kemur, mætir í hjálpina. Mikil barátta, við sjáum það að fylgismenn eru harð ákveðnir í að bæta hér við mark og opna markareikningin í þessum leik. Verða framhættindi, geysist fram. Öflugur leikmæri nr. 67. Hrafnkell með tæklinguna, endar hjá honum. Fær hérna hjálp í vörninni. Nú verður duglegir í þessu fylgismenn að koma í hjálpina. Jón Óli, nótsparkið. Bæði lið stilla sér upp. Lítið hreyfing, þannig að þá er lítið hægt að gera nefnum bara senda hann á bakverðina. Já, varnarmennina. Hrafnkell upp á Billa. Billi reyna að finna Jökul, gengur ekki. Sterkur varnarleikur hjá Stjörnumönnum. Á að vera að loka vel hér, bæði á sendingar og skot. Billi kemur mennin í völlin. Reynir tungusendinguna. Og Lukas kemst í hann. Nær boltanum af markmanninum. Dansar hérna í teiknu boltinn. Jökull nærnum ekki. Og Stjarnan hreinsar. Markmannsstjörnumanna vill nú meina að hann hafi verið komið með hendur á boltan. En þeir sluppu með þetta. Innspark niðurstaðan. Boltinn hefur verið að farið langt í burtu, það þarf að sækja hann. En snöggir leikmenn í báðum liðum, þannig að það er væntanlega einhver vel snöggur sem er að ná í boltan núna. Góðu stuðningur á hliðlínunni, enda mikið undir, 8 úrslit. Stjörnumenn eiga þetta, innspark. Mikil pressa frá Billa. Billi vinnur boltan. Vel gert Billi. Stóð mögulega aðeins og nálægt en kemst upp með þetta. Sett ekki fyrir. Stjörnumenn hreinsa. Senda hann upp völlin. Aron á Tindur. Dansar hér og fær aukaspyrnuna. Alveg rétt. Tekur þetta nú væntanlega sjálfur. Búinn að vera að gera það fyrir spyrnum í leiknum. Spyrnumaður góður. Nú var að standa þétt í vegnum Stjörnumenn. Margir fylgismennin í tegnum, þeir ætla að ná frákastinu líka. Og þessi endar í slánni. Óheppinn þarna Tindur, fínasta spyrna. Þetta hefði vel getað endað inni. Það bil 10 mínútur eftir. Það er ennþá tími, það er ennþá von. Meðan að dómarinn er ekki búinn að flauta, þá er ennþá tími til að skora mark. Megum ekki gleyma því. Góðu snúningur hérna, hörku sókn í Stjörnumönnum, geysist hérna upp, hægri kantinn, hér skapast hætta, sendir hann fyrir, væntanlega, nei, kemur seint, nær ekki að koma honum fyrir, var með 2 menn með sér inn í teignum. Þetta hefði getað verið stórhættulegt, allar að taka hotspyrnuna fljótt, það er ekki verið að dekka alveg nóg vel. Þetta hefði getað endað með ósköpum. Fylgismenn glimtu þarna að dekka inn í teignum. Þarna vantaði bara rétt að pótunum. Erfiður bolti til að póta inn. Engin hreyfing, þannig að hann verið vantanlega til varnarmanna. Já, það er annarkvort varnarmenn eða sparkunum fram í þessari stöðu. Mikil pressa í Stjörnumönnum. Mætti halda að þeir varu undir í leiknum. En nei, þeir eru 3-0 yfir. Jökull með boltan. Laglegt, flotti taktar hérna. Þetta er það sem við eigum að venjast hérna á ennið Tindur. Hér er kaplum um boltan. Hreinsana frá, vel gert. Miklir hæfileikar hér, framtíðar knattspyrnu menn, bæði í meistaraflokum og landsliðum. Þannig að það er vert að fylgjast vel með. Boltinn inn í Stjörnumenn loka, skotfæri, skotið. Ná hérna skotinu. Stjörnumenn hafa verið að loka vel á skotin. Hotspyrna.
alltaf hætt í hotspindum. Tindur býður upp á stutta, nýtir hann ekki, segir hann að fara inn í. Hann ætlar að senda hann inn í, reynir að finna bila, gengur ekki. Já, Aron sinni varnarhlutverkinu vel, fer hérna fram sjálfur. Aðrir búin að dekka varnarhlutverki á meðan. Stjörnumenn snúa fyrir til sól, frábær sending. Og hér er Tindur brotlegur og aukaspyrna á hættulegum stað. Glæsileg sending hjá leikmann nr. 73 hjá Stjörnunni. Unun að horfa svona. Og í raun ekkert annað hægt í stöðunni en að brjóta. Lausmaðurinn í teig, Jón Óli bendir á að það þarf að dekka betur, hárrétt hjá honum. Frábæri spyrnumenn í liði Stjörnunnar, það verður ekki annað sagt. Jón Óli kemur nú í leik, en þeir loka á þetta eins og áður. Í vörn Stjörnunnar, Tindur með boltan, búinn að hlaupa hérna endan á milli, virðist vera með þriðja lungað. Aron og Hrafnkell sparkar sér frá. Já, það þarf að pressa strákar, ég veit eru þreyttir, það er ennþá tími. Já, maður sér það á leikmönnum, þeir eru þreyttir. Enda liði langt á daginn, við myndum á þriðja degi, næst síðasta degi en einn mótsins. Það þarf að munna, fara snemma að sofa og borða vel í kvöld. Það þarf að eiga orku í morgundaginn. Lukas. Skotið! Og þessi verið rétt yfir. Lukas Leo hérna með fínt skot. Billi nær skallanum, ekki hávaxinn en skallar hann samt. Jökull. Er hirðan af honum hérna í vörninni. Stígur á boltan. Þetta leit ekki út fyrir þægilegt. Stígur upp. Billi með skotið fer í varnarmenn Stjörnunnar. Þeir virðast geta staðsett sig mjög vel. Og það verið að éta upp hverja sætinguna og hvert skotið á fætur öðru. Fylkismenn hafa verið að ná samt góðum sóknum við það, fínu spili. Hér kemur hár bolti, erfitt skopp á honum, nei, tekur hann bara skemmtilega niður, kemur hann inn á miðuna og hérna er færi, hlaupa fram, kemur tæklingi, nær honum ekki, stoppar hann, allar reyna að senda fyrir, gengur ekki, þessi fyrir boltan og nú er færi á sækja hratt fyrir Fylkismenn, 2 og 2. Frábær vörn hér, beint í boltan, skýlir honum vel og Jökull kemst ekki í hann. Naut sterkir hér í vörninni hjá Stjörnunni. Lukas finnur Tindur reynir að finna Lukas aftur, langur bolti, er hérna miklum spretti en þeir skýlis út af og markmannsspyrna niðurstaðan. Við erum komin inn í síðustu 5 mínúturnar af þessum leik. Mikið undir, Stjarnan hefur 3 mörk sem er mjög gott forskot. Það verður ekki annað sagt. Fylkismenn hafa verið að sækja grimt. Hérna er leikmann nr. 67, verðt að gefa honum auga, búinn að eiga alveg frábæran leik, spóla sig hérna í gegn hægra megin, kemst inn í tegin og lokar á hann. Þeir eru búinn að vakna, Aron og Hrafnkell, og standa vaktina vel hérna í síðara hálfleik. Fjórar mínútur, tæpar. Þetta er að verða tæft en það væri gaman samt að ná inn marki, alltaf gaman að skora. Billi. Þeir pressa þá hátt. Það er ekki verið að leggja inn í rútu. Já, vinna hérna ofarlega, mjög sterkt. Fylkismenn í miklu vandræði með að koma honum fram völlin. Hvað er hreyfingi strákar? Já, Hrafnkell fær hann. Nú er að bjóða sig. Loka á þetta. En það auðlesið þegar menn standa bara í sínu stöðum. Það þarf að líka hlaupa, bjóða upp á eitthvað. Billi, ber hann hérna upp. Það verður að halda sínu stöðum vel. Það er kannski smá sköpun, öðru hverju.
bjóða upp á aðeins meira spil. Þegar spilið dettur í gang hjá Fylkismönnum þá eru þeir stórhættulegir. Tindur með boltan, reynir að komast í skotið en það er lokað á það. Loka mínútur leiksins og það sést helst á því hversu mikið áhorfendur og foreldrar nötra hér á hliðarlínunni. Það er spenna. Já, Tindur með boltan yfir á Lukas. Það eru einhverja taktíska breytingar hérna. Billy komin í vörnina, Aron aðeins ofar á völlinu hjá Fylkismönnum. Það er verið að reyna að svara, verið að reyna að ná í marki. Hér er sókn. Já, mikilvæg tækling hér hjá Hrafnkeli. Þurfti að komast í boltan þarna því annars var bara sending fyrir. Það hefði getað verið mark. Lukas reynir að komast í gegn. Sterk vörn þarna. Og hér er dæmt vítaspyrna. Og ég get nú ekki annað síðan að þetta væri bara hárrétt. Hér á loka mínútum leiksins. Vantar hérna smá aðstoð. En lækningamátturinn í orðum þjálfarans eru öflug og hann nær sér fljótt. Spurning hver tekur þessa spyrnu? Er það Tindur? Er það Lukas sjálfur? Er það Jökull? Aron? Margir sem kom til greina. Nóg af góðum spyrnumönnum. Mikil valkvíð í gangi. Það er engin bolti hér. Erfitt að spila knattspyrnu á þess að vera með bolta. Það má redda því. Alltaf nú á boltum á KS-sæðinu. Við verðum að nota það á flesta. Þeir liggja ekki mikið auðir hér. Já, klukkan líður hér. Með að vera að finna bolta. Egill hérna á miklum spretti. Dómarleiksins með boltan. Og væri gaman og verðskuldað fyrir Fylki að ná inn einu marki hér. En leikurinn er nú líklega búinn. Sýnist að vera Lukas sem ætlar að taka þessu spinnu. Og það er mark. Fylkismenn komnir á blað hér á loka mínútu leiksins. Það er vítaspyrna sem Lukas klárar af miklu öryggi. Fyrsta marki líklega of seint en alltaf gaman að ná um marki og gaman að sjá að það er engin uppgjöf. Hér er spilað alveg þangað til að dómarinn flautar af. Og bara fyrir Stjörnuna að sigla þessu heim. Hann gæti verið eitt mark hérna í viðbót. Mögulega. Tindur vinnur boltan. Já, þeir eiga einsparkið. Það er sjens. Tindur inn í. Hreinsa þetta vel. Hún er að standa vörnina virkilega vel, Stjörnumenn í þessum leik. Öflugt lið. Billy. Og þessi endar út af. Það er innspark sem Stjörnan á. Tíminn er liðinn en þannig að það var smá töf hérna þegar það vantaði bolta. Boltin komin í leik. Stjörnumenn leita spilinu. Lukas reynir að finna Jökull en traustir sem áður í vörninni hjá Stjörnunni. Senda tilbaka, Jón Óli sparka fram og hér er Egill, já, dómari síðara hálfleiks í þessum leik að flauta til loka. Staðan 3-1 fyrir Stjörnuna. Frábær skemmtun. Já, ótrúlegt að svona knattspyrna sé í boði frítt og það er beinni útsendingu hér á KTV. Takk fyrir okkur.
Jú, komið í sæl kæru áhörundur, hér er heldur betur fallegu dagur og fallegi leikmenn sem að ganga hér inn á völlin. Þetta eru leikmenn Vestra 2 og Breiðablik 13 sem eru að fara að spila hér í grísku deildinni á N1 mótinu, skemmtilegasta yngjaflokkamóti ársins. Skúli Geirdal heiti ég og með mér á myndavélinu verður Sindri Már Stefánsson og við ætlum að sýna ykkur þannig leik í þráðbeinni á KA TV. Góðu dagur, fallegt veður, góð knattspyrna, mikið af mörkum, allt eins og það á að vera. Hér eru fylgismenn sem voru að klára síðasta leik á leikinn þarna á undan að koma sér út af. Við bíðum eftir merki frá góðum dómara þessari leiks. Spáin í dag, glampandi sólskinn, markaspáin, nóg á mörkum, knattspyrnuspáin, góð knattspyrna. Allt upp á 10,5. Og hér fer merkið að koma. Vestri ætlar að byrja með boltan og hér kemur merki frá dómaranum og við höldum af stað inn í þennan leik, gjörðu þið svo vel. Breiðablik vinnur boltan, fljótt. Hér geysast þeir upp, hægra megin, vinna kominu fyrir, þetta endur hjá markmanninu aftur og aftur endar þetta hjá markmanni Vestra. Flikkar löfn upp í loftið, vinstra megin, reynir að geysast fram. Gengur ekki. Góð vörn hjá Blikum. Spennustigið hefur farið jafnt og þétt upp hér á þessu móti með hverjum deginum. Við erum hér á þriðja og næst síðasta degi og ég er ekki frá því að gæðin hafi líka farið upp þó að þau hafi verið til staðar alveg frá byrjun. Hérna vinna Vestramenn boltan. Hérna er mikill barningur fyrir utan teginn en Blikar enda með þennan bolta, geysast fram. Þarna koma þeir margir fram en traustur varnarleikur hérna hjá Vestra. Búist til mikilli skemmtun í þessum leik. Það er liðið seint á daginn, liðin líklega búin að fara í kvöldmat og því sött og sæl en vel hungruð í mörk. Alltaf hungruð í mörk. Má bæta þeim endalaust á sig. Hérna er hornspyrna sem Blikar eiga. Engin lausmaður í teignum, þannig á það líka vera. Verið að dekka vel. Hér kemur lárbolti, skoppar, beint í hanskana hjá markmanni í Vestra. Hér skoppar boltinn, hættulegt skopp, mikið kapplaup. En leikmann númer 15 upp í Blikum skýlir þessu vel út fyrir. Skemmtilegt spil hérna hjá Blikunum. Láta rúlla á milli sín. Geysast þetta upp hægra megin. Fær mannin í sig, næra kominu fyrir. Kemur. Þetta var efnileg sókn. Þessi farið fyrir þetta verið stór glæsilegt hreinlega og stór hættulegt leið. Fær mann í sig tilbaka, veit á honum, snýr. Hefur menn með sér, leitar hann á miðjuna. Fær mann í sig strax. Vestramenn grimmir. Hér er ekki gefið mikið eftir. Strax komin pressa. Já, Blikar vinnan fljótt. En Vestramenn aftur tilbaka. Þetta er fram og tilbaka þessi leikur. Svoleiðis þetta vera 2 jöfn lið. Margir skemmtilega leikmenn. Blikar vinnan hérna, kom honum á framherja sinn. Sem myndar skotfótinn. Fer út hægra megin, reynir vantilega að senda hann inni, komið menn með sér núna. Nei, er ekki, bara fínn varnarleikur hjá Vestra. Þetta er gaman að sjá. Nóga áhorfendum hérna í dag. Stuðningurinn er búinn að vera alveg til fyrirmyndar. Og hér skapast hætta. En þessi fer út fyrir. Sólin liggur lágt á vellinu núna. Er komin í sjónlínuna allavega hjá dómaraleiksins. Líklega leikmennu líka. Skotið! Hann verð þennan og stekkur síðan á hann eins og köttur og handsamar hann. Sparkar honum hér langt fram og hér er kapplaup. Erfiðir þessi boltar sem að skoppa svona en þá er gott að vera með markmann sem er vel með á nótunum og kemur honum út fyrir.
Þetta er auðvitað liðsíþrótt. Það þarf að vera maður í backupinu sem kemur og coverar fyrir mann. Innsparkið hér. Vestir á þetta, gefur menn inn á. Skoti bara. Má gera þetta þegar hann er komin inn á völlin. Hefði ekki mátt skjóta beint úr innsparkinu. Gefur hann inn í leik. Hægra megin. Blikar, láta hann rúla á milli sín. Snöggur leikmaður hérna hægra megin hjá Blikum. Lætur væntanlega vaða á þetta. Finnst ekkert leiðilegt að hlaupa upp kantinn. Það er alvöru kantmenn líka sem að elska slíkt. Upp og niður kantinn, endalaust. Vestramenn með hann hérna inn á miðunni. Tilbaka í vörnina. Hér kemur sendingin, gengur ekki. Vestramenn vinna þetta. Reyna að losa pressuna. Þetta voru þétt skipað þarna. Já, fjær á vellinum. Elvar hérna, sparkar hann inn á. Vel spilandi Blikarnir. Sömuleiðis Vestri, það er búið að vera fínt spil hérna á báðum liðum. Menn láta boltan rúlla fallega á milli sín hérna. 1, 2, 3, 4, 5. Þetta er bara tiki-taka. Við leitum ennþá að fyrsta marki leiksins, það er ekki komið. Enda svo nóg ennþá eftir. Má ekki vera ofgráður. Og þó. En það er búið að leikurinn líka búin að einkennast af góðum varnarleik. Þannig að það er erfitt að brjóta þessa varnir á baka aftur. Innspark. Sending fyrir. Þarna hefði getið verið hægt að markmaður náði ekki að halda hann og fór einhvern veginn á milli hans og varnarmanns. Og þetta enda með því að Vestramenn sparkar hann fram og hér er heldur betur sprettur. 2 saman. Fær hann aðeins á vitlausum stað. Erfiður bolti að taka með sér. Efnileg sókn samt. Bara taka þetta aftur. Við erum með það til þess að læra af þessu. Lærum mistökunum okkar. Stoppa hann á línunni og þá má taka. Góð vörn hér. Glæsilega gert. Á miðjunni. Gengur ekki. Þessa stundina gæti þetta verið hvort lið sem að kemur fyrsta markinu inn. Það er ómögulegt að sjá hvort liðið skorar fyrst. Slík eru gæðin. Hérna færi Vestramenn með boltan inn í teig, Blika rétt fyrir utan teig og hvað er skotið? Þarna var það vel varið. Greinilega öflugur markmaður þarna hjá Blikum. Fljótur á konum í leik. Það er gaman að koma hann upp á hægra megin. Enda fljótur leikmaður þarna sem er komið boltan og hér kemur skotið vantarlega og fyrsta mark leiksins. Gjörðu þið svo vel. Það er antilópan hérna hægra megin sem að hleypur þessum bolta og klárar vel. 1-0 fyrir Breiðablik. Hér í grísku deildinni. Spurning hvort þeir borði gríska jógurt í morgumat þessi kappar. Segir ykkur þetta flottur leikmaður, búin að eiga fínan leik á miðunni, verðt að fylgjast með honum. Líka láta hann ganga á milli sín. Fínar spilsirpur hjá báðum liðum. En Vestramenn þurfa markið.
og hefur kannski vantað að komast að finna leiðina að markinu. Fínt spil á miðunni, að vera að koma sér upp völlinn, en vantar kannski þetta svona á síðustu metrunum. Líkar fundu það, þeir sluppi í gegn. Og hér er eitthvað að gerast. Kaplaup, allir hann ná honum, já hann heldur honum inn á, virkilega vel gert það. Og hér er Blika með boltan fyrir utan teig, skotið, endar í varnarmanni vestra. Og hér er Kaplaup, eins og svo oft áður, snöggur hérna fram hér í vestramanna, en þetta var aðeins svo mikið. Þjálfarinn biður að halda breiddina á vellinum. Þeir hafa verið duglegir við það. Sækja upp kantana. Vestramenn hafa frekar verið að vilja að fara upp völlin gegnum miðuna. En Blikar upp kantana. Mikill barningur hér og endar í útsparki sem Blikar eiga. Fyrstu 10 mínútur liðnar hér af þessum leik. Skotið! Já, já. Getur alveg skotið. Hár, langur bolti. Nú er að taka hann með sér. Erfitt að taka hann með sér þegar hann skoppar svona. Það er heldur betur hraðið í Blikaliðinu. Innsparkið. Langur. Inn fyrir. Þeir eru svolítið að leita á stungunni á sína framherja. Siggi í baráttunni sem ofta áður á miðunni. Skemmtilegu leikmaður. Gattuso hann á miðunni. Engin bolti fyrir, engin sem nær þessum. Blikar halda sókninni á lífi. Vestramenn þurfa að fara að koma sér í sókn ef þeir ætla að jafna þennan leik. Væri gott að ná inn einu marki fyrir hálfleikinn. Óneitanlega. En eitt mark er lítil forusta hér. Þetta eru tiltölulega litlir vellir og lítið sem þarf til þess að vera komin í hörkusókn. Þetta er alveg endan á milli hér. Hérna reynir að koma honum fram. Fljótir Blikanir og það er spurning hvort að það þyrfti að setja aðeins meiri hraða í sóknina vestramegin. Og hér ætlar ættur hann vaða en leikmaður vestra fylgir honum eins og skugginn. Gefur honum ekkert færi. Siggi hér með innsparkið. Snögguleikmaður. Fer sjálfur upp kantinn. Reynir að finna leiðina að marki. Sendir hann fyrir. Góðu bolti Siggi. Jú, þeir halda honum inn á. Og hér skapaðist þetta, sóknin enn á lífi. En Blikar ná að koma þessu frá. Fínasti bolti þarna fyrir, þannig að skapaðist hætta. Vantaði eina tá eða svo til þess að pótunum inn. Já, hérna hefur hann pláss og hann hleypur í það. Góðu varnarleikur hérna á vestra, það er búin að vera virkilega öflugur hérna númer 7. Fyrir, þar er enginn. Reynir að snúa, gengur ekki. En fær innsparkið. Við erum hérna nálgast loka mínútu fyrri hálfleiks. Snúningurinn, skotið, varið. Staðan enn 1-0
Þessi er, það var bara að vinna hann aftur. Við erum í þessu til þess að læra mistökunum, vinna boltan aftur. Við munum tapa honum á einhverjum tímapunkti, við munum líka vinna hann aftur á einhverjum tímapunkti. Hér er laus bolti, hann hefur plássið sem áður, getur alveg hlaupið, lætur vaði í sendingu. Þetta endar hjá varnarmönnum Vestra. En aftur, leikmann númer 7 á þennan. Guðmundsson. Já, laglegt, fín gabbreiðing, kemst upp kantinn, kemur með fyrir, leikmann 10 hann tæpur á að setja inn, en næri ekki til boltans. Loka sekúndurnar í fyrri hálfleik. Já, og hann er liðinn og hér fara liðin og fá upplýsingar frá sínum þjálfurum, taka sér stutt hlé og það ætlum við að gera sömuleiðis. Hér er síðari hálfleikur að fara af stað, við býðum eftir merki frá dómarunum að hann megi hefja hann og hér fer hann af stað. Blikar byrja að láta hann rúlla sín á milli. Mikið bara þetta hérna, Leikmaður Vestra endar á sparkunum upp. Þar fá Blikar innbarkið. Skilabóðin til Vestramanna er líklega verið að setja meiri þunga í sóknina. Það vantar markið, staðan í hálfleik 1-0 fyrir Blika. En heill hálfleikur eftir, nægur tími fyrir nóga mörkum. Það þótti sig vel liðið á daginn. Mögulega einhver þreyta komin í menn. Það voru menn alltaf hungraðir í mörk. Siggi út allt á miðunni þannig að Vestra. Kemur hann hérna út, getur alveg hlaupið, ætlar að gera það, færa hann upp öllin, sendi ekki fyrir. Já, hérna. Þarna hefur getað síðan annað mark. En áfram heldur leikurinn, þessi fór ekki inn. Mikli taktar hérna hjá báðum liðum. Bæði liðið búin að spila góðan bolta fram að þessum leik hér á þessu móti. Þannig að við megum að vona því að við séum að horfa á fallega knattspyrnu hér alveg þangað til flauta verður af. Bæði lið alveg inn í þessu leik þó að forystan sé Blika megin. Hér skapast pláss hægra megin, tekur skotið, hafði mannin í teig. En allt í lagi að reyna þetta. Lónum hérna út, vinstra megin. Já,
Það að færa boltan úr völlin. Hann Ágúst koma með honum. Fínasta sending. En aðeins svo nálægt varnarmanni Blika. Siggi. Galdramaðurinn. Þetta endar hjá Blikum. Mikill sprettur. Traustur varnarmaður, númer 7 hjá Vestra. Siggi með skotið. Já. Hár. Bolti. En það var að skjóta til þess að skora. Öðruvísi skora maður ekki. Menn komnir í sínar stöður. Bíð eftir útsparkinu, boltinu og farið inn eitthvað aðeins í burtu. Hérna kemur markmaðurinn boltan. Menn í sínum stöðum. Kemur bara strax út á varnarmennina. Lítið hreyfing og þá er lítið hann er búið að koma bara varnarmenn eða sparkunum fram. Alltaf gaman þegar menn senda hann á varnina og reyna að spila sig upp öllin. Já, þessi bolti líklega ekki komin út af en út af endaðan. Líka hérna að reyna að byggja upp spil. Sigmar með innsparkið. Nei, Vestur á boltan. Ágúst ætlaði að taka það. Finnur Sigga í fætur. Siggi kemur áfram, út, Egill. Þetta geysist hann upp vinstri kantinn. Eins og áður, fljótur og snöggur. Gríðarlega öflugir á köntunum hérna hjá Blikum. Hafa alveg hraðan. Spretthlauparar miklir. Hérna fær hann boltan, hægra megin. Reynar að koma náttúrulega fyrir, gerir það, en þar eru varnarmenn Vestra mættir, eins og áður, turnar. Blikar leggja mikið í sóninu núna og er í sterkt að ná inn öðru marki, það myndi tryggja fórustuna aðeins betur, en þeir halda fórustunni enga síður. Hér er kapphlaup, boltinn fram, völlin. Flikkar honum upp, lausbolti sem varnarmenn Vestra hirða. Nú tekur varnarmaður Blika boltan og eins gott af því að sóknarmaður Vestra elskar að lúra þarna fyrir aftan og býð eftir að boltinn detti. Hann Hlinsson, alvöru framherji sem kann að lúra, veit hvað hann á að staðsetja sig. Skotið. Flott hraðabreyting þarna, vinstra megin hjá Blikum. Getur alveg sett í 7. gírinn úr 1. gírinn svo ekkert sé. Alvöru Ferrari bíl. Siggi með boltan. Já, vel spilað úr þessari erfiðu stöðu á Vestra. Já, heldur honum inn á. Að gera. Fær ekki hreyfingu, þá er bara sparkað. Sigmar. Þessi endar hjá Sigga. Siggi reynir að finna stunguna. Gengur ekki. Hér eru við komin inn í síðustu 10 mínúturnar á þessum leik. Staðan enn 1-0. Nægur tími. Fínt spil. Eins og ég hef ásagt, bæði lið hafa átt góðar spilrispur hér. Hlinsson. Það sé Baltasar Hlinsson. Hér er innspark, það er að muna að það er að standa 2 metra frá. Sigmar er að biðja hlaupið, fær það ekki, sendir henni á miðjuna í staðinn. Boltinn á miðjunni. Reynir að finna skotið. Hvar er glufan? Skot! Vel varið. Flottur markmaður þarna hjá Vestra. Bjargar þeim.
Hér skoppa boltinn. Já, útspark, segir dómarinn. Þá hlýðum við því. Rjóma blíða hér fyrir norðan. Og það sést á andlitum leikmanna sem er orðnir sólbrendir. Það er enginn að fara til Spánar í ár. Bara norður á Akureyri. Markmaðurinn kemur þetta vel út á markinu. Svíper Kýper. Sparkar þessum frá. Fínt að hafa svona bakka upp í vörninni. Það getur verið erfitt að ná boltanum aftur inn á völlin. Það eru leikir á flestum völlum. Það er ekkert að vaða bara inn á eða liðir í miðri zón. Þannig að reyna Vestarmenn að spila sig í gegn. Vel gert, góð snúningur að Sigga. Aftur gappreyfingin aðeins of mikið. Og hér færaði boltan upp völlin. Hann hefur pláss, hann Sigmar. Hann hefur pláss og viljan til þess að hlaupa. Og orkuna til þess líka. En leikmaður Vestra eldir hann eftir alveg eins og skugginn. Fínt spil. Hann er komin á miðjuna. Siggi enn á hlaupum. Ótrúlegt. Sex mínútur eftir. Stungusending sem markmaðurinn étur. Stór og stæðilegu markmaður. Númer 99 líka, það er ekkert verið að spara númerinn 1. Númer 99 en gefur 100% í hvern leik. Hér er einn spark, Blikar eiga það. Komum inn á stungusendingin, þetta er flott! Skotið aftur. Það þarf að hreinsa þetta frá, Vestari. Fín. Þarna var heldur betur möguleiki til að bæta það markinu. Og hefði farið langt með innsigla sigurinn. Tókst ekki. Og Vestramenn ennþá alveg inn í þessu leik. Allt galopið. Bæði lið geta stólið sigurinnum. Ágúst. Upp á Baltasar. Snýr. Hvar eru menn, sér hann. Hvar eru menn? Fær engan og Bjarki. Siggi með stunguna, góð stunga. En markmaðurinn mættur hérna langt út úr teignum og hirði þennan bolta. Hér er mikilvægt að það er 3-2. Missir hann frá sér. Þannig hefði getað verið möguleiki. Skotið bara. Nei, þetta var bara sending. Virtist vera að fara að skjóta en ég lit gabbast af þessari gappreyfingu. Það er fýtt boltið Siggi. Er með annan með sér. Þarna spila þetta vel, fínt þríðningur. En góð vörn hjá Blikum. Á staðið vaktina vel í vörninni. Enda komnir ágætis vakta álag, klukkan er margt hérna á föstu degi. 26 mínútur á klukkunni, Breiðablik 1, Vestri 0. Já, dómarinn veit alveg nákvæmlega hvernig þetta á að vera. Og Ágúst tekur innsparkið. Hérna geysist hann upp. Nóg til á tankinum. Skotið. Hefði nú alveg haft tíma til þess að taka hann eina snertingu, mynda skotfóttin betur. En hann kannski vissi það ekki alveg. Hann hefur ekki alveg sama sjónarhornið og við hér í bestu sætunum á KA TV. Já, bestu sætunum segi ég og svo er náttúrulega sjálfsögur áhorfundir hérna á hliðarlínunni. Já, þeir fá aukalega sólbað. En besta sjónarhornið hér. Erfitt að brjóta þessa vörn Blika og baka aftur.
gríðarlega sterk og með þennan líka markmann fyrir aftan sem er vel með á nótunum. Sparka fram. Vestri getur þetta. Aftur sparka fram. Taka frekar niður. Spila frekar boltanum. Það hefur verið að gefa þessi vel fyrir bæði liðin. Tekur ekki með höndunum. Þarna fínasta vörn. Kemst í boltan. En innspark niðurstaðan. Núna eigum við ekki nema 2 mínútur eftir af þessum leik og Vestra sárvantar markið. Áhorfendur skjálfa, spennan er mikil, sóknin, Blikar í sókn, kemst fram hjá markmanninum, hvað gerist? Frábær vörn, Ágúst stendur eins og kletturinn sjálfur, kemst enginn fram hjá. Og Vestri lifir þetta af og er enn inn í leiknum, lítið eftir. Ekki nema 1,5 mínúta eftir, nægu tími fyrir mark. Þeir þurfa markið, þeir þurfa að sækja. Upp með ykkur, vera með, frábær sending. Glæsileg sending fyrir, Siggi nær ekki boltanum. Virðist eitthvað að rispa sig þarna á grasinu. En það er bara alvöru menn sem að alast upp í Vestra. Það þarf eitthvað miklu meira til þess að þeir fara út af. 1 mínúta. Þetta er ennþá galopið. Ótímabært að fagna. Aukaspyrna sem Blikar eiga. Það er sterkt. Það eiga til sóknina. Hann liggur. Vonandi ekkert alvarlegt. Hann tósar hann á fætur. Aldagömmul lækningaaðferð sem við virkaði í knattspyrnunni í mörg ár. Tossa menn á fætur. Ég hlaupaði fram, Blikar. Það er ekkert verið að bakka allt og mikið þó að sé bara hálf mínúta eftir. Þeir geta líka innsigla sigurum með einu markið í viðbót. Jæja, nú koma nú fram. Allir fram. Strákar, það þýðir ekkert að vera 4 aftur. Það þarf að hlaupa fram. Siggi enn á hlaupunum. En hér flautar góðu dómari þessa leiks til leiksloka. Lokatölur Vestri 0, Breiðablik 1. Frábær leikur. Mikill drami, glæsir í knattspyrna, gott veður. Allt eins og það á að vera hér á Akureyri. Takk fyrir mig.
Já, góða kvöldi, kæru áhorfendur. Hér er að hefjast leikur KA 7 á móti Neista. Það er undanúrslita leikur í grísku deildinni, mikið undir. Og hér veifa leikmenn til okkar með sólskins bros í sólskins veðri. Hér erum við í beinni útsendingu á KA TV. Skúli Bragi Geirdal heiti ég og ætla að lýsa þessum leik fyrir ykkur. Mér til halds og traust eru Andri Freyr Björgvinsson og myndalegasti maðurinn í teiminu Sindri Már Stefánsson. Nú, við erum komin hérna með lið Neista, við skulum fara yfir það. Það er númer 8, Henný Katrín, númer 11, Bjarkey Dalrós, númer 9, Árni Ísar, númer 10, Jón Konráð, númer 1, Linur, númer 33, Björn Austdal, númer 30, Sindri, númer 26, Selma Lárey, númer 34, Valgerður Rakel og númer 5, Dagmar Helga. Það er gaman að segja frá því að á hliðarlínunni hér einhvers staðar er hann Sindri Skúlason sem hefur verið að lýsa hérna með okkur á KA TV. Heldur betur skemmtilegt það. Nú, hér býðum við eftir merki frá dómaranum að megi hefja leikinn. Þetta verður hörku leikur, enda undan úrslit, mikið undir. Og já, við býðum hérna eftir því að það sé verið að ná í vesti. Enda sjáum við það að það er annars í lítill munur á búningunum. Það er gulur og blár sem menn er að vinna með hér. Enda gulur og bláir bestu litirnir, ekki satt, Andri? Gríðarlega fallegir. Ég held að finnir ekki betri litablöndu enda sjáum það að bæði liðin vilja spila í gulu og bláu. Já, hér eru menn gulir og glaðir. Enda sólinn til þess. Hér virðist vera svo að KA-menn sé að fara í vesti. Fara í vestin, fjólublá vesti, Já. Fiorentina litirnir. Gestirnir fá að vera í sínu gula og bláu búningum. Já, hér höfum við staðið vaktina á KA TV alveg frá fyrsta leik og munum gera það fram til þess síðasta. Heldur betur. Bein útsending og síðan þetta kaupa upptökurnar hjá mótstjórn. Hápressa hér hjá KA. Skúli, þú fórst yfir lið Neista frá Hofsósi. Já. Það er kannski rétt að renna yfir lið KA-manna líka. Já, ég er ekki með það með höndunum, en þú ert þjálfari, þannig að við treystum á þig í þessum málum. Á hlýnum með boltanandi í markinu, en ég starf að stökkva eins á myndalanum smá. Já, förum við lið KA rétt á eftir. Hlynur kífunum hérna strax í leik. Listamenn sparku upp. Flott tækling hér. Vinnu boltan, heldur hann að vinna á. Já, við erum hérna í síðasta leik dagsins. Leikmenn búnir að borða kvöldmat, sattir og sælir, en hungraðir í mörk sem á lengi bæta á sig. Heldur betur, það er alltaf gott að bæta á sig mörkum. En já, í marki KA-manna er Almar, Eiður Bessi og Maggi Siguról að taka vörnina. Sýnst Aron vera á miðjunni, Gulli hérna á vinstri kantinum, Baldur á hægri og svo er Baldur líka frammi. Já. Baldur Levi, ég þú ekki að fara alveg með það held ég þarna á hægri kantinum. Baldur Thoroddsen frammi. Það er Baldur Thoroddsen frammi? Já, og bekknum er hann Styrmir. Er Baldur á báðum köntum og frammi? Nei, Gulli er hérna á vinstri kantinum, Gulli er að taka einsparki hér. Já. Á Magga, Maggi hann er bara í skotfæri. En, vel spila þarna. Baldur, skotið, varið, Hlynur. Aftur fyrir Gulli. Gulli, gull af knattspyrnumanni. Gulli gull. Annar maður sem hefur fengið það. Viðurnefni líka. Já. Já, Baldur og Baldur. Það eru góðir líkur því að Baldur skori í þessum leik. Heldur betur. Baldur hefur verið duglegur að skora yfir við Kólan í þessu KA-liði. Það er hluti ástæðan fyrir þeir eru komin svo langt. Og hér er mitt annar af umræddum Böldurum. Skoti og Baldur Thoroddsen. Þetta var heldur betur vel gert. Þannig var hann að fylgjast vel með, sá að bolti hrökk að markmanninum og góður framherji eins og Baldur lætur ekki bjóða sér svona tvisvar. Nei, gríðalegt markanef Baldur Thoroddsen. Alltaf mættur í teginni frákvistinn. Stór og mikill. Það er eins gott að dekka hann vel í hotspinnunum. Já, heldur betur. Þyrfti nú kannski að fara upp á koll til þess. Já, einhverjir. Já, hér er Jón Konráð. Og góð sending skotið. Almar Ver. Þetta var leikmaðurinn Árni Ísar sem átti þetta skot. Og já, fín pressa hér. Já,
Selma Lári hérna í næsta liðinu. Karin Snóðum sem við hana líka. Maggi Sigurður hérna. Já, með smá gapreðingar. Já, það verður aðeins að. Og þetta er Sindri, ef mér skallast ekki. Sindri er nummer 30. Númer 30 er Sindri, jú. Já. Og Sindri þjálfar hérna liðinu líka. Honum til hals og traust sýnist mér vera. Já, Gralli og Jón sjálfur. Wow, Jón Konráð. Gralli, hann er hérna með Sindra á, veitu þetta er sjú. Já. Það er ekki víst að allir kveiki á þessu. En hér sjáum við leikurinn að stopp. Jón Konráð laga skóna sína. Verð taka það fram að Jón Konráð þessi á miðunni hjá næsta gríðarlega öflugur drengur. Já. Ég kallaði hann víst ótt og dýrt Jón Óskar í lýsingu í gær. Víst velvirðingar á því. Já, Jón Konráð heitir hann. Ég fekk hérna nafnalista fyrir leik og það var undirstrikað Konráð. Það var ákveðin skilaboðið því. Við býðum hérna með hann reyma skóna. Það gengur ekki að vera með óreimaðan skó. Nei, það þarf að reyma markaskóna. Hann bara svo leiðis. Já, strax komin í boltan. Virkilega vel gert, Jón Konráð. Vel fast fyrir þessum skóm. Já. Getur tekið þessu snöggur hreyfingar. Aron hérna í baráttunni. Aron hérna er ekki að komast fram hjá Sindri. Fastu fyrir. Það mun reyna á núna á þessum næst síðasta degi í NS-mótsins að hvíla sig vel fyrir síðasta daginn. Maður sér að það er komið þreyta í sumarleikmenn. En þá gildir að fara að snemma að sofa, drekka vel og borða hollt. Klárlega, þetta er allt sem að réttu er. Hárrétt. En líka gríðarlega mikið undir í þessu leikliði sem að vinnur það fyrir úrslitaleik. Grísku deildarinnar. Já, við megum glemma því, þetta er undanúrslitalegur leikur. Þannig að bæði lið vilja vinna þennan leik. Já, og ég er ekki frá því að það megi sjá að það er mikið spenna í liðsmönnum beggja liða. Við sjáum það líka bara áhorfendum hérna á hliðarlínunni sem að nötra úr spenningi. Þó að við séum, já, bara rétt búið með fyrstu 5 mínúturnar á leiknum. Já. Þetta er góðu sprettur, Sindri, öflugur leikmaður. Þegar hann kemst á ferðina þá er voðinn vís. Aron sparkar hann fram. Er Baldur bara einn? Hérna er Baldur, einn, komin í gegn. Þetta var tekur skotið. Góð varsla. Hlynur hérna með hana. Mætir honum vel. Gerir markið minna. Já. Eða, já, gerir markið minna fyrir Baldur. Gerir markið minna, já. Þetta er mikilvægt, við erum með markmann sem er á tánum. Er ekki staður. Þetta þurfa neistamenn að laga. Það er ekkert að bjóða Baldur upp á það að fá svona færi oft í leiknum. Hann refsar fyrir það. Betur. Markagráðu líka. Ég kemur Linur, sparkar hann fram. Árni hérna, Árni Ísar. Árni Ísar, lungin leikmaður. Já, mjög. Já, sjáum hérna, fer fram með tveimur, en 3 aðeins svo mikið. Aron náði boltanum. Gulli. Já, Selma kemur og setur boltan út fyrir. Aron. Skemmtileg hreyfing hérna á. Mjög skemmtileg. Gulli er hérna komin fyrir. Boltinn enn í leik. Já, og fram með boltan. Maggi mættur. Maggi skemmtilegu leikmaður. Já, sjáu þennan snúning. Glæsileg snúningur. Hanna á góð sending líka. Skotfærið, Styrmir. Styrmir nýkominn inn á sem varamaður. Strax var hann láta til sín taka. Flotti taktar hjá Magga þarna. Heldur betur. Aron, Styrmir. Bolti fyrir. Lendir í Baldri. Næri ekki gera sér mat út þessu. Hér eru þeir aðeins að gleyma sér Maggi. Næri bjargaðum, Árni Ísar var búinn að lauma sér þarna eins fyrir vörðina. Sjáum þetta í báðum liðum, bæði Baldur og Árni Ísar. Þetta eru lungnir framherjar sem að vilja lúra fyrir aftan vörðina. Þetta þarf að passa, það þarf að vera vakandi. Þó þreytan sér kannski komin í einhverja. Við sjáum það að gæðin á mótinu, þau hafa verið stigvaxandi með hverjum deginum og sömuleiðis spennustigið sem að eykst bara og eykst og verður í algjöru hámarki á morgun. Hér er hornspyrnan, Aron undirbýr sig til að taka hana. Hávaxnir leikmenn hérna ný, þetta þarf að passa. En ekki síður þessi lágsnu, það kemur lár bolti. Margur knár þó hans er smár. Það er klart. Linur með boltan.
Liðin koma sér í stöður. Það er Björn hérna í vörninni. Björn keyrir bara sjálfur á þetta. Reynir að finna Selmu. Nei, fer áfram á Árna. Ísar hefur Selmu með sér. Og hér fellur hann við og aukarsmíða dæmd á Magga. Já, Árni biður strax að fá að skjóta. Fær ekki. Nei. Jón Konráð segir, ég tek þetta. Enda með mikinn og góðan fót. Á vinstri fót. Þeir eru að taka. Er það ekki svoleiðis? Jú, jú. Fylgist þið með. Hér kemur spyrnan. Þarna, góðu bolti Þetta er alvöru inn í bolti. sköllin. Þetta var mjög laglegt. Árni Ísar næstu búinn að skora þarna með að flikkur máttu fyrir sig. Já, þetta er ekki á færi margra, skal ég segja þér. Þetta sjáum við bara aðeins hjá þeim bestu. Almar með boltan í markinu. Langur fram. Lausbolti, Styrmir, allar halda sem við ná. Kemur tæklingin, stendur hann á sér. Reynir að finna Baldur, fyrir sjálfur inn í. Skotið, Baldur! Já. Að Sjáum sjálfsögðu. við annað mark leiksins og það er aftur Baldur Thoroddsen. Styrmi gerði þetta engar laglega. Heldur betur. Og það skildi aldrei vera að Baldur sé að stefna á þrennunni í þessum leik. Það kemur nú lítið óvart. Ég held að það sé bara greiðlega duglegur að skora mörk í þessu móti. Hérna er Jón Konráð. Sjá þennan. Þetta er svona Gattuso hérna á miðunni. Glerharður. Það er ljóst að það eru margir leikmenn hérna inn á sem eru gaman að fylgjast með í framtíðinni. Mjög efnileg lið bæði tvö. Algjörlega. Já, fór hérna að fyrir aftan varamannaskilið. Já, dómarleiksins leysir þetta bara á. Jón Konráð getur það tekið, var þetta ekki innspark? Innspark, jú. Þetta var bara eins Kemur fyrir. Hot. Hú. Árni aftur með skallan. Stórhættuleg leikmaður. Björn hérna með boltan. Fær pressu frá Baldri. Baldur að vinna vel niður. Þá er hér hotspinna. Stórhættulegum stað. Jón Konráð sem ætlar að taka hana. Sjá að það er stærð í næsta liðinu. Nú Gríðarlega hættulegi föstunargætturinn. Nú gildir að dekka vel. Almar. Það er að slá í hann. Aron reynir að ná alltaf boltanum inn á. Neisti á þetta. Það er gott að hafa stóran og hávaxinn markmann. Hann er mjög hávaxinn en Almar. Fínt á móti líka næsta lið. Svo segir mjög hávaxið. Já. Gott í loftinu. Mjög. Mikilvægt að Almar sé tilbúin að fara út í þessa bolta. Já, það fer ekki mikið yfir hann ef hann fer út. Nei. Það færi þá yfir aðra líka. Já. Eina bessi. Eiðubessi. Eiðubessi. Já, kemst aftur í boltan. Já, Dagmar hérna í baráttu við hann. Vel gert, Eiðubessi. Jón með skotið. Vel varið, Almar. Hann getur skotið og hann gerir það. Já, hann gerir það. Duglur í að skjóta markið. Það þarf að skjóta til þess að skora. Þetta er í sjálfu sér ekki flóknari vísindi það. Hotspinnan. Hvernig myndur þú með hana? Hún er hættulega staðsett. Já, stórhættuleg staður. Kemur fyrir. Sjá hérna. Björn Austdal. Almar. Hvað er hreyfingin? Nú, hún kemur hérna. Gulli, dulluður að hreyfa sig úr stöðu. Býr hérna til svæði fyrir Baldur. Já. Baldur hérna. Hann reynir að stinga sér á milli. Það ætla svo að finna Styrmi þarna. Hann bara, bolti kemur aftur til hann sem Bjarkey gerir þetta vel. Baldur, þið ekki þetta ekkert leiðilegt að reyna að stinga sér inn á milli varnarmanna. Já, Maggi kemur hérna upp, býður sig, fær boltan. Fyrir utan teginn, mynda skotfótinn. Já. Það eru tvær enn. Maggi getur nú alveg skotið. Heldur betur.
Hann má alveg reyna það. Hann er með svona flottari hárgreiðslum hérna inn á. Já. Hann er sér skemmtileg. Með K-merki hérna á hliðinni. Þyrnir, lætu að. Björn Austdal. Það er ekki heldur að minna á hérna fer boltinn í dekkja bílum okkar Gulli. Hann er fljótur að ná í boltan. Byrja þessi Aron er einn með honum á miðunni. Styrmir hann er að lauma sér í gegn. Þannig að þetta er láta að gleyma sér þannig á fjársninginni. Baldur hérna bara beintir að markinu. Sjá, Baldur. Já, þetta er glæsilega gert þarna. Skemmtilega hraðabreytingar þarna hjá Baldri. Kemur sér í færið og eftirleikurinn var auðveldur. Leggur hann í markið. Þrennan í hús. Baldur Thoroddsen. Þetta er leikmann sem verður gaman að fylgjast með í framtíðinni. Þetta var greiðlega vel gert. Margir hugsa ég hefðu reynt að skjóta í þröngaförluna. Já. Já. En Baldur held aðeins áfram. Já. Sem borgaði sig. Heldur betur. Og hér er síðasta mínútan í fyrri hálfleik. Hún segir Baldur kom með þrennu. Jón Konráð kemur upp. Það er aðeins á brattan að sækja en við heilan hálfleik eftir. Ef Kámen geta skorað 3 mörk í einum hálfleik þá getur Neisti alveg gert það líka. En þetta er langt í frá búið. Aron. Er hann að setja fjórða? Hann er að setja fjórða! Hann er að setja fjórða á milli fóta markmannsins. Hann er í miklu stuði. Spurning hvort hann hafi borðað svona mikið í kvöldmatinu eins og hérna. Hann er hungraði í mörkin. Vel hungraður. Og þrátt fyrir að það sjáist ekki ský á himni þá rignir mörkunum minn. Heldur betur. Það var sett í markaspáni sem þú sást hennan. Já. Markaspá, KTV, hann var byrt hér rétt fyrir 7. Mikið að marka hana. Eðubessi ætlar að taka þetta, einspark. Hér er búið að flauta til hálfleiks, bæði lið ætla að fara að fá skilabóð frá sínum þjálfurum. Við ætlum að taka okkur stutthlé og höldum áfram með okkur í síðari hálfleik. Já, hér er að hefjast síðari hálfleikurinn í þessu leik. Við bíðum eftir merkjur og dómarunum. Fáum það hér. Baldur Thoroddsen tók miðjuna. Hann var heldur betur í stuði í fyrri hálfleik með 4 mörk. 4 mörk og það er ansi langt með að klára hann leik. Hann var gjörsamlega á eldi, eins og við myndum segja, á mjög slæmri íslensku. Já. Það er spurning hvort við fáum að sjá hreinlega ennþá fleiri frá þessum leikmanni. En hér er annar mjög góður leikmann kominn á ferðina. Jón Konráð sendir hann út á hann hérna Átna. Kíkjum skotið. Sjá þessa neglu. Ég hefur hræddur fyrir hönd Káa þetta segja fyrir hann. En ég hef segi Káa 4-0 yfir. Sjáum að foreldrar Baldurs er búin að færa sig hinum megin, þau vona fleiri mörkum. Þetta er hirst í þér, þau eru farin tilbaka. En það er útpark, ekki satt? Jú, það held ég. Almar tekur það. Eða hvað, er búið að dæmi eitthvað? Nei, Magnús ætla bara að taka þetta.
Magnús finnst gaman að sparka í bolta. Gerir það hér. Það er sannarlega. Enda með góðan þjálfara heima á sér. Það er mjög. Styrmir. Á Baldur. Herru, Alltaf hætta. Selma hann kemst fyrir þetta. Já, gerir vel Selma. Lokar á þetta. Hér er Valgerður, er það ekki númer 34? Jú, Valgerður Rakel. Já. Árni. Maggi Aron. Aron og Styrmi. Baldur hérna. Þetta er Baldur, já. Það er ekki Baldur hérna hægra megin. Jú, þeir eru... Já, nafnin er hérna. Styrmir er hérna. Ljósæriðir kantmenn hérna, báðum megin. Mikil barátta, 2 naglar að mætast. Já, Baldur er snöggur en hann er ekki svo snöggur hann á þessu. Nei. Þau eru 7. gírinn í þetta, hann er bara í 7. Kemur þessum fram á Jón Konráð. Já, Jón Konráð er að stinga sér á milli. Vel gert. Árni! Leitar að skotinu. Skoti! Erfiðu bolti við að eiga þarna. Fer í varnarmann Káa. Hér er hotspinna. Spurning hvort hún verður ekki hár bolti. Jú. Það er mikið háum leikmönnum þarna. Jón Konráð. Sem býðist þér að stanga hann í netið. Hann er búinn að færa alla stólana frá. Tegur gott tilaup og þessi er hættulur. Og hér... Já, hérna. Já. Hann skoppar þarna. Þetta var erfitt að sjá. Nú er Baldur á miklum sprettri. Erfiðu við að eiga. Fljótur með stór skref, langa fætur. Allan skjóti. Jón Konráð mætti tilbaka til Björgulínu. Ég verð nú að segja að mér fannst Káamenn stámleitnir að fá ekki þessi vítaspinnan hinum einn. Já, ég tek undir það. Við sjáum það Baldur, hann er að gera þetta trekk í trekk. Hann er ekki að taka skotin strax. Hann tekur auka stertinguna, er að koma sér í betra færi. Hungrar í mörkin en ekki of. Yfirveður í færinu. Mjög. Maggi hér á miklum spretti. Aron. Kemur tæklingin, hörgu, tækling. Já, Sindri með þessa tæklingu. Já. Nafni hans á vélinni hefur verið stoltur af þessu. Þetta sjáum við, hann er að klappa núna. Þessna hreyfist myndalinn ekki neitt. Hands off. Almar með sparki fram. Já. Skoppar. Erfiðu bolti við að eiga þegar hann skoppar svona. Það er þetta að reikna hann út. Líka aðeins á móti sólinni. Þetta endar hjá Aroni. Sindri með boltan. Rennur þarna aðeins. Baldur í dauðafæri. Hann hefur svo sannarlega fengið tækifæri hér í síðari hálfleik til að bæta enn og aftur við markið. Já. Maður velti fyrir sig hvað þetta endar eiginlega. Endar sannlega þegar dómarinn flautar af. Mjög líklega. Aðalega bara þegar menn eru búin að opna markareikningin svona duglega, sko. Þá má alveg eigða vel. Aron tríttar hérna út af vellinum. Gulli. Hann er komin á miðuna. Aron góður, Gulli betri. Nei. Og hér er Baldur að setja 5. markið. Hér kemur það. Hlaut að koma að því. Búið að liggja í loftinu. Gríðarlega flott þetta kálið. Vel þjálfað. Okkar maður, hann stendur á hliðarlínunni. Já. Hann er búinn að vera hér til skiptis í bílnum hjá okkur. Á vilni að lýsa. Og svo er hann mættur út á völlin. Með stórkostlegri framistöðu á liði sínu. Þetta er flott. Þó að Baldur sé búinn að eiga hérna 5 mörk, þá að sjálfsögðu er þetta liðsigur. Og við sjáum það hér til dæmis hversu vel þeir vinna saman, Eiður, Bessi og Maggi. Einhvern veginn verður hann að fá sendingarnar. Það er einhver að vinna varnarvinnuna. Þannig að það er allir sem koma þessu sigri. En neisti er að reyna að finna leiðina að markinu.
sínu fyrsta marki. Almar slær þannig yfir. Hér er hótspyrnan. Næsti raðar leikmönnum inn á teginn. Almar tekur þennan. Hann er ekkert að tvína, hann veit að negli bara boltanum á Baldur en kannski fullant og Hlynur ákveður neglunum hérna í áttina að bílnum. Já, Hlynur tekur enga sjansa. Sér hann að hann er einn á móti Baldri. En það þarf að bakka, við sjáum það. Baldur er einn hérna núna. Selma sá það. Kom tilbaka, Jón Konráð. Fín sending á Árna. Fær hérna hrindinguna. Já. Þetta er